Gott kvøld og vælkomin til Løgtingsvalkvøld í sjónvarpinum. Og í dag hava 36.458 veljarar havt møguleika at valt millum 169 valevni. Tað eru 121 menn og 48 kvinnur. Og tað eru 851 fleiri enn á seinasta løgtingsvali, sum var 29. oktober í 2011. 58 valstøð eru kring landið hesa ferð, tvey færri enn á seinasta løgtingsvali. Vit fara at fylgja løgtingsvalinum í alt kvøld, til allir 33 løgtingssessirnir eru mannaðir. Vit hava fólk kring landið, og fyrst fara vit til Klaksvíkar. Har er Uni Holm Johannesen staddur. Og Uni, er nógv fólk á vali í Klaksvík í dag? Ja, sum tit síggja aftan fyri meg, so er ein stríður streymur av fólki, og tað var nú serliga eftir klokkan 4, at fólk komu á val. Men tað vit vita, tað er, at veljararnir í Klaksvík, teir plaga, tey flestu av teimum, at velja Fólkaflokkin. Fólkaflokkurin var størstur her við 1062 atkvøðum á valinum seinast, sum var gott og væl 500 atkvøður fleiri enn Sambandsflokkurin, sum var næststørstur. Og so vita vit eisini, at tey atkvøða lokalt. Tað vóru átta politikarar, sum fingu fleiri enn 100 atkvøður her í Klaksvík seinast. Øll høvdu røtur í økinum. Um tað verður soleiðis aftur hesa ferð, tað vita vit um slakar tríggjar tímar. Størsta valstaðið er sum vant Ítróttarhøllin á Hálsi í Havn. Har hava 12.464 fólk valrætt í dag. Brynhild Thomsen fylgir valinum í Ítróttarhøllini, og Brynhild, hvussu er áhugin fyri løgtingsvalinum her í høvuðsstaðarøkinum? Jú, tað hevur verið soleiðis seinnapartin, at umleið 5 prosent færri hava verið á vali sammett við valið í 2011, men tað skal sigast, at tað var ein leygardag, og nú er øgilig bíðirøð, bæði inni her og uttanfyri. So tað seinasta uppgjørda talið, hóast tað sigur nøkulunda 5 prosent færri enn við valið 2011, beint nú kann tað gloppið øgiliga væl latast aftur. Men vit fara so at vera her líka inntil tann allarseinasta atkvøðan er tald upp, og her á Hálsi, tú segði 12.464 fólk hava atkvøðurætt, tað passar. Tað eru fólk í Havn, og tað eru fólk á Hvítanesi, í Hoyvík og eisini í Norðradali. Men sum sagt, vit verða her líka inntil allar atkvøðurnar eru upptaldar. So gongur leiðin til Runavíkar, har Rólant Waag Dam er staddur. Og Rólant, er nógv fólk á vali í Runavík í dag? Fyrrapartin og seinnapartin hevur valluttøkan verið nakað lægri enn hon var fyri fýra árum síðani. Tá var tað leygardagur, nú er tað yrkadagur, og klokkan 4 og 5 hevur tað verið eitt øgiligt rykk her, so tey rokna við, at tá valhølini lata aftur, so er valluttøkan at kalla tað sama sum í 2011, 85,1 prosent. Takk fyri tit í Runavík. Á Tvøroyri er Jan Lamhauge staddur. Og Jan, vit hoyra, at tað er eitt sindur misjavnt, hvussu nógv ið hava verið á vali norðanfjørs. Hvussu er í Suðuroynni í dag? Ja, tað er nokk tann sami tendensurin í Suðuroynni, at tað hava verið eitt sindur færri á vali gjøgnum dagin, kanska serliga tí at tað er ein arbeiðsdagur í dag, í mun til 2011, tá tað var ein leygardagur. Tað er kanska eitt sindur sigandi, at klokkan 4, tá var tað heili 7 prosent á muni, men klokkan 5, tá var tað bara 1 prosent á muni. Altso, síðan klokkan 5 hava fólk gingið javnt á val, og fólk siga, at tey vænta veljarar at koma líka til klokkan 8. Sum eg skilti á lagnum, so er ein vakt, Varðin Pelagic, liðug klokkan 8, og tey vænta nógvar veljarar líka inntil tá. Takk fyri, Jan. Vit fara at frætta meira frá okkara reportarum her heima seinni í sendingini. Men tað er ikki bara her á landi, at áhugi er fyri løgtingsvalinum. Útisetar fylgja eisini við. Hesa ferð hava 670 útisetar skrásett seg sum veljarar. Og í 2011 vóru tað 425. Og nakrir av útisetunum, teir hava sett sær stevnu í Føroyahúsinum í Keypmannahavn, og har er Sára Jógvansdóttir stødd. Og Sára, hevur løgtingsvalið eisini áhuga í Keypmannahavn? Ja, tað hevur eisini stóran áhuga í Keypmannahavn. Sjálvt um mann ikki býr í Føroyum, so hevur føroyskur politikkur stóran áhuga, og tað sæst eisini aftur á, at so nógv hava skrásett seg til løgtingsvalið í ár. Og her í Bláa húsinum aftan fyri meg verður stóra valkvøldið hjá føroyingum í Keypmannahavn. Væntað verður, at eini 300 fólk koma her í kvøld, og fólk ganga alla tíðina aftur og fram, so tað verður heilt sikkurt nógv lív í. Eg minnist frá valkvøldinum í 2011 var sera nógv lív í, men tað virkar væntandigast uppaftur meira lív í kvøld, eftirsum at so nógv hava greitt atkvøðu, væntandi tí at so nógv hava skrásett seg. Men í kvøld verður tað á skránni, at fólk fara at fylgja við í sjónvarpinum, valsendingini, men so verða eisini tveir harrar, sum fara at greina tølini, sum koma inn frá teimum ymsu valstøðunum, eins og tit gera har heima, Jón Sigurð og Jóhannes. Og teir hava uppfunnið eina skipan, siga teir, sum er kanska eitt sindur øðrvísi, sum roknar tølini meira nágreiniliga út sambært teimum. Men tað hoyra tit meira um aftur seinni. Ja, takk fyri, Sára Jógvansdóttir. Vit fara eisini at frætta meira frá tær seinni í sendingini. Her í sjónvarpsstovuni greina vit valið, so hvørt úrslit koma. Bogi Gottfrid hevur sum vant Jóhannes Hansen hjá sær, og fari eg ikki heilt skeivur, so er hetta 21. árið, at Jóhannes er við okkum eitt valkvøld. Fyrstu ferð var í 1994. Ger so væl, tit báðir. Ja, Jóhannes, vit kanska verða sendir til hús, tá ið nú í København hava funnið eina betri skipan enn okkum báðar. Akkurát. Men seinast var so valluttøkan 86,6%, altso í 2011. Hvat væntar tú, hon verður hesa ferð? Ja, faktiskt er tað soleiðis, at tríggjar tær seinastu ferðirnar, ella tvær tær seinastu ferðirnar, so er valluttøkan lækkað. Hægst valluttøka í Føroyum nakrantíð, tað var tá ið fullveldislandsstýrið sat, tá vóru vit tvær ferðirnar, bæði í 2002 og 2004, oman fyri 90%, faktiskt heilt uppi á 92,3% í 2004. Og so er hon komin niður á hesar 86,6%, sum er framvegis høgt. Tað er framvegis høgt, og tað er tað talið, sum tað vanliga hevur verið í Føroyum, 85, 86%. Eg giti, at vit lenda har á leið, tá ið kvøldið er liðugt. Nú hoyrdu vit, at Havnin er jú rættiliga avgerandi, tí tað valstaðið er so stórt, og hvis Havnin verður á 85%, so verður valluttøkan í Føroyum ikki langt frá tí. Men vit hava gott veður, og sum tey siga, tað var leygardag síðst, og tá atkvøddu fólk fyrr á degnum, og nú verður pressið stórt nú fram móti lukkutíð, tí at tíbetur er tað soleiðis, at arbeiðsloysið er lítið í Føroyum, og harvið fara fólk at velja, tá ið tey eru liðug at arbeiða. So eg vænti, at demokrati í Føroyum riggar væl upp á tann mátan, at vit hava eina høga valluttøku aftur í kvøld. Takk fyri, Jóhannes. Ger so væl, Sigurd. Valúrslit eru sjálvandi høvuðsgrundarlagið undir einari valsending sum okkara í kvøld. Vit fara eisini at lesa valúrslit í hesi sendingini, tó ikki øll. Men øll valúrslitini, tey verða løgd á heimasíðuna kvf.fo, so hvørt tey eru góðkend. Og nú eg nevni heimasíðuna, so verður valsendingin eisini stroymað har, so millum annað útisetar hava møguleika at fylgja við valinum í Føroyum. Og tað ber eisini til at síggja valsendingina á heimasíðuni við teknmálstulki. Kringvarpshøllin er eisini karmur um valsendingina hjá okkum, og har eru Jón Brian Huitfeldt og Sigrun Brend stødd. Og hvat verður á skránni hjá tykkum báðum í kvøld? Ja, hesi síðstu fríggjakvøldini hava teir, kunnu vit siga, viðmerkt valstríðið úr sjónvarpsstovuni. Og í kvøld hava vit lokkað teir oman í Kringvarpshøllina at gera sínar viðmerkingar til endabrestin av valstríðinum, og ikki minst tað, sum fer fram hetta valkvøldið. Vit tosa sjálvandi um Jóanes Eidesgaard, Torben Jacobsen og Óla Breckmann, sum koma at fylgja valinum her úr Kringvarpshøllini saman við mær og saman við tykkum hyggjarum. Og eg verði her á gólvinum. Her eru allir flokkar umboðaðir við hvør sínum borði. Vit síggja teir her. Ikki nógv komin enn, gott nokk. Og eg fari at ganga ímillum borðini tá, tá tað verður tjokkfult av fólki her, og fáa reaktiónir upp á tey ymsu valúrslitini, tá tey koma inn. Lurtar tú eftir tíðindunum hvønn dag, so er ikki neyðugt við øllum hesum valstríðnum fyri at finna út av, hvønn tú skal velja. Tað heldur í hvussu er eiðismaðurin Bjarti Mørkøre, sum vit hittu á Eiði seinnapartin. Tað er hugnaligt her á vaglinum á Eiði. Tað er soleiðis, at sólin, hon skínur oman og niðan, og her hava tey í Eiði sett eina rúgvu av valplakatum. Og her hava vit eisini sett tveimum monnum stevnu. Góðan dag, tit báðir. Góðan dag. Góðan dag. Góðan dag. Ja, nú standa vit her, Arthur Ellingsgaard, framman fyri øllum valplakatunum. Ávirka tær teg, tá tú skalt velja í dag? Nei. Nei, nei, tað ger tað ikki. Eg havi tikið støðu. So tað verður, hjá mær verður tað Tjóðveldi. Ja, tað er eingin slingur í valsinum? Nei, her er eingin slingur í valsinum, nei. Og eg havi eisini bestemmað meg mannin, sum skal velja. Er tað soleiðis, at tú hugsar um onkran her á Eiði, ella hvat? Hann hevur røtur til Eiðis. Hann sonur pápa sín, sum man sigur, tann gamla útvarpsmannin. Og teir høvdu slektina úr Brysustovu á Eiði. So at eg fari at geva honum Magna mína stemmu. So hetta her valstríð, sum vit nú hava koyrt hesar seinastu fýra vikurnar, ella hevur tú lurtað, ella hvat? Tað stendur frá, men eg lurti grúiliga lítið. Onkuntíð so steðgar mann av og sigur, "Hvat sigur hasin fýrin her?" Men, nei. Nei, tað ávirkar meg einki, nei. Nú vart tú so øgiliga avgjørdur í áðni um, at tú velur Tjóðveldisflokkin, men sum eg skilji, tað hevur ikki altíð verið Tjóðveldisflokkurin. Nei, nei, nei. Eg valdi Javnaðarflokkin í 34 ár. Men so helt eg, tað var nokk. Tú veit, eg fekk ikki tað kjøkkenið, sum eg vildi hava. Men tað var nokk so stórt lop hjá tær at fara frá Javnaðarflokkinum til Tjóðveldisflokkin. Ja, tú, eg vildi líkasum, men dámdi Javnaðarflokkin á tann mátan, teir søgdu stig fyri stig. Og Tjóðveldið, tað vildi so loysing, men loysing vildi ikki bara standa fyri, tað var nokk stig fyri stig, men tá er so tað í skránni hjá at loysa. Ja. Men Bjarti, sum eg skilji, so ert tú eingin slingur í valsinum hjá tær, sum Kjartan. Nei, nei, nei. Men hvat sigi ella velji, tað haldi eg ikki, eg fari at koma út við. Nei, tað behøvist tú heldur ikki. Ja, faktiskt ikki. Men hvat dámar tær hesi seinastu fýra árini, tann politikkin, sum er førdur hesi seinastu fýra árini? Tað er bæði gott og ringt. Men eg haldi ikki, eg kann rósa teimum. Tað haldi eg ikki. Nei. Arthur, her hongur ein stór plakat hjá Jógvan í Skoruni. Hann er jú borgarstjóri her norður hjá tykkum, og hann sigur rættur tjóðveldispolitikkur. Hvat er tað fyri politikkur? Ja, tað forstandi eg ikki. Eg havi gingið forbí hasar plakatirnar nakrar ferðir, og eg skilji, tú sigur, tað er rættur tjóðveldispolitikkur. Eg veit ikki, hvat skal vera rætt. Hvat er galið við tí tjóðveldi, sum hevur verið? Nei, tað haldi eg ikki. Hatta er bara nakað, sum man tekur bara. Tað heldur tú? Ja, eg haldi tað. Ja. Tað er ikki tað, vit broyta Tjóðveldisflokkin, heldur tú? Ella Tjóðveldið? Nei, tað haldi eg ikki. Tað rokni eg ikki við. Ja, kanska teir ætla at sleppa frá mær, tá ið Høgni situr nóg leingi. Kanska tað er okkurt sovorðið. Bergljót Debes Hentze var á Eiði fyrr í dag og hitti veljarar. So fara vit í Kringvarpshøllina, har Sigrun Brend hevur ein gest hjá sær. Ja, eg havi sett meg við tað appelsinfarvaða borðið her. Her eru appelsinfarvaðar rósur og vasar og bomm. Og so situr Oda her. Eg skal ikki siga, at hon er appelsinfarvað, men hon hevur øgiliga nógv appelsinfarvað uppi á sær, hvussu er. Men Oda, fyrst til veljarakanningarnar. Tær spáa tykkum, at tit fáa ein trý, fýra limir inn, ella fáa trý, fýra fólk vald. Hvat sigur tú til tað? Ja, eg haldi, tað er heilt fantastiskt og ótrúliga spennandi, so tað vóna vit sjálvandi at fara at vera tær fýra, sum báðar veljarakanningarnar søgdu. Og nú er hetta so fyrstu ferð, at tú sjálv vilt stilla upp. Sært tú ein møguleika at koma inn? Eg vóni tað sjálvandi. Tey flestu siga altíð við ein, ja, tú skalt ikki vænta at koma inn fyrstu ferð, tað er ringt í dag, sagt, nú mást tú ikki blíva for kedd og skuffað, og tú veit, men sjálvandi havi eg vón um tað. Hvat hevur tú gjørt soleiðis serligt fyri at gera, altso, fólk leggja merki til tín? Eg havi sjálvandi havt ein greiðan boðskap um ferðavinnu, sum er mítt serøki. Og so tað stuttliga, at nú sigur tú appelsingulalit, men tað er faktiskt skift navn til Framsóknarlitin. So øll siga við meg, altso, hví ert tú aftur Framsóknarlit í dag? Og tað sært tú so eisini her nú. So tað er ein máti, man sigur, tað er góð branding. Men annars havi eg verið á valfundum runt landið og møtt øgiliga nógv fólki. Eg havi staðið einsamøll á Sjónámi í Klaksvík og agiterað um fiskivinnuskipan fyri maskinmeistaran, so man fer á nógv spennandi ting. Tú, ja, nú ert tú so í appelsinfarvaðum turriklæði. Hevur tað verið lætt at funnið appelsinfarvað klæðir? Nú var tað so heppið, eg elski appelsinfarva, so eg átti eitt fult skáp av tí, so tað er einki problem meir. Men tú, hetta er so fyrstu ferð, at tú stillir upp. Hvussu er tað nú, sæð, gott nokk, nú er tað liðugt, valhølini steingja um minni enn ein tíma? Ja, men eg haldi, tað verið ótrúliga avbjóðandi og stuttligt og spennandi og, ja, heilt øðrvísi enn eg hevði væntað, faktiskt. Man verður ein almennur persónur knappliga, og, ja, tað er stuttligt. Og hvussu hevur tú upplivað tað at vera ein almennur persónur? Nú, kanst tú nevna okkurt dømi? Nei, tað er ikki verið so nógv. Nú eri eg øgiliga nógv innanfyri, eg havi verið til oyggjarleikir fleiri ferðir, umboðað mítt arbeiðspláss, so eg kenni øgiliga nógv fólk runt umkring, so eg havi sum so ikki so nógv problem við tí, so. Men fólk smíla til mín, og onkur kemur og prátar við meg, tá eg standi og keypi inn við kassan, og tað haldi eg er ordiliga stuttligt, og eg havi fingið øgiliga nógvar fittar afturmeldingar, serliga frá kvinnum, aftan á eg var í sjónvarpinum hóskvøldið. Og hvat er tað serliga, tú brandar teg uppá? Títt valslogan, um man so má siga? Ja, mítt valslogan, tað er at fáa eina burðardygga ferðavinnu í Føroyum. Tí ferðavinnan er absolutt heimsins skjótast vaksandi vinna. Og her havi eg líkasum roynt til at appellera til at fáa meira tann vegin. Altso, eg var á valfundi í Kollafirði og saman við 13 monnum í panelinum, og aftan á ein hálvan tíma, tá eg fekk orðið, so helt eg, vit skuldu gevast at tosa um stertar og høvd og byrja at tosa um ferðavinnu og aðrar vaksandi vinnur í Føroyum, og tað bleiv nokk flent eitt sindur í salinum tá. Takk fyri, Oda Andreasen, og gott val. Takk fyri. Tað eru hvat, umleið trý korter til valhølini lata aftur. Tit bæði við viðmerkjaraborðið, tit hava kanska okkurt at hugleiða um nú í hetta her valið fer at vera liðugt, ella hvussu tað verður trý korter til valhølini lata aftur? Ja, lat okkum kanska byrja við at tosa eitt sindur um tær veljarakanningar, sum hava verið. Og tá hugsi eg serliga um tær báðar veljarakanningar, sum blivu kunngjørdar í gjár. Aðra hevði FINN gjørt, og hina hevði Gallup gjørt, og tann, sum FINN gjørdi, hon vísti, at samgongan varðveitti meirilutan, Men tann, sum Gallup gjørdi sama dag, vísti, at samgongan missir meirilutan. Kanska vit so síggja hesi her talini. Tað gera vit ikki beint nú. Jú, hon er her. Hon er her nú. Ja. Og tað, sum vit síggja, tað er tað, at tann fyrsta strikan, tað er valúrslitið í 2011. Nummar tvey strika, tað er úrslitið av kanningini hjá FIND, og tann triðja strikan er tann hjá Gallup. Og hetta vísir so, hvussu ymiskar hesar báðar veljarakanningarnar eru hvør sær. Men so hevur Petur Zachariasen so gjørt tað, at hann hevur koyrt tær saman, gjørt ein tvørskurð. Hvat sigur tú um hetta úrslitið her? Eg sigi tað, at ikki minst fyri veljarakanningar er hetta kvøldið her spennandi, tí hetta síðsta árið, ella kanska hálvt annað, so hava veljarakanningar verið undir stórum kritikki. Vit hava havt val í Bretlandi, vit hava havt val í USA, vit hava havt val í Ísrael, har sum allar tríggjar kanningarnar vístu, at tað fór at vera rættiliga tætt ímillum blokkarnar. Og so tá ið úrslitið kom, so vísti tað seg í USA, at høgravongurin vann kongressvalið, og so vísti valið í Ísrael, at høgravongurin vann stóran sigur á valinum, og í Bretlandi vann høgravongurin stóran sigur á valinum. Og nú vísa vit eina veljarakanning í Føroyum, har sum tað síðan faktiskt á nýggjárinum, ella síðan á nýggjárinum, hevur tað líka sum tørnað og tørnað og tørnað og tørnað millum hetta her. Millum andstøðu og samgongu. Og samgongu. Ja. Og nú hava vit altso tvær veljarakanningar, sum man kann siga, sum fyrst og fremst vísa, at teir smáu flokkarnir fara at hava ein størri leiklut í tí politiska spælinum og harvið skipan av samgongu, aftan á valið, enn teir hava havt. Men, ja, Fólkaflokkurin og Javnaðarflokkurin eru í hesum kanningum rættiliga ymiskir. Og so er spurningurin, hvør kanning er røtt, ella er tað nummarið, sum Petur Zachariasen hevur gjørt, verður tað úrslitið av valinum? Tað fáa vit ongantíð at vita. Hvørja kanning av hesum her, FIND ella Gallup, hvørja hellir tú mest til? Nei, eg haldi, at eg svari upp á tann mátan, at eg sigi, at vit fingu at vita, at kanningin hjá Gallup er gjørd alla síðstu viku, ja, og hevur eina minni populatión enn tann hjá FIND, sum var gjørd sunnudagin. So vil úrslitið í kvøld vísa, og vit vita ongantíð, um tað verður úrslitið av veljarakanningini, men tað hevur nakað við viging at gera, og hvør er dugnaligari til tað, tað vita vit helst ikki, men kanska er tað eitt lítið sindur yvirskrift, men báðir brúka væl saktans vísindaligar metodur til at gera ta vigingina. So at tað verður rættiliga spennandi at vita, hvussu nær ið kanningarnar verða úrslitinum, tí at tað er faktiskt bara tveir dagar frá tí, at tann síðsta kanningin var gjørd, til úrslitið av valinum fyriliggur, og kanska hesar veljarakanningarnar gera tað, at veljarar flyta seg, tí vit vita tað, at føroyski veljarin flytur seg faktiskt nógv meir, enn vit høvdu, enn man hevur roknað við frá fyrr av. Takk fyri, Jóhannes. Sonja, tú behøvist ikki. So, men við at fáa valrætt aftur, verða vit onkursvegna innlimað í tað føroyska samfelagið aftur, tí at vit verða noydd til at taka støðu til, eina politiska støðu til at plasera okkum, hvar eru vit, og eisini bara taka støðu til, um vit ætla at fara á val ella ikki. Og tann veg, altso, tann máta verða vit onkursvegna, síggja vit okkum sjálv eisini sum ein føroying, og tað kann møguliga allarhelst eisini geva okkum eina sterkari tilknýting til Føroyar, og tað er størri møguleiki fyri, at tað eru fleiri, sum flyta heim aftur, um man ikki fer á val. Tað her fer so sjálvsagt eisini, og gott val víðari. Ja, takk. Og so seta vit aftur til Føroyar. Ja, takk fyri tit í Keypmannahavn. Vit eru her heima aftur, og vit fara eina lítla rundferð. Hann ber orð fyri at duga politiska handverkið betur enn onnur og at snúgva sær í mongum truplum leiki. Humor og skemt kann loysa mangan knútin, og tað er eingin loysn at vera frekur í politikki. Tað sigur maðurin, sum seinastu fýra árini hevur sitið tungt á kassanum í Fíggjarmálaráðnum. Nå. Ja, Jørgen. Halló. Hey. Ja. Tað kanst tú ætla. Ja, ja, hetta verður tann stóra finalan. Ja. Álvara? Ikki at tað. Tað verður kanska slett ikki. Eg so roknaði við, eg fekk bara mína egnu stemmu. Tað verður kanska meira enn tað. Ja. Nei, eg kann gott. Kanst tú? Ja. Ok, men hann er klár. Nei. Hey, Jørgen? Nei. Ok, tað skal tú ikki ivast. Vit siga bums nei. Ok. Halló. Ja. Ja. Nú eru fólk bangin fyri, um vit fara upp í ES. Hatta var ein spurningur, sum man fáa í dag. Gott at hava eina valskrá, man kann svara øllum spurningunum beint út. So hatta var nemt at svara. Eg veit ikki, um eg dugi so nógv betur enn onnur, men í politiska handverkinum, so er tað altíð hugsað fleiri leikir fram. Vit hava við nógv menniskjur at gera í politikki. So tískil, so hugsi eg altíð um, hvar eg havi hini, sum eg samstarvi við og skal samráðast við, og tað er ofta lykilin til loysnirnar, so tað lukkast ofta. Nei, í politikki her betalir tað seg als ikki at vera frekur. Tað betalir seg at vera laðarligur, man hevur við menniskjur at gera. Og tað ræður um at hava stóra virðing fyri teimum, og eisini humor. Tað brúki eg. Fólk hava eina uppfatan av mær, kanska, tá tey síggja meg í sjónvarpinum, men eg brúki ofta humor, eisini til at loysa upp, tí ósemjur knýtast, og so kemur fólk til ilnar, og tá er humor ótrúliga gott til at loysa upp við, og tað brúki eg eisini. Kanska spontant, og kanska við vilja, men tað er viktigt. Valúrslitið í kvøld, eg má siga, at eg havi verið runt landið, og eg havi merkt ein ótrúliga góðan stemning fyri Fólkaflokkinum. So eg eri rættiliga spentur upp á valið. Hetta verður eitt spennandi val. Og hjá mær sjálvum, eg havi havt nógv rundan um mín persón, og tá eg havi verið runt, so havi eg einki merkt til tað. Tað hevur meira verið, hvat vit hava gjørt í valstríðinum, og hvussu vit hava klárað okkum, og tað følist væl, so eg blívi bara meira og meira spentur. Stórur munur var á kanningunum hjá FIND og Gallup, ið vórðu almannakunngjørdar í gjár. Kanningin hjá FIND gav Fólkaflokkinum sjey sessir. Jørgen? Ja. Nei, tað er ikki heilt. Nei, nei, eg koyri runt. Nær kemur tú? Nær kemur tú? Ah, tað má vera í ordan. So ert tú settur at skera kjøt. Eg vænti, tað verður nógv at vitja annars. Nú má man vera optimist. Ai, ja. Ja, so er tað tað. Fólkatingsvalinum, tá hepnaðist mær at fáa atkvøður í Sørvági, so tað vóni eg eisini hesa ferð, og kanska vænti tað eitt sindur eisini. Ja. Tú vilt hava ein, tá? Ja, takk. Tú, Oddur, eg vænti, tað verður so nógv í kvøld, tað gongur av kjøti, at eg hopi, skurðurin verður góður í heyst hjá okkum. Ha? Tað er øgiligt, sum hesin listin er langur. Tá er tað fyrimunur at vera ovarlaga, til tey, sum ikki tíma at lesa allan vegin niður, ha? So er hendan ikki eftir. Ja, formaðurin í Fólkaflokkinum, Jørgen Niclasen, á vali í Sørvági fyrr í dag. Vit fara til Klaksvíkar, og Uni, eg skilji, at tú hevur ein annan fólkafloksmann undir liðini á tær. Ger so væl. Ja, vit eru farin til kaffi hjá Jákup Mikkelsen, sum stillar upp fyri Fólkaflokkin, og hann hevur verið uppi í politikki síðan 2002, og nú er so aftur eitt valstríð. Jákup Mikkelsen, hevur tú nervar? Jú, eitt valstríð er altíð spennandi. Tað er sjálvandi serliga spennandi, tá ið vit hava sitið í fýra ár, har tað hevur gingið so væl, hvussu úrslitini, vit hava klárað, verða móttikin av veljaranum. Eitt, sum eg beit merki í, tað er, at tey stemma grúiliga lokalt her norðuri í Klaksvík og í Norðuroyggjum. Hví eru tit, sum stilla upp her, so tiltalandi fyri fólkini her í oyggjunum? Jú, eg veit ikki. Vit avlevera eisini stemmur av økinum, men eg haldi, vit kunnu bara gleðast um, at fólk hugsa um, at tá vit hava fingið eitt valdømi, at tað er neyðugt, at vit varðveita umboðini úti um land, og tað haldi eg, norðoyingar hava dugað væl. Og er tað umráðandi, heldur tú? Ja, tað haldi eg. Eg má siga, at eg haldi, at tað eina valdømi hevur als ikki verið gott fyri demokrati í Føroyum, og tí vóni eg og havi vónað, at mann fer aftur til at gera broytingar í vallógini. Sum tú segði, Janus, so verður avrikið hjá tykkum í samgonguni, og avrikið hjá tær verður jú vigað nú í kvøld. Hevur tú hugsað um, hvat hendir, um tú ikki verður valdur? Sjálvandi hugsar mann um tað. Tað er ein møguleiki, at tað gongst væl, og tað er eisini ein møguleiki fyri, at mann kemur har til, at mann ikki verður afturvaldur. Og her má eg bara siga tað, at eg havi ta áskoðan, at tá veljararnir eru inni og sett ein kross, so tað er ein partur av kjarnanum í demokratinum hjá okkum, fólkaræðinum, og eg haldi, at vit politikarar hava bara eitt at gera, og tað er at góðtaka tað, sum veljarin ger. Verður tú vonbrotin, um tú ikki verður valdur? Altso, tað er altíð ringt at siga nú. Kanska eg fari at hugsa tankan, viss eg ikki verði afturvaldur í kvøld, so kanska eg burdi havt latið verið at stilla upp hesa ferð. So fari eg at runda av við, hvat væntar tú? Eg vænti, at Fólkaflokkurin fær eitt gott val. Tað er høvuðssakin í hesum valstríðinum. Vit hava gjørt eitt gott arbeiði, og eg trúgvi, at vit fáa eitt gott val. Eg vænti, at vit fáa eitt sera gott val her í Norðoyggjum, og tað gleði eg meg til at síggja. Takk fyri, Jákup Mikkelsen, og við teimum orðum fara vit aftur til Havnar. Takk fyri, tit í Klaksvík. Nú fara vit hiðani úr sjónvarpsstovuni yvir. Vit fáa eina nýggja stjórn í Føroyum. Men tað at eitt er tykkara flokkur, men tann samlaða andstøðan, skuldi hon ikki, viss tað var so forferdiligur høgrupolitikkur, sum hevur verið førdur, átti hon so ikki at gingið nógv fram? Jú, tí at eg ivist ikki í, at tað verður øgiliga stór ónøgd við tað, sum er farið fram. Og vit hava valt í hesum valstríðinum heldur at siga, hvat vit vilja. Og kanska minni um, hvat hinir hava gjørt. Og tað hevur kanska gjørt tað, og samstundis fara samgonguflokkarnir út og renna undan øllum tí, sum teir hava gjørt, siga, nú vilja vit gera alt tað, sum vit ikki vildu gera, meðan vit sótu, ha. Tí er tað blivið øgiliga soleiðis, kann man siga, blurry ella sort, eg veit ikki, hvat man kallar tað, sort tokut valstríð, haldi eg, tað er. Tú sigur, at tú ikki hevur verið serliga væl fyri. Ert tú sjúkur? Eg havi verið nakað sjúkur, ja. Men eg havi tað gott nú. Men eg havi so tí ikki havt ta orkuna, sum eg skuldi havt í einum valstríði. Gott val. Takk fyri tað. Vit fara suður um fjørð til Trongisvágs, har Jan Lamhauge hevur valstýrisformannin hjá sær. Ger so væl. Ja, tað havi eg. Vit hava Johan her. Johan Joensen, hvat heldur tú serliga hevur eyðkent valstríðið her suðuri? Tað er serliga samferðslan og hetta her, at man hevur nokk av arbeiðsplássum í oynni, og ídnaðurin ella framleiðslan fer, sleppur burtur, og flutningurin er í ordan. Og so er tað tann nýggja tunnelin til Hvalbiar, sum man vil hava heilt skjótt. Og sjúkrahúsið, at tað er á einum støði, so at man følir seg tryggan, man býr her í oynni. Og at ferðavinnan verður stimbrað. Og tað hongur saman við samferðsluni eisini. Men hvussu er tað, nú tosa tey ofta um, at valstríðið er broytt, at valstríðið líka nógv í dag er á Facebook ella ígjøgnum kringvarpið. Hevur man enn líka sum tað gamaldags valstríðið enn? Nakrir lokalir fundir hava verið og valkafeir. Men annars er tað stýrt av sjónvarpinum, útvarpinum. Men áhugin hevur verið øgiliga stórur hesa ferð. Tað sær man av valplakatunum, sum hava verið óvanliga nógvar. Og hvat diskuterar man serliga? Man diskuterar serliga tað, sum eg nevndi, og umboðan fyri oynna. Hvør fer umboða oynna nú? Tí at okur vita, at tað ganga nógvar atkvøður leysar, allar hjá Mikkjal Sørensen, Javnaðarflokkinum, allar hjá Jóhan Dahl, Sambandsflokkinum. Hvør fer við teimum? So tað er man øgiliga spentur uppá. Ja, viss tú skalt hugsa, viss tú hugsar líka sum tú kennir nógv væl her suðuri. Ja. Hvat er tað serliga, hvørjir sessir er tað serliga, sum spenningur er um? Tað er spenningur um, um Henrik Old klárar at vinna sín aftur. Nú er Bjarni Hammer, ein ungur maður, hevur ført eitt øgiliga hart valstríð. Og so veit man ikki, um okur fáa ein nýggjan lokalan sambandsmann, ella onkur annar fer avstað við tí. Eg veit, at Magni Laxafoss er staðið framarliga hjá Sambandsflokkinum suðuri. Óført, takk fyri, Johan Joensen, og aftur til Havnar. Í Runavíkar kommunu er borgarstjórin uppstillaður fyri Sambandsflokkin, men varaborgarstjórin er tjóðveldismaður. Vit vóru við teimum á vali fyrr í dag. Ja, her hava vit borgarstjóran í Runavík, Magnus Rasmussen, og varaborgarstjóran Torbjørn Jakobsen. Tú, sambandsmenn og tjóðveldismenn, teir kunnu gott ganga hond í hond ein dag sum í dag, og annars í allari alminniligheit. Ja, tað er eingin trupulleiki. Vit hava arbeitt nokk so nógv saman nú tey seinnu árini, og vit kenna hvønn annan, vit vita, hvar vit standa, og tað hevur gingið fínt. Er tað munurin á lokal- og landspolitikki, Torbjørn? Nei, eg haldi, eg skrivaði tað í einum minningarorðum um ein sambandsmann eina ferðina, at um so var, at sambandsmenn og tjóðveldismenn í Eysturoynni ikki kundu tosa við hvønn annan og samstarva, so hevði oyggin ongan veg kunnað verið komin. Tí at viss vit hyggja at teimum gomlu valtølunum, so hava tað altíð verið teir báðir heilt stóru flokkarnir í oynni. Og tá ið Magnus nú kemur inn á tað samstarvið, sum vit hava havt í Runavíkar kommunu seinastu árini, so má eg bara siga tað, at her haldi eg, at vit hava báðir lagt, so sigur maðurin, tær partapolitisku fjaðrarnar av okkum og hava strítt saman við øllum hinum, sum sita í býráðnum, fyri at fáa hesa kommununa so langt fram á leið sum yvirhøvur gjørligt. Magnus, Torbjørn, hann kann rópa hart viðhvørt. Hvussu er tað í kommunal? Tað kenna tit, hvussu í landspolitiskum høpi, kommunal plan, hvussu er tað tá? Ja, nei, hann rópar ikki hart, men hann kann flenna óalmindiliga hart. Tú, vit fara at lata tykkum atkvøða, so møta vit tykkum aftur, tá tit koma út aftur. Ja, ja. Glyvrar, 149, Torbjørn Jacobsen. Ja. Ja. Hei, hei. Nær byrjar hann at koma aftur? Ja, næstu viku, nei. Ja. Ok. Ja. So er henda skyldan gjørd. Ja. Tann demokratiska skyldan. Torbjørn, tú ert á Facebook, tá hevur tú skrivað, at ein atkvøða á sambandsmannin Magnus Rasmussen, tað er ein atkvøða, sum ikki er farin illa. Hvar fór atkvøðan? Fór hon á sambandsmannin? Eftir mínum besta bestikki er hon ikki farin illa, og lat meg siga tað, at fyrst, at nú fekk sosialin tað til, at eg var farin at reka fyri sambandið, men eg skrivaði ítøkiliga í tí innlegginum, at tað bar ikki til hjá mær at velja borgarstjóran til eitt løgtingsval, tí at Sambandsflokkurin stóð ímillum Magnus Rasmussen og Torbjørn Jacobsen. Tí havi eg eisini enn eina ferð, sum á øllum hinum valunum eg havi verið á, valt Tjóðveldisflokkin. Stendur. Men tað, sum eg sigi, er, at tey, sum ætlaðu sær at velja Sambandsflokkin, tey fóru ikki illa av at velja Magnus Rasmussen, tí eg kenni hann bara sum ein skilamann og ein álitsmann frá bæði tíðini sum havnarmeistari og varaborgarstjóri. Og borgarstjórin, valdi hann Magnus Rasmussen, ella er nakað ímillum borgarstjóran og Magnus Rasmussen? Nei, nei, væl, væl lætt. Ja, takk fyri tit. Vit verða verandi í Runavík. Ger so væl, Rólant Bogdan. Ja, takk fyri tað. Seinast vit vóru inni tá klokkan 7, so søgdu vit, at valluttøkan her, hon fór nokk at liggja um tað, sum hon var valið 2011, altso um tey 85, kanska 85,1%, sum hon var tá. Leivur Højgaard, tú ert valstýrisformaður her. Hvussu langt eru vit komin her? Ja, 5 minuttir í lukkutíð. Jú, tað hevur víst seg nú, at tað kom ein ordiligur streymur. Vit vóru eini 9% aftanfyri í mun til 11 í klokkan 5. Men aftan á tað hevur ein streymur av fólki verið, og nú hava vit yvirhálað seinast. Vit eru komin upp á 87,7% cirka tað, nú, í verandi løtu í mun til 85,1 fyri fýra árum síðani. So vit hava altso eina størri valluttøku nú í ár enn fyri fýra árum síðan. Og tað er altso, tað er nógv, va? Ja, tað er nógv. Viss vit hyggja aftur í tíðina, so høvdu vit, eg haldi, um 83% í 2003, ella nær tað var, ja. Og 2004, ja. Og vit hava havt 88, góð 88% hava vit havt í 2008. So at hetta er gott, tað er. Ber tað til at siga nakað um, hvat fólk her í økinum velja? Velja tey lokalt, ella er tað runt um alt landið, at atkvøðurnar fara? Tey velja runt um alt landið, men vit síggja, viss vit hyggja eftir seinasta vali, so vóru tað persónarnir, sum vóru her í økinum, sum fingu mest, altso. Vit taka Rognmund og Bill og Kára B. Højgaard, altso, teir fingu mest tá. So vit eru eitt sindur lokalir, ja. Og tað eru altso menn, sum stilla upp aftur í ár, so spurningurin er, um tað eru teir, sum fara við atkvøðunum her, teir flestu av teimum, ella um teir fara aðrar vegir. Aftur til Havnar. Ja, nú eru 5 minuttir til valhølini lata aftur. Vit fara aftur í høllina til Jón Brian, sum hevur fyrrverandi politikarar hjá sær. Ger so væl. Ja, nú var Rólant so leingi inni í Runavíkini, og ein av teimum, sum hann tosar við, hann er altso í Havn í kvøld framhaldandi. Vit sita á einum palli, ein pallur, sum í gjárkvøldið var brúktur til, vit kunnu siga, endabrestin av formliga partinum av valstríðinum, tað seinasta formansumfarið. Tað hugsi eg at brúka nakrar minuttir at tosa við tykkum tríggjar um. Tit hava allir tríggir hugt og gjørt tykkum tykkara tankar um tað formansumfarið, sum var í gjárkvøldið. Fyrst av øllum, flutti tað nakrar atkvøður, Jóhannes? Gamal var at siga tað, at tann síðsta appellin, sum formenninir hava, tann síðsti minutturin, hann hevur ótrúliga stóran týdning. Tað er kanska tann viktigasti minutturin í øllum valstríðinum, hvar ið álitið verður antin staðfest ella dettur sundur í millum formannin og veljaran. Og tað, sum undraði meg lítið sindur í gjárkvøldið, tá eg sá formansrundina, tað var, at tað vóru fleiri av formonnum, sum ikki dugdu at útnytta ta effektina, tí eyguni vóru øgiliga flakrandi, teir funnu ongantíð tað kameraið, sum tók upp, meðan tað vóru kanska einir tríggir av formonnum, sum dugdu tað kynstrið. Og hetta her at bera boðskapin fram, ikki at tosa negativt tær síðstu minuttirnar, men at tosa positivt, virka álitsvekjandi. Eg haldi, at í hvørt fall tríggir av formonnum kláraðu tað væl og virðiliga, meðan Vilt tú seta navn á teir tríggjar? Tað kann eg gott. Altso, tann fyrsti, sum fangaði kameraið, tað var Jørgen Niclasen. Altso, bæði løgmaður, ella Kaj Leo Holm Johannesen og Poul Mikkelsen funnu ongantíð út av, hvat tað var fyri kamera, sum tók upp. Og so kom Jørgen, hann fangaði tað beinanvegin. Og Høgni fangaði tað heldur ikki, tað undraði meg lítið sindur. Høgni er øgiliga, man sigur, kringur í fjølmiðlum, men og so Aksel Johannesen, sum eisini megnaði tað. Og tann síðsti, sum kláraði tað øgiliga gott, tað var Jógvan Skorheim. Annars havi eg hug at siga um formansrundina, at eg havi hug at rósa vertinum. Eg haldi, at verturin, sum eg fyrstu ferð havi sæð við einum slíkum orðaskifti, stýrdi fyrimyndarliga, tí tað er øgiliga ringt at stýra sjey formonnum í senn. Sjey svangum formonnum kvøldið fyri valið. Ja, og tað er øgiliga ringt at deila sól og vind líka, tí eg beit merki eisini í, at tað gingu nógvir minuttir, áðrenn ávísir formenn komu inn á banan heilatykið. Og so var tað hesar longu pausurnar, sum summir formenn fingu, alt eftir um teir vóru afturhaldandi ella alla tíðina markeraði. So, ok, formansrundu skal man hava, men eg kundi eftirlýst til dømis í, kanska mitt í einum valstríði, at man hevði meira av teimum hondgongdunum, sum Øssur Vinterhaga hevði kvøldið, fríggjakvøldið, hvar ið man kanska tók eitt evni millum tveir ella tríggjar formenn, hvar man ordiliga slapp niður í dýpdina á málinum, soleiðis man ikki bleiv bara í yvirskriftum, sum kanska í stóran mun hevur merkt hetta valstríðið. Man hevur tosað í yvirskriftum, man er ongantíð komin niður í substansin. Hvat er tað nú, man meinar, ja? Nú var Jóhannes nokk so nógv inni á, líka sum hvør slær ígjøgnum í mun til kameraið, men viss tú lurtar eftir innihaldinum, Óli, hvat nýtt kom fram í gjárkvøldið? Ikki so nógv. Tað kanst tú heldur ikki vænta. Tá ið valstríð hevur verið so drúgt. Jú, onkur kundi havt goymt sær tað besta trumfkortið til seinast. Tað haldi eg ikki nakar gjørdi. Harafturímóti royndu allir at staðfesta sítt forhold til veljaran og í hvussu ikki at gera eitt mistak, ella at skilja sundur ímillum seg, flokkin og veljaran. Eisini má eg siga, at tann nýggi ungi verturin var góður. Hann býtti kanska sól og vind eitt sindur ólíka at byrja við. Jóhannes segði, at summi fingu ov nógv viðhvørt, og kanska kundi tað innheintast aftur. Var tað sum ein gamal garvaður politikari, ein av teimum, sum sat í stoppurinum? Nei, men man kundi sitið við eini talvklokku meira enn so, og tað er sikkurt verið rætt eisini, sjálvt um tað hvørki hevði gjørt frá ella til. Men tað, sum Jóhannes segði her um tann síðsta minuttin. Eg minnist so væl, at Jóhannes plagdi at brúka hetta her úttrykkið, at vit, flokkurin skal nú taka bekkatøkini, tey síðstu bekkatøkini í spurtinum. Og tað kláraðu hasir tríggir, nettupp sum Jóhannes segði, væl. Vit skulu tosa meira um hesa formansumferð um eina løtu, men áðrenn tað, so seta vit líka upp aftur til Jón Sigurð, sum leiðir okkum víðari norður til Klaksvíkar, tí har er seinasta atkvøðan, sum skilst, avgreidd. Ja, tað er júst tað. Nú er klokkan 8, og tað merkir, at tey millum annað í Klaksvík fara at steingja valhølið. Nú skal velja. Vit lata aftur nú. Valið er endað. Hatta var tað. Hurðin er stongd. Hatta var tað. Hurðin er stongd, ja. Seinasta atkvøðan er farin í kassan. Í kassan, ja. Vita tit nakað um valluttøkuna? Viss tú bíðar 2 minuttir, so kunnu vit, men eg vænti ikki, hon er á sama støði sum seinast. Tað er har á leið. Tað vil siga færri fólk enn í 11? Eg fái sagt tað um 2 minuttir, so. Tit fara at telja, hvussu leingi plagar tað at taka? Viss tað gongur hampiligt sum tað plagar, so plagar tað at vera millum 10 og kvart yvir 10. So tá vita vit, tá vita vit úrslitið úr Klaksvík, ja. Fínasta slag. Takk fyri. Ja, takk. So eru vit aftur her í Kringvarpshøllini. Óli, tú vart við at greiða okkum frá um henda seinasta minuttin. Ger so væl. Ja, eg helt sjálvur, at hasir tríggir, sum Jóhannes nevndi eisini, Jógvan Skorheim og Aksel og Jørgen, kláraðu tað væl, kontrolleraðir, róligir, og tað var ein beinleiðis kommunikatión, eygnakontakt ímillum teirra og veljaran. Tað, sum eg legði merki til eisini, tað var, at Jørgen hevði kanska gjørt seg til at verja seg ímóti Tjóðveldinum og ímóti Javnaðarflokkinum, og tað var heilt natúrligt, og kanska eisini ímóti Framsókn. Nú stóðu teir báðir lið um lið, Jørgen og Poul. Men ein maður, sum kanska, haldi eg, tveitti Jørgen eitt sindur av balansuni, tað var Skorheim, altso. Hann stríddist so mikið hart, at eg haldi, Jørgen mátti brúka nakrar minuttir eyka upp á at svara honum. Men ja, har var millum annað handan støðan har, eg giti hann til sipa til, tá ið Jørgen Niclasen og Jógvan Skorheim vóru í andgleti, kundi siga, um hesin her, hvussu hesin skattalættin til lág- og miðalinntøkur skal fíggjast, altso leiklutin hjá kommununum, avtalan um tær pengarnar skulu flytast, sambært Jørgen Niclasen, út aftur til fólkið. Hvat var tað, sum hendi her? Altso, Skorheim vildi sjálvandi verja kommunurnar. Tað er ótrúligt, sum borgarstjórar eru eymir um hesar pengarnar, teir fáa inn, og tað má ikki latast út aftur, í hvussu ikki skattalætta, sjálvt um onkur hevur gjørt tað. Men meðan landskassin, tað er altíð hann, sum líka sum skal slaka og sum skal vera galantur og sum skal geva skattalætta her, samstundis sum hann roynir at halda tænastustøðinum uppi. Eg kundi hugsað mær at fingið teg á banan eisini, Torbjørn Jacobsen, hendan her støðan, hendan her lítla høvdgongan inni í hesum formansumfarinum millum Jørgen Niclasen og Jógvan Skorheim. Hvat var tað, sum hendi her, heldur tú? Tað, sum hendi, var tað, at Jørgen hevur í grundini klárað seg ómetaliga væl í valstríðinum annars, í teimum sendingum, sum hann hevur verið í, men onkursvegna kom tað frontala álopið frá einari heilt aðrari síðu, enn hann hevði roknað við. Altso, hann hevði, so siga, hann hevði Poul Mikkelsen á sínari vinstru lið, og hann stóð líka sum og skoraði hann fastan har, og meðan Skorheim tók tað heilt stóra maskingeværið fram og plaffaði hann faktiskt niður. Altso, Jørgen var í grundini svarskyldigur til endan. Tí tað, sum Skorheim vísir á, er, altso, essensurin í tí, sum hann sigur, er, at Fólkaflokkurin vil allar møguligar broytingar, og teir gera nógvar broytingar, men problemið er, at teir hava ongan nakra fígging, uttan at teir ræna onkustaðni frá. Teir rændu hana frá pensjónunum seinast, og nú ætla teir at geva ein skattalætta, og tað skal rænast frá kommununum. Altso, tað er altíð úr onkrum øðrum kassa enn tí kassan, sum teir sjálvir sita og umsita. Tað er problemið. Og tað var tað, sum Jørgen ikki kláraði at forsvara seg. Jørgen fær altíð skyldina fyri, at skatturin er for høgur. Høvdu fólk lagt í at kanna, hvør tað er, sum plyndrar tær lágu og miðalinntøkurnar, so funnu fólk út av, at tað er kommunurnar, sum taka livirstøði frá teimum lægru inntøkunum. So kanska skuldu báðir partar til at hjálpst at fyri at givið hendan her skattalættan til tær lægru og miðalinntøkurnar. Tað sum eg haldi, altso, eitt er tað, at Jørgen ikki var fyrireikaður upp á eitt álop frá hasum frontinum. Tað var so eitt, men tað, sum Skorheim segði, hekk saman. Tí at Jørgen hevur jú ført fram hetta her, at tað er 170 milliónir ov nógv tikið inn hjá kommununum. Eg haldi enntá, hann sagt, at tað er ólógliga tikið inn, tí at kommunurnar mugu ikki taka meira enn hvat tey skulu brúka. Men tað, sum Skorheim veruliga segði, tað var tað, at úti í kommununum hevur mann ein stóran tørv í at gera til dømis íløgur í nýggjar skúlar, tað er kanska aktuelt akkurát í Klaksvík, og í barnagarðar og í røktarheim og annað í kommununi, sum eru vælferðartænastur fyri borgaran. Og tað haldi eg øll skilja eisini, at mann kann ikki taka allan tann kapasitetin burtur frá kommununum, tí at so kemur at mangla í á íløgusíðuni. Og tað haldi eg ikki, at Jørgen var ordiliga fyrireikaður upp á, at hatta her frontala álopið kom her, og tí virkaði tað. Men eisini tað, at álopið kemur, fyri at brúka nú tað kanska eitt sindur litaða orð, álopið kemur eitt stað frá, har sum man kanska ikki ordiliga roknar við tí, og Skorheim situr so í sínari positión sum ein borgarstjóri. Ger tað kanska hesa her diskussiónina kanska eitt sindur meira spíska, enn hon annars hevði verið, hvis... Jú, men altso, Skorheim er borgarmeistari fyri næststørstu kommunu í landinum, og hann er væl eksponentur fyri eina meining, sum er kanska galdandi fyri nógvar kommunur, ja. Tað, sum hann ikki nevndi, tað var tað, at eitt er tað, at Klaksvíkar kommuna hevur brúk fyri íløgukrónum, men tað er ein røð av kommunum, sum slett ikki er komin so langt at hugsa um íløgur, tí at pengakassin altíð er tómur, ja. Altso, til dømis tær kommunurnar, sum liggja við einum øgiliga høgum skattaprosenti, so at heilt einfalt er hatta málið ikki við at skriva rokningina út til onnur. Kunnu vit líka, hvis vit líka fara víðari, tað sum formaðurin í Sambandsflokkinum ferð eftir ferð brúkti formansumfarið til, tað var at vísa á, hvat hendan her skerda ríkisveitingin fyri skjótt nógvum árum síðan hevur kostað samfelagnum. Hví ger hann tað, og hví blívur hann við at gera tað, Torbjørn? Ja, væl saktans tí at, altso, allur legitimiteturin hjá Sambandsflokkinum er ríkisveitingin. Altso, tað er bara tað peningaliga heftið av Danmark, sum er legitimiteturin hjá flokkinum, einki annað. Tann dagin ríkisveitingin er burtur, so er Sambandsflokkurin ikki til. Og í hvussu ikki í tí líki, sum vit kenna hann í dag. Og tá ið hann eitt annað kvøld samanbar eitt bankarán í Kollafirði við niðurlagingina av ríkisveitingini, sum í grundini var eitt átak, sum fullveldislandsstýrið gjørdi, púra legitimt sambært heimastýrislógini, at man fór inn og yvirtók so og so nógv fyri 366 milliónir. Tað situr man so, nokk so leingi lá man og akkumuleraði hetta inni í heimasíðuni hjá Sambandsflokkinum. Tað gavst man so við, tá ið Helgi Abramsen gavst sum skrivari, men nú hava teir funnið hetta talið fram aftur. Nú er tað blivið eini 6 milliardir. Men tað, sum tað snúði seg um tá, tað var, at hetta er altso eitt rímiliga stolt fólk, sum búgva í hesum landinum og sum ætla at klára seg sjálvi eisini búskaparliga. Og tí haldi eg tað, at tað er heilt óvanliga langt úti, tá ið man fer at kasta við runubløkum. Men eg, men heilt seinast, eg merkti ikki, at tað var so grúiliga nógv, sum kom upp móti aftur, altso, og kommenteraðu ella vístu aftur, ella? Haldi eg, nú sóu vit, at Høgni Hoydal hevði verið eitt sindur darvaður av ymiskum orsøkum í hesum her valstríðinum, men eg haldi annars, at hann klárar seg ógvuliga væl í, altso, formansrunduni í gjárkvøldið, men akkurát í tí førinum burdi hann farið frontalt inn í debattina fyri at fingið polariseringina við Karl-Leo um, hvat ið hetta her málið eigentliga snúði seg um. Ja, tað gevur heldur ikki, tað gevur ikki nakra meining at, altso, nú stemmar. Nú skulu vit til at seta víðari. Vit fáa høvi til at diskutera víðari aftur um eina løtu. Hetta er mikið áhugavert, men vit skulu víðari í skránni, so vit seta víðari fyribils hiðani úr Kringvarpshøllini. Ja, og eg skilji á lagnum, at vit nú hava eitt innslag á skránni. Eg veit hvat, eg veit hvat. Nú er ikki nýtt flog. Tú SMS-ar til okkara, 100%. Halló, Tór. Eg eri faktiskt ein túr við kringvarpsbilinum. Eg og hann samráða okkara biltúr. Tað, sum eg haldi mest interessant, tað er hesi autonomu fettarnir, sum Eyðun, kameramaðurin, hvønn teir stemma upp á og so. Hvønn stemma tú upp á, ja? Tjóðveldi. Tað sært tú í ringin í nøsini. Ringin í nøsini. Man fær hann, tá man limar seg inn, er tað tað tú hugsar? Ja. Hvat halda tit um hesa trappuna her, forrestin? Ja, tað her er ein, skuldi verið ein pen, men eg rokni, at tað er býtt, hesa trappu, sum er. Men tað er so jólatræ? Eg hugsi bara um nakar fer at sita her, ella ganga her, ella hvat man skal gera við hesa trappuna, tá ið tað regnar 365 dagar um árið í Føroyum, ja. Tað er bara líka í dag, vit hava havt møguleikan, men vit fáa hann ikki aftur fyrr um ein mánað, og nú sita vit í bilinum, Nei, nú er for svartskygdir. Nei, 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 Tór Martin. Veðrið hevur verið hampiligt viðhvørt. Tað verður betur, tá vit skipa fullveldissamgongu, er tað tað, tú sigur? Men einasta máti at fáa fullveldissamgongu, tað er við okkum. Ja, tað er sæð flotta mannin til vinstru. Kjaft. Nei, for satan. Ja, og Jasmin, og Jasmin, ja. Ó, helviti. Ja. Stórar, altso. Hvat vil tað siga, tú? Ein hurð, eitt løgting, altso? Ja. Hemmeligt. Hetta her er nokk tað fúlasta valplakatið. Hetta er Hanus í 3D. Ja. Hetta er nice. Men tað er nøkur ting. Í seksualterminologiini er tað ikki størrelse på gørelse. Kom nú, sig. Ja, tær eru flottar, og tær eru forbanna sjónligar. Altso, mínar, tær drukna í øllum eldinum, har sum tær eru. Altso, hasin her boðskapurin, ein hurð, eitt løgting, hann skilji eg ikki. Boðskapurin stendur ikki uttan víðari, tí at hann verður avdúkaður. Eg kann síggja. Ja, ja, tað ger meining. Er tað ein nýggj bók? Er tað ein nýggj skaldsøga, tað? Nei, tað, nei. Eg goymi tað sum, altso, einasta knallperla sum eg havi, og hon skal brúkast. So, nú fær eg ljósið skeivt, at eg havi faktiskt ikki størst. Altso, tað er faktiskt, eg haldi Bárður hevur størst. Ja, Bárður Nielsen hevur størst. Ja, hann er størst. Ja, tað er. Ja, ja, hann er størri enn mín. Raymond er minst. So má Raymond hava minst. Ja, Raymond, hann skal málast í millimetrum. Jú, hetta er ikki, slett ikki. Nú, her hanga teir. Ja. Hetta er fyri at finna tær. Tær eru nokk so stórar allíkavæl, haldi eg. Hetta finst tær, ja? Ja. Nei, eg havi eina gávu. Ha? Eg havi eina gávu. Hevur tú eina gávu? Ja. Ja, nú. Eg havi eina gávu. So eg havi faktiskt eina, eg havi tvær gávur. Hetta fyrra gávan, tað er bókasavnið hjá mær. Her eru fimm bøkur. So eg havi vegna meg sjálvan og borgarliga. Eina fucking hý. Eina hý. At fyribyrgja, at góða gongdin hjá teimum vinstru halda fram. Eg hugsi um anus. Hetta er tann besta fyribyrging nakrantíð, ja, er tú. Hetta er eingin sum fer upp at standa av hesum her. Skal tað hava eina? Nei, eg havi eina afturat. Eg havi faktiskt fýra við. Ein part. Frá Torm Arna og Hanusi fara vit í Sandoynna, tí har vóna tey at varðveita tey trý løgtingsumboðini, sum tey hava havt seinasta valskeið. Dyrkt verður dúgliga eftir atkvøðum, og fyrrapartin. Eg fái at vita nú, at vit skula yvir á Háls, har sum tey fara at steingja valhølið. Ger so væl, Brynhild. Ja, nú fer tað nokk at líða her niðri í høllini í Hálsi. Vit fóru út um klokkan 8, tí tað rann allan vegin, alla tíðina inn við fólki. Jón Petur? Er nakar eftir at velja? Er tað nakar eftir at velja? Eg haldi ikki, ja. Eg haldi, tað vóru tey bara síðstu í áðni. Tú, her hevur verið kolasvart av fólki, líka síðan fólk fingu frí. Hvussu hevur gingið at avgreiða allar hesar veljararnar? Tað hevur faktiskt gingið øgiliga væl. Tað var eitt stórt rykk inn her í morgun, og so slaknaði av, líka sum man byrjaði, men aftan á arbeiðstíð, so haldi eg vunnið inn aftur tað, sum vit, líka sum tølini vóru í seinasta vali. Og so spurningurin er, um ikki vit koma líkasum framum. Tú heldur, at fleiri hava valt í dag, enn tey gjørdu fyri fýra árum síðani? Eg veit ikki, tað er tað, sum vit fáa talt upp nú, men vit vóru jú ájavnt aftur tá um sjeytíðina, aftan á verið langt aftanfyri. So eg rokni við, at rytman ein leygardag og ein týsdag er eitt sindur øðrvísi. Eitt lítið sindur, ikki nógv, men eitt lítið sindur av knarri var her úti í eitt eygablikk, tá ið bíðirøðin var ordiliga long. Var tað eisini knarr inni í høllini? Nei, ja, nú vóru vit heppin, at veðrið var væl, tað var gott, men tað vísir seg, at eina borðið her móti endanum, tað er tey við eftirnavninum síðst í alfabetinum. Tey hava so verið nógv fleiri her tann síðsta tíman. Hví tað er, tað er kanska tilvild, men tað gjørdi so, at køin bleiv nakað long. Tað vil siga, at tey, sum eita til dømis Thomsen, tey eru eitt sindur sein í vendingini. Eg haldi, tað var alt frá R og úteftir. Hvat fert tú at gera nú? Nú fara vit at steingja, og so fara vit í gongd við at telja. Takk fyri. Og sei. Í Hálsi, so læt hatta valhølið eisini aftur. Vit fara oman aftur í høllina, har ið Sigrun Brend hevur ein gest hjá sær. Ger so væl. Ja, altso, her er øgiliga ymiskt her niðri, hvat ið flokkarnir hava gjørt burtur úr pyntinum á borðinum. Her er appelsinfarva, sum vit høvdu í áðni. Her er Miðflokkurin, tey hava gjørt klárt til tea party, má man siga. Flott boygdir serviettar. Hevur tú gjørt tað? Er tað tú, sum hevur faldað serviettarnar? Ja, onkran av teimum, ja. Øgiliga flott. Her er so eitt, her er Tjóðveldið við einari blomsterdekoratión. Her er grønir litir hjá Fólkaflokkinum, reyðir litir hjá Javnaðarflokkinum og lilla har yviri hjá Sjálvstýrinum, nýggju Sjálvstýri. Men so koma vit til eitt borð her. Tað er hvítt. Onkrar karamellur, tað veit eg, at Maiken, sum arbeiðir her í sjónvarpinum, hon hevur sett á borðið. Edvard góði, hvat er hent her? Hvar er alt pyntið? Altso, eg kann siga, at eg havi ikki svar fyri tað. Eg havi prøvað, funnið líka tætt nú, at vita, hvussu tað hongur saman, og tað er eitt sindur stuttligt, tí eg eri hvørki pynt ella fólk. Men eg sigi, at tað er, altso, man sigur ikki nógv fólk, men gott fólk, ja. Er ikki so, sum man plagar at siga? Ja, tað loftar tað gott. Tú, er flokkurin í upploysn, ella hvat sker? Nei, tað meti eg ikki. Eg trúgvi bara, at man er so konsentreraður um hetta her, at man Hevur ikki samlað seg líka inntil klokkan í 8. Kanska trúgvi eg fór væl upp á tað heila. Eg fór úr Fuglafirði klokkan 7, men Ja, hvussu ber tað til, at tú ikki bara ert í Fuglafirði og rekur inntil valhølini steingja? Tað er nú einaferð so, at eg haldi, at umboðan av flokkinum skal vera her, tá man byrjar at telja upp, og tað plagar at vera, at man møtir eitt lítið sindur áðrenn, men eg havi forstaðið, at fólk eru á veg nú, so kanska tað fer um eina løtu, so sær tað kanska eitt lítið sindur betri út, enn tað ger nú. Var tað Kaj Leo, sum átti at pynta, ella hvør átti? Nei, tað er tað nokk ikki, men tað er nokk kanska nakað frá flokkinum. Eg veit ikki, um eg bara verði, eg helt, at tað var upp á pláss, men lat okkum nú síggja. Tað kanska kemur okkurt um eina løtu. Nú hava vit so eina útvarpssending, sum koyrir akkurát nú, og tað er Koba og Vatnhamar, ella var tað Vatnhamar og Koba, og teir hava ein blomsturdrong, sum eitur Bárður Næss, og hann er so mikið fittur, Edvard. Her, hann sigur, hetta er til Sambandsflokkin. So kanst tú pynta borðið við liljum. Tær eru gott nokk hvítar og ikki akkurát tykkara litir. Og enntá ein vasa, men Kringvarpið eigur vasan, men tú skalt fáa blomstrini. Hvat sigur tú? Ja, men veitst hvat, so sum tað sær út í løtuni, so eg taki ímóti øllum. Altso, eg sigi bara takk fyri, og fari at seta hann í, og eg vóni, at úrslit seinni í kvøld verður eitt sindur fyldigari enn hetta her, tað má eg siga, men takk fyri, vit fara at seta tað upp á pláss. Fínt, aftur til tín, Jens Sigurd, meðan Edvard pyntar borðið við blomstrum. Ja, takk, og etur karamellur afturvið. Vit fara aftur til innslagið, sum vit skuldu fáa úr Sandoynni í áðni. Tað kemur her, tí í Sandoynni vóna tey at varðveita tey trý løgtingsumboðini, sum tey hava havt seinasta valskeið. Dyrst verður dúgliga eftir atkvøðum, og fyrrapartin borðreiddi borgarstjórin heima á Sandi kaffi í Undirhúsinum. Vit hopa, vit fáa tríggjar. Vit hava tríggjar, og vit skulu helst ikki missa nakran. Tað rokni eg ikki við, ella hopi eg ikki, men tað verður tað nokk til. Hava tit merkt nógv til hart valstríð her suðuri? Nei, tað vil eg ikki siga. Øgiliga friðarligt. Tað er valevnini her í oynni, sum hava verið, og tey fremmandu, tey síggja vit ikki. Um vit ganga oman henda vegin, so síggja vit Undirhúsið her. Her eru jú nógvar valplakatir. Og her eru fólk av øllum møguligum lystum og øllum møguligum støðum í Føroyum, sum vit ongantíð síggja, so tað er øgiliga ringt at fyrihalda seg til hesi fólkini, tá ið tú ongantíð sært tey. Tað er ikki nokk at bara síggja tey í sjónvarpinum? Nei, tað er eitt annað følelse, viss tú sær fólkini face to face, ja. Tað er viktigt í okkara verð, men vit síggja tað ikki. Góðan dag. Jú. Tú royndi at halda búkin inni fyri at síggja sín klæder. Soleiðis. Tú gevur teimum kaffi í morgun, so tú ger jú hvussu títt allarbesta til at fáa nakrar atkvøður. Eg royni, eg royni. Tað royni eg. Men um tað røkkur ella ikki, tað fáa vit at síggja. Tú veit, at ein maður, sum vigar nógv, hann er betri til okkurt enn ein, sum vigar lítið. Ja, so. Á Sandi er tað Javnaðurin og Tjóðveldi og Fólkaflokkurin, sum eru teir stóru flokkarnir. Og tað er sum regul ein triðingur av hvørjum, ella har á leið, so at fyri mítt viðkomandi hopi eg tað, at vit fáa borgarstjóran hjá okkum inn aftur á ting, tí vit halda tað, at hann hevur í øllum førum víst tað, at hann er tað verdur her fyri okkum her suðuri, ja. Vit hugsa lokalt. Jú, eg vænti, at flokkurin hjá okkum fær eitt gott val. Tað vænti eg. Hvussu verður hjá mær sjálvum, tað fáa vit at síggja í kvøld. Og tá tú hugsar um hýrin her inni, hvat heldur tú so, tað fer at enda við hjá tær sjálvum? Nei, eg vænti, at eg fái rímiliga væl. Tað, í øllum førum hopi eg. Heldur tú, vit fáa frelst hann, Petur? Heldur tú, vit fáa frelst Klæmut? Tað vænti eg ikki. Nei, ja, nei, nei. Úr Sandoynni gongur leiðin til Vestmanna, tí har hava tey rikið dúgliga seinastu dagarnar. Og summi eru meira ágrýtin enn onnur. Vit hittu tvær vinkonur í góðveðrinum í Vestmanna í dag. Vit eru nú stødd í Vestmanna á Hallarvegi 5, og vit fara at vitja í einum húsum her. Og tað er einki at ivast í, hvønn tey velja, tí tey hava hongt valevni her uttan fyri húsið, og her eru ljósperur og so framvegis. Og vit fara at seta teimum konum stevnu, sum sita her í túninum. Tær sita her báðar, tað er Mari Gaard og Finngerð Johansen. Og Finngerð Johansen. Eg ætli at fara at tosa eitt sindur um hetta her valið, sum er beint nú. Og Mary, sum eg skilji, so ert tú øgiliga engasjerað. Man ivast ikki í, hvar tú hoyrir heima. Nei, tað er so einki ivamál, ja. Eg havi altíð fylgt væl við í politikki. Interesserað meg nógv fyri, og eg gangi øgiliga høgt upp í tað eisini. Øgiliga spent, og serliga hesa ferð. Tí eg vænti at verður so javnt, tað er tætt ímillum. Sum eg skilji, so eru tit báðar vinkonur og Finngeir Johansen. Tað er politikkurin, hann skilir tykkum ikki? Nei, slett ikki. Tað hevur verið tað sama, síðan fyrstu ferð eg var á val, so tað. Eg kann kanska fortelja veljarunum, at tú ert eitt sindur arvaliga belastað? Ja, ja, ja. Arvaliga belastaður er mann, men tað er tann rætti politikkurin allíkavæl. Ja, tú ert dóttir Petur Dam. Ja. Og tá Atli var løgmaður, hvussu hevði tú tað tá? Eg havi ikki tolt tað so væl. Tað verður for hart, hart press. Hvussu hevur tú merkt tað? Ja, tú veit, mann er nervøsur og soleiðis. Men tað hevur so gingið fyri tað mesta gott. Plagdu tit bæði at diskutera um politikk? Ja, tað gjørdi eg gott. Ja, ja, sjálvandi, tá mann kom so saman, so kom politikkur á skránna. Hvat dámar tykkum formannin, sum er nú? Øgiliga gott. Hvat sigur tú, Marie? Ja, eg haldi, vit hava fingið ein so ómetaliga góðan formann. Altso, tað kann ikki vera betri. Óalmindiliga glað fyri Aksel. So nú mangla vit bara resultatið í kvøld og hopa tað besta. Ja, eg haldi, at eg fari at ynskja tykkum báðum eitt gott val. Nær fara tit niðan í høllina? Ja, og fara um eina løtu, Heini og eg. Ja, hvat sigur tú, Marie? Jú, tú, eg haldi, eg vænti, eg fari ikki fyrr enn eina ferð seint út á seinnapartin. Tá fari eg. Og so fara vit at hugna okkum í kvøld. Fara niðan til dóttrina til nátturða, og so verður restin her hjá mær. Og eg endi uppi hjá Finngeir, sum tað geri eg altíð. Tá er stuttligt, altso, ordiliga stuttligt. Tá er spennandi, tann síðsta løtan. Ja, eg fari at ynskja tykkum gott val, men áðrenn vit fara víðari, so ætli eg mær at fara inn í gongina hjá tær, tí at tú hevur nakrar myndir hangandi har inni, og Far endiliga. Ja, her er so gongin hjá Mary, og her ivast mann ikki í, hvat tey atkvøða her. Her á vegginum hongur Stavning ella kaos, stem sosialdemokratisk, hann hongur her, hatta er ein flott mynd, sum øll kenna. Og so beint við køkshurðina, her hongur Hans Pauli Strøm, sum tey kalla tann føroyski Auken. Tað skal vera hvítt. Ja, ja. Altso, nú er tað so praktfult veður. So hava vit fingið tað fyrsta úrslitið, og tað er av húsum. Her hava 34 fólk havt valrætt í dag, og valluttøkan var 100 prosent. Fólkaflokkurin eina atkvøðu, Sambandsflokkurin 10, afturgongdin er 5,7 prosentstig. Javnaðarflokkurin 14, her er framgongdin góð 6 prosentstig. Nýggj Sjálvstýri eina atkvøðu, Tjóðveldi fýra, afturgongdin næstan 10 prosentstig. Framsókn fýra atkvøður, og tað er ein framgongd upp á góð 9 prosentstig, og Miðflokkurin hevur onga atkvøðu fingið á húsum. So fara vit aftur til eitt innslag. Nú fara vit aftur vestur í Vágar, tí tørvur er á politikarum, sum tora at siga sína hjartans meining og orða greiðar boðskapir, sum veljarin kann fyrihalda seg til. Tað heldur Petur Pálsson, veljari í Vágum, sum hevur umhugsað at stovna nýggjan flokk. Hann heldur lítið um mongu valplakatirnar, sum hava myndað valstríðið. Bjarni Ársting Rubeksen og Jákup Bogi Joensen hittu Petur Pálsson í Vágum fyrr í dag. Eg undrist bara á, hvar uppfinnsemið er blivið av í valstríðinum. Tá ið plakatir av andlitum sum passmyndaframsýning er blivið til tað, sum skal fáa meg at velja. Skal eg velja tí penastu plakatina, ella hvat stendur aftanfyri? Her stendur einki. Nokk stuttligt. Ironiskt. Nei. Tað er kollega hjá mær. Hon er ikki so stórt høvd til arbeiðis, men hon riggar væl á plakat. Men hetta er nú allíkavæl tað stuttligasta, haldi eg, við hesum valinum. Tað er henda plakatin her hjá Jákup Suna Lauritzen. Vel eitt trygt samfelag, men hann sperrar alt útsýnið fyri ferðsluni, sum kemur handan vegin frá, tá tú skalt út úr Sandavági. Eg og ein vinmaður tosaðu um at gera ein flokk, sum vit kallaðu Ójavnaðarflokkurin, antisosialt demokrati. Tað er ikki sum reaktión upp á hendan flokkin, tí at hesin er ein fínur flokkur sum so. Men ein flokkur, sum tordi at siga nøkur ting, so sum, tú veist, varðveitt fátækradømi í Føroyum, økja um stættarmunin og sovorðið, tí tað er jú tað, fólk ger, uttan at, men tað eitur so nógv annað, tað eitur so fitt nøvn, men veruleikin er ofta ein annar. Eg sigi ikki, at politikkur er óærligur í sær sjálvum, men eg sakni veruleika aftan fyri øll hesi sloganini. Allir snakka um rættvísi, men hvat er tað? Allir snakka um javnrættindi, hvat er tað? Allir snakka um, at øll skulu hava tað betri, hvat er tað? Tað er sindur sum, at fólk snakka um, eg vil liva fyri kærleikan. Hvat meinar tú við? Sig mær nakað veruligt, sum eg kann brúka til nakað, nakað haldbart. Eg skal ikki siga, tú veit, eg veit, at tað kostar sikkurt fyri ein politikara at vera húðleyst ærligur, men eg sakni eitt sindur av tí ærligheitini, sum eg kann fyrihalda meg til. Eg kann ikki ordiliga fyrihalda meg til øll hesi hugtøkini, tú veist. So tað er bara nøvn, tað er bara flosklar. Hetta er Bárður. Bárður er her vesturfrá. Eg synist synd, at hann skal vera koppaður. Hjálpa Bárður upp aftur. Eg veit ikki, so kann hann hjálpa mær upp aftur eina ferð seinni. Hetta er tann her deiliga ironiin her aftur. Fólk hava viðmerkt. Tann plakatin, sum kanska hevur verið brotið mest frá, tá tað hevur verið val, tað er hendan her hjá Sirkus Baldoni. Man hevur sæð, onkur fólk hava verið freistaði til at siga, at hetta er tann penasta plakatin av øllum. Hetta er kanska tann ærligasta eisini, eg veit ikki. Gud veit, hvør hasin velur. Hoyrdi, eg kom at hugsa um hann tann eina dagin her. Gary Lineker segði eina ferð, fótbóltur er eitt spæl. 22 mans á einum vølli spæla í 90 minuttir, og týskararnir vinna. Føroyskur politikkur er eitt sindur tað sama. 32 mans, ella so nógv fólk stilla upp. Sjey flokkar, men Fólkaflokkurin situr við maktina. Tað er hvussu verið tey síðstu ræðuliga nógvu árini. Ja. Koyra vit í. Nú verður skilað. Eg veit ikki, um eg fari at fylgja við. Eg havi ikki sjónvarp, so eg fái ikki fylgt við valinum. Men eg fari nokk heldur at sita, eg vænti, eg fari at fylgja við enskum fótbólti. Transfervindeyið letur aftur í kvøld. Eg trúgvi, tað hevur størri ávirkan á mín dagligdag enn valið her. Soleiðis. So tað var nokk har, eg fari. Petur Pálsson á vali fyrr í dag. Og so skilji eg á lagnum, at vit hava fingið okkurt úrslit afturat. Her kom Svínoy, 28 høvdu valrætt, og valluttøkan var 75 prosent. Fólkaflokkurin átta atkvøður, afturgongdin næstan 10 prosentstig. Sambandsflokkurin tríggjar, Javnaðarflokkurin tvær, Nýtt Sjálvstýri eina, Tjóðveldi seks og Framsókn onga. Miðflokkurin fekk eina atkvøðu í Svínoy. Og vit skuldu havt eitt annað valstað. Svínoy kom inn aftur. Hava vit, vit fara víðari, so segði hann í tekstinum. Í Norðdepli er saknur í gomlu valskipanini við sjey valdømum. Áhugin fyri valinum er ikki tann, sum hann plagdi at vera. Og tað sær ikki út, sum tit hava verið á vali í dag. Nei, ikki ordiliga. Vit hava bara ligið úti í havinum. Hava tit fingið nógv? Alt annað, tað rokni eg við. Og hví, og skuldu tit á val eisini? Ja, tað er meiningin. Tað er meiningin? Ja, ja. Jú, tit eru jú ikki so interesseraðir í politikki í dag. Nei, síðan tað bleiv, at tað minkaði valdømi, so er alt er, haldi eg. Ja, hvussu tá? Og tað er haldi, at tað er vælstemningin, alt er vekk. Á teimum smáu plássunum? Ja, helst á teimum smáu. Fert inn í ein eggjaskúr í dag, tú hoyrir einki um nakað val ella nakað. So tit hava ikki merkt nakað til løgtingsvalið her norðuri? Nei, tað hava vit ikki. Nei. Men tit fara væl allíkavæl? Ja, tað er so planurin. Og vita tit, hvat tit skulu velja? Ikki ordiliga enn. Tað finni eg út av. Í síðstu løtu? Ja. Og so tað, veitst tú, hvat tú skalt velja? Ja, tað veit. Hvør verður tað? Ja, tað úttali eg meg ikki um. Tað kemur ikki í sjónvarpið hesa ferð. Og skal hetta etast í kvøld, ella hvat? Her, tað verður, ja, okkurt relevant verður etið í kvøld. Tað verður so væl døgurði. Hvat gera tit burtur úr? So væl kvøld, gera tit nakað serligt burtur úr? Tað er góðan bita og Ja. Tað var so fínt. Ja. Tað er tað, men eg fari at ynskja tykkum eitt gott val. Takk, takk. Takk fyri tað. Ja, Jóannes og Bogi, tvey smá valstøð eru komin. Ger so væl. Ja, og kanska uppaftur fleiri. Tey koma inn nú so hvørt. Jóannes, tað kundi verið ganska verið freistandi at byrja við svínini. Ja. Men eg haldi, eg fari at byrja við tí fyrsta valstaðnum, sum kom inn. Tað var Húsar. Og síggi eg rætt, so hevur til dømis Tjóðveldið mist fýra og Framsókn fingið fýra. Og tann einfalda orsøkin er tann, at tað er Sámal Petur Grund, sum vist siglir á leiðini tvørtur um fjørðin her, sum hevur fingið fýra atkvøður. Ja, Húsar, valstaðið í Húsum, tað er Húsar og Syðradalur á Kalsoynni, grannabygdirnar her. Og her hava tey ein av høvuðspolitikarunum í Norðoyggjum, sum er borgari í Húsa kommunu, og tað er Bjørn Kalsø, ja, landsstýrismaður í mentamálum, sum hevur verið valdur tingmaður fyri Sambandsflokkin í Norðoyggjum, ella har norðuri í fleiri tær síðstu ferðirnar, og hann ger eitt gott val, hann fær 10 atkvøður, men í mun til í 2011, so er tað ein afturgongd, tí í 2011 hevði hann 13 atkvøður, ein afturgongd upp á 5,7%, meðan Javnaðarflokkurin, hann fær ein av teimum atkvøðunum frá honum, og so eitt pluss frammanfyri har, og sum eg onkuntíð havi sagt fyrr, man sær ein tendens beinan vegin, og í øllum teimum plássum, sum eru komin nú, burtursæð frá Gjógv, so hevur Javnaðarflokkurin havt eina framgongd, og hetta her, at Framsókn fær atkvøður í Norðoyggjum, tað er, altso, tað er merkisvert, at hann fær í Húsum, tí Framsókn hevur ikki havt so stóra undirtøku í Norðoyggjum, men nú hava teir altso valevni, sum er fyrrverandi sjálvstýrismaðurin, bæði løgtingsmaðurin og landsstýrismaðurin, Sámal Petur Grund, og hann fær stemmur her. Men tá ið tú hyggur eftir hesum fyrstu úrslitunum, sum eru komin, kunnu vit siga nakað um, at hetta her verður gongdin frameftir, at til dømis andstøðuflokkarnir, sum Javnaðarflokkurin, fer at gera eitt gott val, og samgonguflokkarnir kanska eitt minni gott? Nei, eg haldi, tað er øgiliga tíðliga at siga, tí at so kemur, nú síggi eg okkurt annað valstað kemur inn, til dømis Árnafjørður, og har fer Fólkaflokkurin langt upp, so tað vigar tað. Her, vit snakka um 10, 15 atkvøður, og tað er ov tíðliga at siga nakað um tað enn, men eg haldi, at Sambandsflokkurin virkar sum, har er eitt sindur av reyðum tølum, og tað vil siga, at tað er minus, og tað hevur jú eisini verið tað, sum veljarakanningarnar hava spátt, at Løgmansflokkurin fór at ganga aftur hesa ferð. Vit frá sóu einum fantastiskt góðum úrsliti fyri 4 árum síðan, tað skal man eisini hugsa. Vit sóu til fólkatingsvalið, at tað var eitt sindur av muni á valúrslitunum av bygd og so í Havn. Ikki minst tað, at Sambandsflokkurin, sum stóð til at fáa annan fólkatingsmannin, misti hann á stokkinum. Verður tað tað sama úrslitið í kvøld, at Havnin fer at kollvelta øllum úrslitunum, sum koma inn, inntil vit bíða eftir Havnini? Ja, altso, tað, sum vit sóu á fólkatingsvalinum í junimánað, 18. juni, var sama rák í størri mun, enn tað var á løgtingsvalinum 29. oktobur í 2011. Tá var tað eisini soleiðis, at teir tríggir flokkarnir, sum nú hava sitið í andstøðu, altso Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið og Framsókn, stóðu seg munandi verri úti um landið, men vóru nógv sterkari í Havn, meðan hinir flokkarnir, teir stóru borgarligu flokkarnir, stóðu seg betri úti um landið og verri í Havn. Til dømis Framsókn fekk, altso, fekk nógv meira stemmur í, altso, er ein høvuðsstaðarflokkur, viss man kann siga tað so. Verður tað so rákið eisini í kvøld? Ja, tað er øgiliga spennandi at síggja, og eg dugi ikki at síggja nakra grund til, at tað ikki skal vera tað. Men tað fáa vit bekreftað um eina løtu. Vit eru for tíðliga við, men ger so væl, Jón Sigurð. Takk fyri, tit báðir. Vit fara aftur í Kringvarpshøllina, har Sigrun Brend hevur eitt valevni hjá Miðflokkinum hjá sær. Ja, Jón Sigurð, aftur nú so havi eg ikki eitt valevni hjá Miðflokkinum, men eg havi ein serviett hjá mær. Og tað, hvat hevur ein serviettur, og hetta her blomstrið her, við Miðflokkin at gera, tað fáa vit at vita beint nú. Tú, Charlotta, tú hevur pyntað hetta borðið her. Tú hevur valevni hjá Miðflokkinum, men tú hevur eisini pyntað borðið. Vís okkum, hvussu vit gera hetta her, sum vit kunnu læra til eina aðru ferð, tá vit skulu hava onkrar gestir upp á besøk. Øgiliga lætt. Hetta her lærdi eg, tá ið eg arbeiddi í Hafnia í sínari tíð, tá eg var heilt ung. So lærdi eg at gera hetta her. Man lærdi at gera tað øgiliga títt, men nú er tað eitt sindur langt ímillum, so at tað kann gott taka eitt sindur longri tíð. Soleiðis. Wow, flott. Charlotta, tú klárar, ja. Charlotta, tú klárar at konsentrera teg bæði um serviettar og alt, og nú meðan úrslitini, tey koma inn so spakuliga, men tú verður við í hesum her fyrr. Er hetta øgiliga spennandi? Eg haldi, í ár hevur tað verið øgiliga spennandi, ja. Rættiliga spennandi. Hví í ár akkurát so øgiliga spennandi? Ja, eg haldi, at politikkurin hevur verið eitt sindur øðrvísi, ella valstríðið hevur verið eitt sindur øðrvísi í ár, enn tað hevur verið fyrr, haldi eg. Og tað er kanska hetta her við teimum etisku virðunum, sum Miðflokkurin stendur nógv fyri, ja. Tað er í okkara valskrá. Tað er nógv um tey etisku virðini, og tað er tey primeru málini hjá okkum. Og tí hava vit kanska eisini fingið nógvar ákoyringar. Og tað verður ein spenningur ímillum, fyri og ímóti, sum haldi, tað hevur gjørt tað øgiliga spennandi. Ákoyringar, sigur tú, er tað ein styrki hjá flokkinum í ein valstríð at fáa ákoyringar? Heldur tú, at tit fáa fleiri atkvøður upp á tað? Eg veit ikki, hvat eg skal siga. Tað kemur úrslitið at vísa í kvøld. Tað er nokk so spennandi. Tað kann vera bæði fyri og ímóti. Fólk kanska hugsa meira um, hvat tey nú skulu velja, eigentliga. Men tit standa í veljarakanning til at fáa tvey til trý tingfólk. Hvat heldur tú er tað, hevur gjørt tað, at tit fáa so nógv vind í seglini? Ja, eg haldi, vit hava eina øgiliga góða valskrá, haldi eg. Tað er tey etisku virðini sjálvandi, men tað er eisini so øgiliga nógv annað. Og vit halda eisini tað, sum vit lova, og fólk vita, hvat tey fáa, tá tey velja Miðflokkin. Við hasum orðum, takk fyri, Charlotta Valle. Aftur til tín, Jens Sigurð. Ja, Sigrun hitti eitt valevni hjá Miðflokkinum her í Kringvarpshøllini. Nú fara vit ein túr til Runavíkar, og her hittir Róland Waag Dam ein løgtingsmann hjá Miðflokkinum. Ger so væl. Ja, løgtingsmaðurin hjá Miðflokkinum, hann stendur og sker kjøt, ella hvat er so í gongd við, Bill? Jú, ja, altso, hetta er skinsakjøt, og tað er soleiðis, at nógv av okkum, sum skulu á Vágskálina í kvøld, vit vita ikki okkara livandi ráð, faktiskt, hvussu vit skulu uppføra okkum eitt sovorðið kvøld. Tú, Bill, tú stendur og riggar til her. Onkur kemur kanska forbí, kanska nógv, kanska fá, tað vita vit ikki. Men hvussu er tað so her kvøld hjá tær? Ert tú spentur, nervøs? Hvar eru vit? Ja, tað er ein blanding av kenslum, altso frá bæði at vera nervøsur og spentur og róligur og, ja, eg veit ikki. Tað er kanska tað, at man hevur roynt tað nakrar ferðir eftir hondini, ger, at man er eitt sindur róligari enn fyrstu ferðina og aðru ferðina, ið man var á Vágskálanum, ja. Tú, úrslitið her í Runavík, tað verður klárt um hálvgum 10-tíðina. Er tað nakað, tú gleðir teg til? Ja, tað er øgiliga spennandi. Tað er serliga spennandi hesa ferð, haldi eg, tí at eg haldi, kappingin ella onkursvegna ikki ágangurin, men tað, at man fer meiri kontant eftir veljarunum hesa ferð, haldi eg, eg havi merkt tað meiri kontant hesa ferð enn aðra ferð. Tí at tað eru kanska fleiri, sum síggja sær ein møguleika á teimum ymsu listunum, at ein reellan møguleika at verða vald. Og tað ger jú tað, at hvør einasta atkvøða kann hava avgerandi týdning. Og kappingin millum tykkara, tykkum í Miðflokkinum, tit eru tríggir, onkur sigur, tit verða bara tveir, tá kvøldið er av, tað er hørð kapping her eisini, ja? Ja, tað er beinhørð kapping. Altso, seinast í 2011, tá vóru bara 18 atkvøður ímillum nummar eitt og nummar trý, og eg lá so ímillum Karsten og Jenis. Og tað kundi væl hent tað sama aftur í kvøld. Og viss vit verða tveir, ella tvey, sum verða vald, og tað verður nøkulunda sama støðan, altso, so veit man ikki, hvør liggur og endar ovast og hvør endar niðast. Takk fyri, Bill Justinussen. Góða eydnu við tí. Takk fyri tað. So. Ha? Takk, men takk. The party bus! Sjálvandi, vit kalla tað Val á vegnum. Vit hava koyrt biltúr við ein rúgvu av fólki. Og tú stendur her og hoyggjar mitt í rokanum. Ja. Ha? Eg kenni sjálvur rættiliga nógv fólk, sum taka fult og 100% undir við sosialpolitikkinum hjá tykkum. Ja. Men tey hoppa av, tá tað kemur inn á tað meira religiøsa, sum man kann siga tað á tann mátan. Ja. Er nakar hugsað um at fara upp á kompromiss á tí frontinum? Nei, nei, tað gera okur ikki, tí tað var púra greitt, tá okur stovnaðu flokkin. Okur tosa ikki um, hvussu skorsteinurin skal síggja út, ella takið, ella útbygningurin. Tað er grundvøllur. Eg kom akkurát í tankar um, nú stendur tú her, tað er stuttligt, tú hevði luggjan, og tosar um at byggja grundvøll. Nei, hetta er maðurin við rívuni, ja. Annars, eg havi fingið halt í ryggin, Jenis. Tú hevur fingið onkrar sterkar tablettir í ryggin, ja. Eg kann biðja fyri tær. Eg kann biðja fyri tær. Ja, tað taki eg gjarna ímóti. Come on. Faðir, takk fyri at títt faðireyga, tað vakir yvir okkum. Tú elskar okkum, tú hevur skapt okkum, tú skapti okkum fantastiskt. Og eg biði um, at tín kraft skal virka beint. Tann kraftin, sum reisti Jesus upp frá teimum deyðu, eg biði um, at sama kraftin skal virka í likaminum beint nú, og hesin likam, sum tú skapti so fantastiskt. Eg biði um, at hetta haldið og tann pína og tær læsingar, sum eru, skulu hvørva í Jesu navni. Amen. Cool. Ja. Jenis, hatta var cool. Og eg liggi vist, tá eg sigi, at man følir nakað. Yes, tað er sjálvandi, tað er jú. Man følir nakað. Um tað er eufori nú, ella spenningur, tað veit eg ikki. Tað er kraft frá hæddini. Er tað tað? Ja, ja, tað er. Interessant. Ja. Eg má fáa ein high five, high five her, Jenis. Nú er spennandi. Vit skulu hava nøkur úrslit afturat, og eg skilji, at vit fyrst eru í Kunoy. Her var valluttøkan góð 90%, valrætt høvdu 52. Fólkaflokkurin tríggjar, Sambandsflokkurin fýra, Javnaðarflokkurin 17, Nýtt Sjálvstýri fimm, Tjóðveldi 15, Framsókn eina og Miðflokkurin tvær atkvøður. So eru vit í Skúvoy. Fólkaflokkurin fýra, Sambandsflokkurin 14, Javnaðarflokkurin tvær, Nýtt Sjálvstýri eina, Tjóðveldi 10, Framsókn tvær og Miðflokkurin onga atkvøðu í Skúvoy. Húsavík, sum plagar at vera ein fólkafloksbygd. Fólkaflokkurin hevur fingið 33 atkvøður í Húsavík hesa ferð, Sambandsflokkurin 13, Javnaðarflokkurin fimm, Nýtt Sjálvstýri onga, Tjóðveldi sjey, Framsókn tvær og Miðflokkurin onga. So eru vit í Sandvík. Her høvdu 80 fólk valrætt, og valluttøkan var góð 82%. Fólkaflokkurin 12, Sambandsflokkurin átta, Javnaðarflokkurin 26, Nýtt Sjálvstýri eina, Tjóðveldi 16, Framsókn tvær og Miðflokkurin onga atkvøðu í Sandvík. So eru vit í Tjørnuvík. Her høvdu 48 fólk valrætt, og valluttøkan var næstan 94%. Fólkaflokkurin níggju, Sambandsflokkurin tvær, Javnaðarflokkurin níggju, Nýtt Sjálvstýri tvær, Tjóðveldi 12, Framsókn fimm og Miðflokkurin eisini fimm atkvøður. Ja vel, nú fáa vit Tjørnuvík inn, skilji eg. 55 høvdu valrætt, valluttøkan var 94,5%. Fólkaflokkurin tvær, Sambandsflokkurin seks, Javnaðarflokkurin 23, Nýtt Sjálvstýri fýra, Tjóðveldi 11, Framsókn tríggjar og Miðflokkurin tvær. Og so fara vit aftur í Kringvarpshøllina til Jón Brian, ger so væl. Her niðri í Kringvarpshøllini, her fyllist av borðinum hjá okkum, Og nú hava vit hoyrt serfrøðingarnar uppi á loftinum greina tey fyrstu úrslitini, lesa tey upp og greina tey. Eg kann gott hugsa mær at gjørt eitt lítið øvilsi saman við tykkum trimum. Tit hava óivað lisið og tulkað í gjøgnum nógv ár tey úrslitini, sum koma inn. Typiskt eru tað hesar bygdirnar, sum eru millum tær fyrstu, av givnum orsøkum, tær eru tær eisini tær smæstu. Tit blivu øgiliga spentir, tá ið leparnir byrjaðu at koma inn á borðið. Tú kundi hugsa mær at gjørt eina sovorðna lítla kanning her millum tykkum tríggjar. Óli, viss tú tekur fyrst, líka sum tað, sum tú hevur fest serliga við, viss tú skal taka eitt ting burtur úr higartil. Ja, so haldi eg, at tað er týðiligt, at Fólkaflokkurin er fyri eini afturgongd. Hvat byggir tú tað á? Nú 10 valstøð til dømis, og nøkur eru komin inn afturat. Í flestu støðum fara vit niður. All right, tey smáu plássini síggi eg tíverri hava mist fólk, tað vil siga, har eru færri atkvøður enn seinast. Men tað skuldi annars ikki broytt tendensin, sum er. Altso, viss tú tekur tey 10 fyrstu valstøðini, so hevur Fólkaflokkurin eina afturgongd upp á minus 4. Sambandið hevur eitt sindur minni afturgongd. Javnaðarflokkurin eina lítla framgongd, ikki nóg so stóra, sum eg hevði væntað. Framsókn eina framgongd, men tað er við lutfalsliga smáum tølum. Men búkfornemmisið hjá tær sigur, at pílarnir peika eitt sindur niðureftir fyri tín flokk. Hjá Fólkaflokkinum og hjá Sambandsflokkinum eisini. Og Tjóðveldisflokkurin klárar seg, hann stendur eitt sindur betur enn onkur meiningarkanning hevur sagt. Nú fáa vit at síggja, hvussu tað verður. Norðuroyggjum stendur Tjóðveldisflokkurin ofta væl, ha? Men viss tú til dømis tekur eina fólkafloksbygd sum Húsavík, so fara vit úr hesum her 55, 62 prosentunum, 63 næstan, niður á 55, ja. Jú, víst eru átta atkvøður færri í Húsavík, men tað skuldi heldur ikki gjørt nakran mun, uttan so at tað er fólkafloksfólkini, sum eru dottin burtur av, og tað kann man nokk ikki akkurát ganga út frá. Men Geri, Óli, vit skulu líka ta hinar báðar við, tí at tit líka sum tit kavaðu niður í, eg hevði nær sagt, sama bunka báðir. Viss tú, Torbjørn, viss tú tekur fyrst, hvat líka festir tú teg við nú, tey fyrstu smáu úrslitini koma inn? Ja, fyri tað fyrsta so fingu vit tað samlað úrslit yvir 10 tey fyrstu valstøðini, men eg veit, nú má eg siga sum Óli Breckmann, eg veit ikki ordiliga, hvussu nógv vit kunnu brúka tað til, men tað er altíð ein ábending í tí, og eg haldi, at Óli hevur rætt í tí greiningini, at Fólkaflokkurin sær út til at fara eitt sindur niður, men eg veit ikki, hví hann heldur, at Sambandsflokkurin fer niður, tí í 10 av teimum fyrstu valstøðunum fer Sambandsflokkurin fram við 2,4 prosent. Men tað, sum eg sjálvandi hugsi mest um nú, nú havi eg altso verið tingmaður fyri Eysturoyar valdømi, tá ið tað vóru sjey valdømir í Føroyum, tí er tað tað, sum eg kavi eftir fyrst, men, og eru so komnar fýra bygdir, Elduvík sigur í grundini einki, tí tað er ein gomul kend sambandsbygd, og Tjóðveldið kann í ringasta føri, eg nær sagt, fáa eina atkvøðu har. Men hyggja at Funningsfirði til dømis. So fekk Tjóðveldið seks atkvøður í Funningsfirði í 2011 og fær 12 atkvøður nú. Og hevur eina framgongd upp á 9,7 prosent. Um so er, at tað er ein tendensur, sum fer at halda sær um alla Eysturoynna, so kundi tað hent seg, at Eysturoyggin fekk ein tingmann aftur í Tjóðveldisflokkinum. Heilt stutt, áðrenn vit fara upp á aftur til Jón Sigurð, Jóhannes, viss tú skalt taka eitt ting burtur úr teimum úrslitunum í bunkunum, sum her til komin inn á borðið, hvat festir tú teg við? Heilt stutt. Nei, eg haldi, at eg kann ikki siga nógv øðrvísi enn bæði Tobbi og Óli higartil hava sagt. Altso, tað er ein tendensur til, at Javnaðarflokkurin hevur eina ávísa framgongd. Eg siti við Sandvík her í hondini. Her eru teir farnir, her er flokkurin næstan farin 14 prosent fram, og tað er faktiskt sama atkvøðutal, og tað vil siga, at tað er ein forskjótning, sum hendir inni í bygdini, hvar ið Javnaðarflokkurin fer frá øðrum flokkum, og tað er, sjálvandi Sandvík er ein nokk so sterk javnaðarbygd, men tað er ein tendensur í tí, at Javnaðarflokkurin hevur eina ávísa framgongd. Ja, vit fáa síggja, hvussu leikur fer fram víðari. Vit seta fyribils upp aftur til tín, Jón Sigurð. Takk fyri tit. Nú er hvat ein lítil tími síðani, ið valhølini lótu aftur. Og hvussu gongur við uppteljingini í Klaksvík, Uni? Tað gongur fram á. Tey stríðast av øllum alvi í øllum førum, men nøkur tøl, sum vit vita, tey eru á hesari her talvuni aftan fyri okkum her. Og tað er í øllum førum valluttøkan. Vit síggja her, at tað hava verið 3227 fólk á vali í Klaksvík í dag. Valluttøkan var 89,4%. Og samanbera vit við 2011, tá 3065 veljarar vóru á vali, og valluttøkan var 87,2%, so er valluttøkan í dag hægri enn hon var fyri fýra árum síðan í Klaksvík í øllum førum. Og tað, sum hendir her beint nú, tað er, at tey samla allar atkvøðurnar. Her eru fleiri borð, ikki bara her úti, men eisini inni í teimum klassarúmunum her yviri. Og tað, sum tey gera fyrst, tað er, at tey deila atkvøðurnar upp í flokkar. Vit síggja her, at tey deila tað upp í Fólkaflokkin, í Sambandsflokkin, í Javnaðarflokkin og so víðari. So tað er vónleyst at siga akkurát nú, hvussu atkvøðurnar, ella hvør fær flestar atkvøður, tað vita vit ikki so nógv um nú. Men tað fáa vit í øllum førum nógv, ella fáa vit valúrslitið um ein góðan tíma. Takk fyri. Aftur til Havnar. Ja, takk fyri, Jóhannes. Vit hava akkurát verið í Klaksvík, og her søgdu tey nakað nýtt um valluttøkuna. Eg legði merki til, at valluttøkan í Klaksvík var 2% hægri nú, enn hon var í 2011. Og so kann mann sjálvfylgiliga spyrja, um mann kann útleiða nakað av tí. Og tað er einki loyndarmál, at Fólkaflokkurin í Norðoyggjum og ikki minst í Klaksvík er fantastiska effektivur at reka valstríð, og hann hevur havt framgongd nógv tey síðstu valini, og eg rokni við, at tá eg hoyri, at Fólkaflokkurin, ella at valluttøkan í Klaksvík er vaksin við 2%, so hava teir trolað við eitt lítið sindur fínari meskum og hava fingið nøkur fólk afturat á val, tí tað er einki at liggja oman á, at tað snýr seg øgiliga nógv nú á hesum valinum í Norðoyggjum um hetta her við fiskikvotum og fiskidøgum og at verja Borg fyri tað virksemi, sum er har norðuri. So síggja tey upp á tað. Eitt annað, sum vit leggja til merkis nú, tá ið vit telja upp, tað er úrslitini, sum koma úr Sandoynni. Vit hava sæð úrslitini úr Dali, úr Húsavík og Skúvoy. Skúvoy. Ja. Og tey eru eisini merkisverd. Ja, og her er tað merkisvert, at meðan Javnaðarflokkurin til dømis gongur fram í nógvum av hinum bygdunum, og ikki minst í Suðuroy, har sum hann var størstur í øllum bygdum á fólkatingsvalinum fyri trimum mánaðum síðani, ella tveimum og hálvum mánaðum síðani, og til dømis tey úrslitini, sum eru komin nú, har er Javnaðarflokkurin, gongur hann, slær tað eisini ígjøgnum í hesum løgtingsvalinum, at hann gongur fram í Sandvík, og hann gongur fram í hinum stóru, ella hinum bygdunum í Suðuroy. Men ikki Sandoynni. Ikki Sandoynni. Og tað er ein einføld forkláring upp á tað. Tað er tað, at høvuðsvalevnið hjá Javnaðarflokkinum á valinum fyri fýra árum síðan í Sandoynni, tað var Gerhard Lognberg, og sum vit vita, so hevur Gerhard Lognberg skift flokk síðan tá. Hann fekk 344 atkvøður á síðsta vali og 595 á næstsíðsta vali, og nú stendur hann altso á sambandslistanum og skal verja Borg, og vit hava sæð, hann hevur tikið nógvar atkvøður í Skúvoy og í Dali og í Húsavík, og so sum eg hoyrdi fyrr í dag, at valluttøkan í Skopun, nú havi eg ikki fingið úrslitið í Skopun inn enn, men valluttøkan í Skopun var stór, og akkurát á sama máta sum tað í Klaksvík slær ígjøgnum hjá Fólkaflokkinum, rokni eg við, at valluttøkan er stór, so fer tað at sláa ígjøgnum hjá Sambandinum í Skopun, at valluttøkan er stór. Vit hava fingið eina samanteljing upp á 20 bygdir, men eg kundi hugsað mær heilt stutt at spurt teg fyrst. Tá ið nú síggja valúrslitið úr Sandoynni og valúrslitið úr Suðuroy, so er tað altso ikki altíð ideologiirnar, sum eru so sterkar, men meir persónarnir. Ja, altso, nýggja valskipan, tað er ikki at snakka um tað, at Føroyar er eitt valdømi. Hon leggur upp til, at sandoyingar spyrja seg sjálvan, altso, hvønn skulu vit verja fyri at hava ein sandoying? Og í tí gomlu skipanini høvdu teir tvey umboð, og tá kundu teir diskutera, um tað skuldi vera ein tjóðveldismaður, ella ein javnaðarmaður, ella ein fólkafloksmaður. Men nú skulu teir hava ein sandoying. Og tí verður tað meiri, altso, tann regionala umboðanin í einum so lítlum, ella øki, sum er avgerandi. Persónur fram um politikkin. Ja, tað er tað. Ger so væl, Jens Sigurð. Ja, takk fyri. Vit fara til eina samanteljing yvir 20 valstøð. Valluttøkan var 90,4 í hesum 20 valstøðum, og Fólkaflokkurin 164 atkvøður, afturgongdin er 6,3 prosentstig. Sambandsflokkurin 140, tað er ein lítil afturgongd. Javnaðarflokkurin 259, framgongdin er 5,1 prosentstig samanborið við seinasta val. Nýtt Sjálvstýri 41, Tað er ein lítil framgongd. Tjóðveldi 192, tað er at kalla tað sama sum seinast. Framsókn 44 atkvøður, tað er ein framgongd upp á 2,6 prosentstig. Miðflokkurin 32 atkvøður, og tað er ein afturgongd upp á 1,2 prosentstig. Ger so væl, Bogi og Jóhannes. Ja, Jóhannes, tað vil siga, at nú eru 22 valstøð tald upp, so ljóðar tað av so nógvum, tí tað er jú minni enn 60, men tað er altso ikki meir enn 5,7 prosent av atkvøðunum, sum eru taldar upp. Men her er ein tendensur. Ja, tendensurin er tann, at Javnaðarflokkurin stendur til at fáa eina stóra framgongd, pluss 5,4 prosent, meðan Fólkaflokkurin stendur til at fáa eina afturgongd upp á 8,2 prosent. Og tað er orsakað av, at nógv av teimum støðum, at summi av teimum støðum, sum eru inni her, eru valstøð í Suðuroy, og har hevur tað verið soleiðis, rákið hevur verið soleiðis tvey tey síðstu valini, at Fólkaflokkurin við Jakob Vestergaard hevur etið burtur av háborgini hjá Javnaðarflokkinum suður í Suðuroy, men nú vísir tað seg sum um, at tað er við at detta upp á pláss aftur. Og hvis vit hyggja at teimum persónligu atkvøðutølunum, so síggja vit, at bæði Jakob Vestergaard og Henrik Old og Aksel Johannesen eru faktiskt, og ikki minst Siri Stenberg, eru faktiskt, hava næstan, at Siri Stenberg, hvussu hevur annað beinið innanfyri í tinginum, nú bara vit hava talt 22, ja, teimum smáu. Og so síggja vit eisini, nú sær tað, ja, Sambandsflokkurin hevur hvørki framgongd ella afturgongd her, og tá ið nú bygdirnar í Sandoynni eru taldar og Gerhard Longenberg stendur sterkur, so er tað kanska eisini tað, sum gevur útslag, at Sambandsflokkurin ikki hevur mist, ja. So at tað rákið, sum hevur verið, at í teimum veljarakanningum, sum hava verið, at teir stóru samgonguflokkarnir missa og teir stóru andstøðuflokkarnir fáa, tað sær út til at sláa ígjøgnum í úrslitunum, sum eru komin inntil nú. Takk fyri. Ja, tað verður talt upp av grimd kring landið, eisini í høllini á Hálsi, har ið Brynhild Thomsen er stødd. Ger so væl. Ja, her niðri í høllini á Hálsi, her eru teir svørtu seglaðu kassarnir, teir eru tømdir út á hetta stóra felagsborðið, og grovsorteringin, hon er byrjað, sum vit síggja, og tað, sum vit vita longu nú, tað er tað, at út við 1000 fleiri atkvøður skulu teljast, sammett við valið fyri fýra árum síðani. Fyri at vera heilt neyv, so er talan um 11.002 atkvøður, sum eru greiddar her á Hálsi. Og nú so skulu tey, sum sagt, fyrst grovsortera í flokkar, síðani fara atkvøðurnar út á hvør sítt borð, hvør flokkur hevur sítt borð, og síðani verða tað tær persónligu atkvøðurnar, sum verða, tað verður sorterað eftir. Eg kann siga um luttøkuna, hon vísir seg at vera nógv hægri hesa ferð, sammett við fyri fýra árum síðani. Vit endaðu uppi á 88,2 prosentum. Tað er ikki so høgt, sum vit hava verið. Eg haldi, tað var í 2004, at vit lógu yvir 90 prosent, men 88,2 prosent er hóast alt eitt sindur flott, sammett við 85,5 prosent fyri fýra árum síðani. Men sum sagt, her eru altso 11.002 atkvøður at telja, sammett við 10.005 fyri fýra árum síðani. So spennandi at vita, hvør fær hvat, og hvør verður vinnari, tá av tornar. Takk fyri tit á Hálsi. Nú skilji eg á lagnum, at vit hava úrslitið í einum stórum plássi í Vági. Valrætt høvdu 987 fólk, valluttøkan var 89 prosent. Fólkaflokkurin 144 atkvøður, afturgongdin er næstan 12 prosentstig. Sambandsflokkurin 201, tað er ein lítil afturgongd. Javnaðarflokkurin 261 atkvøður, tað er ein framgongd upp á 8 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri fýra atkvøður, Tjóðveldi 234, framgongdin er umleið 4 prosentstig samanborið við seinasta val. Framsókn fimm atkvøður og Miðflokkurin 26. Og so er tað, at vit verða verandi í Suðuroy, vit verða verandi í Vági. Jan Lamhauge hevur Henrik Old hjá sær. Ger so væl, Jan. 264. Ja, Henrik Old, 144 atkvøður, siga tey, nei, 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 200 og nakrar trýss, ikki tað? Kunnu vit fáa tað rætta talið? Hvat fekk Henrik Old? Á, Henrik Old. Henrik Old fekk 144 stemmur, vátta tey úr Havn. Hvat sigur tú? Henrik Old fekk 144. Tað var eitt gott tal. Tað var eitt gott tal. Tað er einar 40 stemmur meira enn seinast. So at eg síggi, okur eru langt størsti flokkur, og tað havi eg havt ein dreym um øgiliga leingi, og hopað uppá, og hopað uppá. So at nú upplivdi mann tað. Eg veit, at tú plagar at vita næstan upp á talið, hvussu nógvar stemmur tú fært, og tú kennir tær í teimum flestu húsunum. Var hetta her talið, tú roknaði við? Ja, tað er nokk eitt sindur omanfyri. Tað er onkur komin afturat. Tað er nokk, kunsturin er nokk tann at fáa nakað í tí yngru endanum. Tá mann er komin til tey árini, sum eg eri, so kann mann vænta, at tann yngri endin er eitt sindur trupul at fáa hendur á, men tað hevur openbart lukkast at fáa nøkur av teimum yngru við, so at hetta er eitt sindur frægari, eg roknaði við. Tað er kanska tað, at tú ert blivin parráðgevi í Kringvarpinum hvønn dag. Ja, tað er nú ein partur av tí, men eg drívi valstríð alt árið. Og tosi við fólk, tað er valstríð. Ja, tú komst eisini, tú kom drønandi heim nú til Vágs og tosaði við okkum. Tú hevur verið í Porkeri. Hvussu sær út kring landið? Ja, tað sær hampiligt út. Eg fekk nógvar stemmur í Porkeri, sjálvt um okur fóru eitt sindur aftur í Porkeri, tað kundu okur rokna við, tí at einki valevni var, og tað hevur tað verið øgiliga leingi, men tað er ein fylgja av einum valdømi, so at mann, sum Jóhannes Hansen nevndi í dag í útvarpinum, at mann stillar strategiskt upp soleiðis, at tað er ein kjansur at fáa ein. Eg kom akkurát á hvalba, eg skrúvaði eina plakat niður. So eg havi skilt á lagnum, eg havi fingið nakrar 40 stemmur í Porkeri, og tað er jú ein øgilig rúgva í mun til. Vit eru spentir upp á Sumba eisini. Tað plagdi at vera álitið hjá mær, tá ið tað manglaði í, so er tað komið í Sumba. Nú veit eg ikki, hvat tað blívur. Men tað er eingin sikkerheit fyri, at mann er innanfyri. Tað má mann vera púra greiður yvir, fyrr enn tað kemur úr teimum stóru plássunum. Plagar ikki at vera gott tekn, tá eg sigi til lukku, so eg skal kanska ikki siga til lukku. Nei, tað vil eg gjarna sleppa undan, tí at her eru nøkur í Havn hjá okkum, sum fáa rættiliga nógvar stemmur. Og fáa okur seks, so havi eg ein mistanka um, at eg eri uttanfyri. Fáa okur sjey, so eri eg kanska innanfyri. Ja. Men tað er ringt at siga, tað er ringt at siga. Vit takka fyri, Hennikold. Ja. Tað er stórur spenningur. Ja, aftur til tykkum í Havn. Takk fyri tit, suðuri í Vági. Vit skulu hava tvey úrslit afturat úr Suðuroynni. Vit eru í Lopra. Her høvdu 84 fólk valrætt, og valluttøkan var 84,5 prosent. Fólkaflokkurin 21, afturgongdin er 21,5 prosentstig. Sambandsflokkurin sjey, afturgongdin er 2,6 prosentstig. Javnaðarflokkurin 19 atkvøður í Lopra, framgongdin er næstan 10 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri fekk onga atkvøðu í Lopra, Tjóðveldið 15, og tað er ein framgongd upp á 7,5 prosentstig, Framsókn eina og Miðflokkurin átta atkvøður. So eru vit í Fámjin, her høvdu 82 fólk valrætt, valluttøkan var góð 92 prosent. Fólkaflokkurin átta, tað er ein lítil framgongd. Sambandsflokkurin 19, afturgongdin er næstan 3 prosentstig. Javnaðarflokkurin 29, tað er ein framgongd upp á 4 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri onga atkvøðu. Tjóðveldið 19, framgongdin er 2,6 prosentstig, og Framsókn og Miðflokkurin, teir fingu onga atkvøðu í Fámjin. Og so fara vit til tykkum báðar aftur, ger so væl. Jóhannes, eg síggi, at í Lopra, heimaarbeiði hjá Jakob Vestergaard, her er Fólkaflokkurin farin aftur 21,5 prosent. Og tað er jú sjálvandi ikki eitt stórt valstað, men tað hjálpir so ikki nógv fyri Jakob Vestergaard. Nei, altso, gongdin er tann, at Jakob Vestergaard, hann fekk altso 1048 persónligar atkvøður á valinum fyri fýra árum síðani. Tað haldi eg mann sær longu nú, at hann missir, og sum tú sigur, eisini í bygdini, har sum hann býr, missir hann eisini atkvøður. Og tað sama rákið er galdandi í allari Suðuroynni, at tað er altso Fólkaflokkurin og Sambandsflokkurin missa, og Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið fáa, og nógvar av hesum bygdunum eru í sunnari helvt. Nú kom Vágur inn sum ein stór bygd, har sum Javnaðarflokkurin gjørdi eitt ótrúliga gott val, og tað er serliga tey bæði, Siri Stenberg og Henrik Old, sum gera eitt gott val. Altso, nú segði tú, at Siri Stenberg longu hevði annað bein innanfyri, men váttar so úrslitið í Vági tað eisini? Ja, altso, hon stendur seg rættiliga væl, men eg fari ikki at seta hana inn á ting nú, men Henrik Old, hann hevði 265 atkvøður á valinum fyri fýra árum síðani. Og hann er longu komin nokk so langt upp, og hvis rákið ella gongdin verður tann, at Javnaðarflokkurin styrkir um sína undirtøku í núverandi tinginum, aftan á Gerhard Lonberg fór í Sambandsflokkin, so eru tað bara fimm javnaðarfólk eftir, og hetta her bendir upp á, at tey fáa eitt ella tvey afturat, og so verður tað so ein rúmsáttari hjá teimum, sum eru her, so at Henrik Old, eg haldi, hann hevur grund til at vera optimistiskur, haldi eg. Ja, ger so væl, Sigurd. Ja, takk fyri tit. Hvis vit fáa kameraið yvir her. Vit fara at seta oman í Kringvarpshøllina, har ið Sigrun Brend hevur ein fólkafloksmann hjá sær. Ger so væl. Ja, eg siti her við borðið hjá Fólkaflokkinum, øgiliga vakurt pyntað, og eg siti her við Rognmundi Nielsen millum annað. Og Rognmundur, NSÍ tapti finaluna móti Víkingi, 3-1, reytt kort longu í 15. minutti. Hvussu verður henda finalan, heldur tú? Ja, tá taptu vit móti einum betri liði, og til lukku til Víkingur, tað má eg siga. Tað er eingin ivi um tað. Ja, tendensurin í dag og í kvøld er eitt sindur ikki hugaligur, men vit hava gott mót, tað má eg siga. Tað eru nakrar fólkafloksborgir eftir enn, norðuroyggjar, og eg vóni sjálvandi, at oyggjin, sum eg sjálvur komi frá, eisini fer at standa seg væl, men ein tendens er onkustaðni, sum mær ikki hóvar so væl, og persónliga hóvar mær ikki væl veljarakanningar, sum eru alt ov góðar. Tær hava jú verið nokk so góðar, og tá blívur mann kanska eitt sindur avslappandi, og tað er nú aldrin gott. Mann skal jú stríðast til síðsta dropa. Tað havi eg nú roynt sjálvur, men tað verður spennandi, hvussu langt tað røkkur. Eg vænti, tað verður hóast alt avtalurnar nakað betri, enn vit eru beint nú. Men veljarakanningarnar hesa ferð hava so givið tykkum sjey tinglimir hesa ferðina, so tað er ikki ordiliga gott, ha? Nei, eg má siga, hóast alt, við tann, altso, tann mótbrekkan, sum vit hava havt, tá ið val bleiv útskrivað, alt, ja, so hava vit jú koyrt eitt gott valstríð, og vit hava havt ótrúliga arbeiðsom fólk runt alt landið. Tey hava arbeitt og virkiliga, vit hava í øllum førum vent gongdini, og eg haldi, at fáa vit sjey, so skulu vit eisini vera nøgd, hvis vit koma har til, men tað kemur so kvøldið at vísa. Men tú nevnir fólkafloksborgir, tá nevnir tú millum annað Klaksvík, men eg veit, at Lopra og Húsavík hava faktiskt eisini verið fólkafloksborgir, og har eru gingnir aftur. Hvat heldur tú, tit hava ikki tiltalað teir við? Nei, tað er væl tað, at nakað við, at Jakku hevur staðið ómetaliga sterkur í samband við hansara arbeiði í fiskivinnuni, og tað er eingin loyn, at stríðið millum Fólkaflokkin og Javnaðarflokkin til hetta valið hevur verið, hann hevur verið harður, og ja, tað hevur kostað so sindur har suðuri aftur, og kanska er tað nakrar av javnaðarstemmunum, sum fara upp á pláss aftur, tí at tær eru helst komnar harfrá, nakrar av teimum, tá ið Jakku hevur gjørt tey góðu valini tey síðstu árini. Men Rognmund, tit hava pyntað við hesum her grøna her. Eg veit ikki slett ikki ordiliga, hvat hetta er. Hetta virkar sum onkur sovorðin, eg veit ikki, er tað reinkilsisrogn, ella hvat er hetta? Ella er hetta fólkafloksrogn, kanska? Kanska fólkafloksgenini, sum eru her, men hetta er nokk reinkilsi, haldi eg. Hetta er nýggja til laksalúsina, men kanska er tað genini hjá Fólkaflokkinum, tey eru nokk so grøn. Ja, men lat okkum koyra tey í aftur, so tey kunnu vaksa kanska. Ja, takk. Takk fyri, og aftur til tín, Jón Sigurð. Takk fyri tit. Vit hava nøkur úrslit afturat. Nú eru vit í, ja, var ikki Skálavík, vit skuldu hava inn? Tað kom her. 113 fólk høvdu valrætt í Skálavík í dag. Valluttøkan er góð 83%. Fólkaflokkurin 21 atkvøður, framgongdin er góð 4 prosentstig. Sambandsflokkurin 22, tað er ein framgongd upp á næstan 8 prosentstig. Javnaðarflokkurin 20, afturgongdin er góð 12 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri eina atkvøðu, Tjóðveldi 27, framgongdin er umleið 3 prosentstig, Framsókn tvær og Miðflokkurin eina atkvøðu. Og so eru vit á Sandi, har høvdu 349 fólk valrætt í dag. Valluttøkan var 93,6 prosentstig. Fólkaflokkurin 146, framgongdin er góð 5 prosentstig. Sambandsflokkurin 29, framgongdin er hálvt triðja prosentstig. Javnaðarflokkurin 33, tað er ein afturgongd upp á 0,5 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri tvær atkvøður, Tjóðveldi 143, tað er ein afturgongd upp á hálvt fjórða prosentstig, Framsókn seks og Miðflokkurin fimm atkvøður. Ja, ger so væl, Jóhannes og Bogi. Jóhannes, tá ið Føroyar gjørdist eitt valdømi, tá væntaði ikki nakar at síggja nakran tingmann av Sandoynni í Løgtinginum, men hetta seinasta valskeiðið hava tað verið tríggir, Brandur Sandoy, Gerhard Lognberg og so Páll á Reynatúgvu. Hvat kunnu vit so siga um tey úrslit, sum vit síggja nú? Altso, til dømis, so fær Brandur Sandoy 136 atkvøður á Sandi og Páll Reynatúgvu 132. Er hetta her nokk til at tryggja einum, tveimum ella øllum trimum pláss í Løgtinginum? Tað er tann stóri spurningurin, sum eg rokni við, at tey eru óalmindiliga spent uppá í Suðuroy, Sandi og í Sandoynni yvirhøvur. Og vit síggja, at Fólkaflokkurin og Brandur Sandoy hava eina framgongd á Sandi, ella á Sandi, ja, meðan Tjóðveldið og Páll Reynatúgvu hava eina afturgongd á Sandi. Og tað vil siga, altso, viss teir skuldu, Brandur Sandoy kom jú ikki inn í tingið síðst, hann kom inn sum tann níggjundi ella tíggjundi maðurin, aftan á at Fólkaflokkurin var farin í landsstýrið, og nú skal, viss nú Fólkaflokkurin minkar, og hann ikki kemur í andstøðu, nú skulu vit sita her og skipa samgongu her. So, og hendan mótbrekkan, sum Gerhard hevur, at hann skal vinna so nógv inn aftur, tí øll javnaðarfólk skifta ikki flokk fyri tað, um Gerhard hevur skift flokk. Men eg má spyrja ein spurning afturat, altso, hesir her tríggir, um teir skulu blíva valdir í Løgtingið, so mugu teir altso fáa atkvøður aðrastaðni frá enn í Sandoynni. Ja, altso, havi eg skilt tað rætt? Ja, altso, teir mugu upp á eini, alt eftir hvussu stórur flokkurin verður og hvussu nógv umboð hann fær, so mugu teir upp á eini, í tætt við 400 atkvøður ella har á leið, og teir eru, Páll og Brandur eru á 132 og 136 á Sandi, og so mugu vit bíða eftir, hvussu nógv Gerhard fær í Skopun, men sum Gerhard sjálvur segði, Jón, at skal tað eydnast hjá teimum, so mugu teir eisini fáa atkvøður aðrastaðni, og tá hugsa teir kanska serliga um í Havn, at teir fáa har, sum ein triðingur av atkvøðum er. So her er eitt spennandi roknistykki um Sandoyggin frá at hava tríggjar tingmenn í kvøld, ongan her í morgin, ella kanska ein ella tveir. Ja. Ja, Sigurd? Ja, takk fyri tit. Vit fara at vita, hvussu útisetarnir í Føroyahúsinum í Keypmannahavn hava tað. Ger so væl, Sára. Ja, her í Keypmannahavn, her telja vit ikki bunkar, líka sum tit gera her heima, men vit hava gjørt eina sovorðna fiktiva veljarakanning millum øll tey, sum eru her, og hvussu nógv hava verið her, og næstan 300 hava atkvøtt, og síðan vit gjørdu hesa her veljarakanningina, so eru kanska eini 100 fólk afturat komin inn. Her er stútstappað av fólki. Flokkurin, sum tey flestu hava atkvøtt fyri, tað er Tjóðveldið. Hann fær 106 atkvøður, og Javnaðarflokkurin er nummar tvey. Hann fær 82 atkvøður. Og so er tað nýggi flokkurin, ella nýggjasti flokkurin í Føroyum, Framsókn, nummar trý. Hann fær 50 atkvøður. Og so er tað Fólkaflokkurin, nummar fýra, við 29 atkvøðum. Og so er tað Sambandsflokkurin við 18. Og her eru tað eingir hepparar av Nýggja Sjálvstýri og Miðflokkinum. Nýggj Sjálvstýri fær tvær atkvøður og Miðflokkurin fær eina atkvøðu. So øll eru so nøkulunda rímiliga samd, og hetta samsvarar eisini nokk so nógv við tær kanningar, sum eru gjørdar í millum útisetar. Her beint er hava allir aldrar valt, men hetta er líka sum allar hinar veljarakanningarnar, sum eru gjørdar. Aftur til Føroyar. Ja, takk fyri, Sára. Vit fara beina leið oman í Kringvarpshøllina. Ger so væl, Sigrun. Ja, Magni Arge, tey hava gjørt eina veljarakanning niðri, og har hevur Tjóðveldið framgongd. Hvat sigur tú til tað? Tað eri eg øgiliga fegin um, og tað er tekin um, at ungir føroyingar, teir eru vónríkir um framtíðina í Føroyum, og tey eru til reiðar at taka tøk fyri at flyta Føroyar fram á sjálvstýrisleið, og soleiðis at vit kunnu skipa tað sum sjálvstøðuga tjóð, og soleiðis skal tað vera. Tey ungu fólkini skulu hava mót uppá, at vit skulu flyta okkum fram á, heldur enn at vit bara skulu blíva ein hvílustaður fyri fólk í einum amti í Danmark. Ja, nú vóru tit altso stóri vinnarin her niðri í veljarakanningini, niðri í Føroyingahúsinum, ella Føroyahúsinum, men her í Føroyum so hava tit eina lítla framgongd. Hví heldur tú, tit fáa bara eina lítla framgongd her? Ja, nú er tað soleiðis, at vit trola við teimum stóru meskunum, og Framsókn liggur við teimum smáu meskunum í kjalarvørrinum á okkum, og eg ivist ikki í, at tað er høvuðsforkláringin uppá, at vit ikki hava ta stóru framgongdina. Men eg má siga, í mun til veljarakanningarnar, so eri eg øgiliga fegin um, at vit halda stand, Og eg vóni tað, at høvuðsstaðurin eisini fer at vísa, at vit fáa eina framgongd, men her er bara smá valstøð enn. Tað er øgiliga avgerandi eisini, hvat vit koma at síggja í teimum stóru støðunum í Norðoyggjum og í Eysturoynni, sum eisini hava stóran týdning. Men tú stendur her við einum flaggi her. Hetta er ikki, hvat er hetta her? Hevur tú ikki flokk, ella hvat er hetta? Nei, nú var tað soleiðis, at tá ið Bíða, bíða, men tú kann koyra fulla stong her upp. Ja, nú, hetta hevur staðið heima hjá mær í hálvari stong síðan fólkatingsvalið. Og eg hugsi tað, at sambandsmenn vóru so kløkkir av úrslitunum, so tá teir fóru úr útvarpshøllini, so lá flaggið eftir. Og tann síðsti maðurin, sum fór herfrá, tað var eg. So tey bóðu meg, um eg ikki kundi hava tað í varðveitslu fyri tey. Og eg trúði ikki, teir nakrantíð fóru at spyrja um tað aftur, men Bárður ringdi til mín ein hálvan tíma áðrenn hetta her, spurdi, um eg ikki kundi fara at leita eftir hesum. So nú havi eg tikið flaggið við, og nú skulu teir fáa tað aftur á borðið. Takk fyri, Magni. Tú kann gott handa teimum tað nú. Ger so væl, Bárður. Takk fyri, takk fyri. Tað sær stadigvæk gott út. Ja, takk fyri tit í Kringvarpshøllini. Nú fara vit at fáa ein toppskoraralista, tað vil siga eitt yvirlit yvir, hvør ið hevur fingið flestar atkvøður í øllum teimum sjey flokkunum, sum stilla upp. Hjá Fólkaflokkinum er tað Jakob Vestergaard, sum hevur fingið 212 atkvøður, honum at baki á øðrum plássi Brandur Sandoy, 166, og Annika Olsen hevur fingið 62 atkvøður. Hjá Sambandsflokkinum er tað Konrad Gaard Joensen, sum hevur fingið flestar atkvøður í løtuni, 78, Erhard Joensen, 76, og Gerhard Longberg er á triðja plássi við 72 atkvøðum hjá Sambandsflokkinum. Hjá Javnaðarflokkinum hevur Henrik Old fingið flestar atkvøður, 218, Aksel V. Johannesen 181 og John Leif Johannesen hevur fingið 86 atkvøður. So er tað Nýtt Sjálvstýri. Her hevur Kári P. Højgaard í løtuni fingið 20, Rógvi Fossadal 14 og Jógvan Skorheim, formaðurin, hevur fingið 11 atkvøður. Og so er tað her Tjóðveldi. Her hevur Siri Stenberg fingið flestar atkvøður, 254, Páll Reynatúgvu 181 og Høgni Hoydal 48 atkvøður. Framsókn, her er Karlott Hergarson á odda við 24 atkvøðum í løtuni, Poul Mikkelsen 23 og Sámal Petur Grund hevur átta. Og hjá Miðflokkinum er tað Jenis av Rana, sum hevur fingið flestar atkvøður, 51. Karsten Hansen hevur 18 og Bill Justinussen 14 atkvøður. So fáa vit eina samanteljing. 35 valstøð eru upptald. Fólkaflokkurin 654 atkvøður, afturgongdin er 6,8 prosentstig. Sambandsflokkurin 515, tað er ein lítil afturgongd. Javnaðarflokkurin 830, framgongdin er hálvt fimta prosentstig. Nýtt Sjálvstýri 72, tað er ein lítil framgongd. Tjóðveldi 728, tað er ein framgongd upp á sløk 2 prosentstig samanborið við seinasta val. Framsókn 93 og Miðflokkurin 129 atkvøður. Bogi Jóhannes, ger so væl. Ja, Jóhannes, eg síggi, at Fólkaflokkurin, hann hevur eina markanta afturgongd í hesi samantelningini upp á 36 valstøð. Men Sambandsflokkurin, sum hevur sitið í samgongu saman við honum, hann sleppur meira snikkaleysur burtur úr hesum her. Ja, og nú flataði eg hatta her út, handa framgongdin, sum var so eyðsýnilig hjá Javnaðarflokkinum í áðni, meðan Tjóðveldið heldur sína støðu, men tað, sum er óalmindiliga áhugavert í tí sambandinum, tað er, tí nú er úrslitið úr Skopun komið inn, og tað hava vit bíðað eftir, og har gongur Javnaðarflokkurin aftur við 44,5 prosentum, úr 158 atkvøðum og niður í 24, meðan Sambandsflokkurin gongur fram úr 22 og til 149. Hvat kann orsøkin vera til tað? Tað er tað, at handa stóra valluttøkan, sum er í Skopun í dag, at skopingar hava tikið lógvatak um, at teir vilja bera borgarmeistaran ella borgarstjóran inn á ting eina ferð afturat, og tað slær so nógv ígjøgnum í samantelningini, sum hevur verið. Men nú er á ein máta, nú er báðar tær stóru bygdirnar í Sandoynni og Skálavík og Húsavík og Dalur. Sandoyggin er faktiskt liðugt tald nú, soleiðis at hatta holið hjá Javnaðarflokkinum her, í mun til restina av landinum, tað er farið afturum, men altso, og Sambandsflokkurin hevur lyft seg upp orsakað av Gerhard, sum er borin inn, men Gerhard hevur altso fingið, tær stemmurnar, sum Gerhard hevur fingið, tað eru 213, og tað vil siga, at hann skal hava eini hálvt annað hundrað afturat og kanska 200 afturat aðrastaðni enn í Sandoynni, hvis hann skal klára at koma inn á ting. Men altso, í hesi samanteljingini sæst ikki tann stóra framgongd, sum vit annars hava sæð í ymiskum bygdum, valstøðum til Javnaðarflokkin. Nei. So, og tað er, og høvuðsorsøkin er, at tá ið nú Skopun kom inn, ja, og Sandur kom inn, so minkaði tað so ótrúliga nógv, men altso, rákið í Norðoyggjum og rákið í Norðstreymi og rákið her, altso í Nólsoy og í bygdini her rundan um Havnina, er tað, at Javnaðarflokkurin gongur fram. Men kunnu vit siga nakað um, eftir hesum, tað sum higartil er talt, 12,8% er upptalt, kunnu vit siga nakað um, um samgongan hevur ein meiriluta framvegis, ella um hon hevur mist meirilutan í Løgtinginum? Nei, hon hevur mist meirilutan í Løgtinginum, tí at bara Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið í hesari samantelingini, altso, nú snakka vit út frá hesari samantelingini, hava Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið 51,2%, bara tveir flokkar, ja. Soleiðis at, og tann stóri taparin er, tað er bara ein tapari í hesi her kanningini her, og tað er Fólkaflokkurin, sum gongur aftur 6,1. Men tað, sum so, sjálvandi fólkafloksfólk og øll onnur eru spent uppá, tað er at vita, hvussu fer tað nú at roynast í Klaksvík, og, ja, og hvussu verður Havnin, men, tá tað kemur til tað. Men fyribils so sær tað út til, at samgongan hevur mist meirilutan í Løgtinginum. Higartil, aftan á 36 av teimum smæstu valstøðunum, altso, vit hava talt 4674 veljarar, og tá vit eru komin hertil, so hevur samgongan mist meirilutan, tí at Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið hava yvir 51%, og leggur tú Framsókn afturat, so koma teir upp á 55% við hesum. Og so tað Nýggja Sjálvstýrið, sum ríður um snarið, faktiskt er Nýggja Sjálvstýrið í hesi samantelingini her undir Tinggáttini. Tí Tinggáttin er 3,03%, og Nýggja Sjálvstýrið stendur her til at fáa 2,6%. So at So vit vita ikki her, um Nýggja Sjálvstýrið yvirhøvur fær umboð í Løgtinginum? Nei, í løtuni er Nýggja Sjálvstýrið undir Tinggáttin, men altso, so skulu vit minnast til, at Klaksvík og Runavík, sum eru tey stóru støðini hjá Jógvan Skorheim og Kára B. Højgaard, ja, eru ikki komin inn enn. Takk fyri. Hetta er real deal, hetta her, ja. Petur, hvar skulu vit nú? Nú Sjónleikhús. Sjónleikhús? Yes, sir. Hvat er Sjónleikhús nú? Er gittarin hjá mær. Hví skuldi tað gittarin hjá tær? Tað er nú fyrst bara ein sang. Tað er tú sigur tað, ja. Null manus. And when the times when nothing's right will take you over, yeah, I'm always here. This weathered love we share. Kemur ikki víðari, Tróndur. Helviti, tað var gott. Fínt, tað er, tú skal bara klappa. Ja, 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 takk, takk. Nei, merkti tú, hvussu trafikkurin steðgaði? Ja, ordiliga, alt steðgaði upp. Kanst tú filma henda bussin her, meðan vit koyra forbi? Tvørsoyum og líka. Ja, nei, men tað er tí, at eg hugsi, at eg havi brúk fyri eitt sindur av reklamu. Vit skulu forbi plakatin hjá Petur. Hvar er plakatin hjá Petur? Kakkan. Kakkan. Altso, er tað ein plakat hjá Petur? Er tað tað, seriøst? Ja. Er, so, kanska brúk, altso, tað kostar 400 krónur til plakatir. Tað er akkurát lestrarstuðulin hjá mær, tveir mánaðir. Men nú stendur har Kakkan, altso, stór ein. Er tað tað? Ella hon er ikki stór, ikki fyri hann samráð, altso, tað er ikki. Tú ert ikki fólkafloksmaður, altso. Tað er akkurát tað. Men hon er fín. Hon er góð, stendur væl, eg standi trygt, eg standi fast við tað sum eg haldi. Halli, halló. Hey! What's up, Mister Jones? Hey. Hvar er papegøjan her? Tú, ja, hann er, eg valdi at tað var ikki so gott allíkavæl. Hví? Nei, fólk hildu at eg ætlaði at fór at vera ein papegøja. No? Hetta er mutti, eg má líka taka hana. Ja, alt í ordan. Tróndur, systir mín er sloppin í læraraskúla. Alt er deiligt. Ordiliga gott. Ja, tað er ordiliga gott. Og eg spældi silvurbrúdleyp hjá teimum, minnist tú tað? Sjónleikhúsinum, var tað ikki silvurbrúdleyp? Brúdleyp. Brúdleyp. Den har vi på video. Á, her fór hann at stemma. Vit hava nøkur valúrslit afturat. Vit eru í Skopun. Har høvdu 330 fólk valrætt, og valluttøkan var næstan 91 prosent. Fólkaflokkurin 28, tað er ein lítil afturgongd. Sambandsflokkurin 149 atkvøður, og har er framgongdin 42,5 prosentstig. Og tað er lítið ivast í, at tað er borgarstjórin, Gerhard Lognberg, sum ger útslagið har. Javnaðarflokkurin 24, afturgongdin er 44,5 prosentstig. Nýtt sjálvstýri, tríggjar atkvøður, Tjóðveldi 67, tað er ein lítil framgongd, Framsókn seks og Miðflokkurin 22, tað er ein framgongd upp á 2,4 prosentstig. So eru vit í Kvívík. Har høvdu 407 fólk valrætt, og valluttøkan var 86,5 prosent. Fólkaflokkurin 31, afturgongdin er 5,3 prosentstig. Sambandsflokkurin 76, Javnaðarflokkurin 103, framgongdin er 10,3 prosentstig. Nýtt sjálvstýri 10, Tjóðveldi 87, afturgongdin er 2,6 prosentstig, Framsókn 34, tað er ein framgongd upp á 5 prosentstig, Miðflokkurin átta atkvøður, og tað er ein lítil framgongd. Og so eru vit í Gøtu, har høvdu 806 fólk valrætt í dag, valluttøkan var næstan 92 prosent. Fólkaflokkurin 213, framgongdin er góð 4 prosentstig. Sambandsflokkurin 124, afturgongdin er 4,4 prosentstig. Javnaðarflokkurin 136, tað er ein framgongd upp á eitt lítið prosentstig samanborið við seinasta val. Nýtt sjálvstýri 43, framgongdin er næstan 2 prosentstig. Tjóðveldi 117, framgongdin er 2,7 prosentstig. Framsókn 63, Miðflokkurin 41 atkvøður í Gøtu. Og frá hesum valúrslitunum fara vit niður í Kringvarpshøllina til Jón Brian, ger so væl. Ja, her við borðið hjá okkum, her fyllist, her er rættiliga nógv ark, og á hvørjum arki er ein bygd, men viss vit sleppa tølini eitt lítið sindur og taka líka sum eitt sindur saman um, tá ið 38 av hesum her lepunum við hvør sínum valstaði er tald upp, so vísir tað seg í rundum tølum, at samgongan hevur í rundum tølum aftur er 44 prosent har á leið, og andstøðuflokkarnir 56 har á leið, rundum tølum. Fyrst av øllum, Óli Teimann, nú aftan á 38 valstøð, við teimum fyrivarni sum her liggja, sær eina slíka mynd. Hvat er tað so sum hent ber at røra upp á seg úti í flokkunum? Eg kann hugsa mær, at formenninir sita og telja møguleikar. Teir eru ikki so nógvir. Altso, reyði blokkurin hjá Jóannesi Eidesgaard, altso ein sosialistisk samgonga, hon sær út til at vera nokk so nær nú, í hvussu er. Grindin er við at koma inn í drepning, so tað kann vera, hon ger landgongd, hvør veit. Meðan samgongan er veikari, væl veikari, so mikið at tað kann fara at gera munin. Vit hava jú nøkur stór valstøð eftir hjá sambandinum inni í Eysturoynni, veit ikki um tað flytur nógv, Klaksvík hjá Fólkaflokkinum, eitt sindur kanska, men tendensurin blívur við at vera hjá Fólkaflokkinum ein afturgongd. So sjálvt um Klaksvíkin kemur við og nøkur góð valstøð í Eysturoynni, vit hava fingið Gøtu til dømis, so sær út til, at Jóannes fær sín dreym uppfyltan. Eg kann hugsa mær eisini, at aðrir javnaðar-, tjóðveldis- og framsóknarfólk, onnur, hava hug til at gleðast eitt sindur nú, við góðari grund. Og so er spurningurin, hvar sjálvstýrið fer. Tað nýggja sjálvstýrið, altso, hugsi eg um, ha? Eg kundi hugsað mær at flutt spurningin víðari yvir til tín, Jóannes, tí at vit sita jú rættiliga væl fyri her, og vit síggja ikki Aksel við javnaðarborði, vit síggja ikki Høgna við tjóðveldisborði, vit síggja ikki Poul við framsóknarborði, men tá í hesi her, aftur her við tí fyrivarni her, bara 38 valstøð tald upp, hetta er rein tøl, hetta er ikki nakrar prognosir, men byrjar tað líka sum at røra eitt sindur upp á seg millum hesar flokkarnar, tá tað vísir 56 til andstøðuna og 44 prosent samgonguna? Ja, altso, tað hevur verið ein trendur alla tíðina, so hvørt sum hesi her pappírini eru komin inn og bygdirnar koma upp á talvuna, at tað sær út til, at Javnaðarflokkurin stendur fyri einari ávísari framgongd, og kanska serliga Fólkaflokkurin stendur fyri eina ávísari afturgongd. Men sjálvandi, altso, av royndum vita okur tað, at okur hava stadigvæk forholdsvís smá valstøð, burtursæð frá Vági kanska. So eru tað tey stóru plássini, sum kunna kollvelta. Ikki tí eg rokni við, at tá okur koma hertil, so vil tann tendensurin á onkran hátt eisini sláa ígjøgnum. Eg kann í hvørt fall konstatera tað, at nú tosa okur, nú byrja okur tað við veljarakanningum, at úrslitið higartil. Eg haldi, vit steðga líka á, tí at júst nú hoyri eg frá kontrollrúminum, at vit fáa ta fyrstu forsøgnina. Ok. So tað er kanska eitt sindur umsonst, at vit tosa út frá faktatølum, tá vit mangla eina forsøgn, sum vit fáa á borðið beint nú. So vit seta upp aftur fyribils, so koma vit niður aftur aftaná. Ja, takk fyri tit. Og tann forsøgnin, sum skuldi komið á skíggjan nú, hon byggir á 38 valstøð, 15,5 prosent av atkvøðunum, og valluttøkan er altso 89. Fólkaflokkurin 18,1 prosent, afturgongdin er 4,5 prosentstig. Flokkurin stendur til at missa tveir tingmenn og endar á seks. Sambandsflokkurin 24,9 prosent, og hann varðveitir sítt tingmannatal, átta. Javnaðarflokkurin 19 prosent, og tað er ein framgongd upp á 1,2 prosentstig. Javnaðarflokkurin stendur til at varðveita sínar seks tingmenn. Nýtt sjálvstýri, 4,6 prosent. Tað gevur tveir tingmenn, framgongdin er 0,4 prosentstig, og við hesum fær Nýtt sjálvstýri ein tingsess afturat. Tjóðveldið stendur til at fáa sjey tingsessir, 20,3 prosent, tað er ein framgongd upp á 2 prosentstig. Flokkurin hevði seks, og hann kemur altso upp á sjey og fær ein sess afturat. Framsókn stendur til at varðveita sínar tveir tingsessir, 6,6 prosent, og Miðflokkurin stendur eisini til at varðveita sínar tveir tingsessir, 6,5 prosent. Og so fara vit oman í høllina at vita, um onkur hevur onkra viðmerking til hasa forsøgnina. Ger so væl, Sigrun. Ja, nú er tað ikki bara onkur, tað er faktiskt Oda Strøm, sum eg havi fingið her við javnaðarborðið, og Oda, nú havi eg ikki talið, men tað var eitt komma eitt ella annað í framgongd í hvussu er. Hvat sigur tú, hvat sigur tær tað um Javnaðarflokkin? Tað sær øgiliga, øgiliga gott út. Altso, inntil víðari so hava vit fingið eitt stórt, nøkulunda stórt valstað. Og Javnaðarflokkurin gongur 1,2, haldi eg, fram, sá eg. Og tað er bara gott, altso. Nú sær man eisini, at Gerhard, hann er farin við eitt sindur, og tað hevði man eisini væntað, so tað er øgiliga positivt. Øgiliga, ja. Nú ert tú nýggj í geiminum her. Hvussu er, hvørjar vónir hevur tú í hesum her høpinum? Eg tori slett ikki at gera mær nakrar tankar yvirhøvur. Eg havi roynt at koyrt eitt nokk so sjónligt valstríð. Eg haldi, tað hevur eydnast rættiliga væl. Og responsurin hevur verið øgiliga positivur, men man veit jú einki fyrr enn úrslitið kemur, ja. Tá tú sigur sjónligt, hvussu tá sjónligt? Altso, eg eri faktiskt positivt yvirraskað, tí eg hugsaði beinanvegin, at tað er torført at koma fram sum nýtt valevni, men flokkurin hevur gjørt øgiliga nógv fyri at hjálpa mær fram á leið, og miðlarnir hava eisini verið øgiliga, øgiliga móttakiligir yvir fyri mær, so eg eri øgiliga væl nøgd, faktiskt. Heilt ótrúliga, eg eri ordiliga yvirraskað. Takk fyri tað, Oda Strøm, og góða eydnu. Takk. Og aftur til tín, Bogi Gottfrid. Ja, Jóhannes, nú, hvis vit hyggja eftir her forsøgnini, 38 valstøð eru komin inn, og tað er altso ein forsøgn, tað vil siga, tað er roknað upp á tølini, hetta er ikki bara samanteljingar. So síggja vit, at tað stendur nokk so á jøvnum millum samgongu og andstøðu, og eitt, sum so er heilt týðiligt, er tað, at kemur Nýtt Sjálvstýri inn, fær umboð í Løgtingi, sum tað sær út her at fáa tveir, so fer Nýtt Sjálvstýri at fáa eina lykilastøðu, annaðhvørt vit fara at fáa eina borgarliga ella eina vinstrasamgongu. Ja, sambært hesi forsøgnini, sum er grundað á 15,5 prosent av teimum upptaldu atkvøðunum, so er Sambandsflokkurin framvegis størsti flokkur og varðveitir sínar átta tingmenn, tað vil siga, hann missir ein, tí at Gerhard var jú tann níggjundi maðurin, og Fólkaflokkurin missir tveir frá sínum átta, pluss tað, at teir missa tann sessin, sum teir fingu við Jens Rein, hvis man kann siga tað soleiðis. Og tað ger so tað, at tað blíva 16 til Javnaðarflokkin og Tjóðveldið og, nei, tað blíva 15 til Javnaðarflokkin og Tjóðveldið og Framsókn, og tað blíva 16 til Miðflokkin, Fólkaflokkin og Sambandsflokkin. Og hervið so kemur Nýtt Sjálvstýri, sum sambært hesi forsøgnini kemur inn við tveimum, og hervið fær ein eyka, verður líka sum tungan á vágskálini, sum skal gera av, um tað verður hendan vegin ella hin vegin, vissi tað nú verður andstøða, sum hevur verið, ja, ella samgongan, sum hevur verið. Og hvar enda vit so, hvis vit siga, at Nýtt Sjálvstýri fer at fáa avgerandi leiklutin, um vit fáa eina høgra ella vinstra stjórn í Føroyum, hvønn veg fer tað so at hella? Ja, tað hevur Nýtt Sjálvstýri, ella Gamla Sjálvstýri, so ofta havt fyrr, og tað hevur verið onkuntíð henda vegin, og onkuntíð hin vegin, onkuntíð til høgru, og onkuntíð til vinstru, og onkuntíð ein heimastýrissamgonga, og onkuntíð ein fullveldissamgonga. Nei, altso, eg veit ikki, hvat eg skal spáa, uttan tað at man kann eisini siga, at hetta letur eisini upp fyri, at hvis Fólkaflokkurin følir tað, at hann ikki klárar at fara í eina samgongu, høgra samgongu við Sambandsflokkin, jamen, so letur tað upp fyri møguleikan fyri einari fullveldissamgongu, sum vit slett ikki hava tosað um. Tí at Fólkaflokkurin og Tjóðveldið hava 13, og Nýtt Sjálvstýri hevur tveir, so er 15, og Framsókn hevur tveir, so er 17, og Miðflokkurin afturat, so er 19. Hesin møguleikin bleiv nevndur á valfundinum á Kambsdali í gjáramorgun, sjálvt um hann slett ikki er dyrkaður í valstríðinum annars, so læt formaðurin í Fólkaflokkinum upp fyri, at hvis hann ikki kundi koma og halda fram í tí samgongu, sum hann er, so fór hann at sondera terrengið fyri at koma í eina aðra samgongu. Er tað eisini møguligt við eini samgongu, eini ríkisfelagssamgongu, har Sambandsflokkurin og Javnaðarflokkurin eru við? Ja, altso, men tá kemur tú bara upp á 16, sjálvt um tú hevur Nýtt Sjálvstýri við, ja, so mást tú hava Miðflokkin við eisini. So her eru øgiliga nógvir møguleikar, men eg haldi vert at undirstrika, hetta er ein forsøgn, sum byggir upp á 15,5% av teimum upptaldu atkvøðum, og at tann stóri taparin higartil, tað er Fólkaflokkurin, sum missir 4,5% og tveir tingmenn, og at Nýtt Sjálvstýri og Tjóðveldi vinna ein tingmann afturat í part, og hervið at Tjóðveldi ger teimum veljarakanningum, sum hava verið í síðstuni, og sum hava líkasum sett flokkin í eina, nær sagt, næstan vónleysa støðu, gjørt teimum til skammar. Takk fyri, Jóhannes. Vit fara beina leið niður í Kringvarpshøllina til Jón Brian og teir tríggjar fyrrverandi politikararnar. Ger so væl. Ja, eg haldi, vit hava hug til at taka í tráðin frá Jáni, og tá vit knappliga fingu eina forsøgn inn á borðið, tí tann forsøgnin, hon broytti jú líkasum alt. Vit stóðu og tosaðu út frá nøkrum faktatølum, sum søgdu 46 ella 44% av atkvøðunum til samgonguflokkarnar og 56 til andstøðuflokkarnar. So kemur ein forsøgn á borðið, hon vendir øllum á høvdið, og vit hava sæð og hoyrt tølini. Og Torbjørn, vit koma ongantíð yvir til tín, vit steðga eitt sindur av við tað, Jóhannes, men Torbjørn, nú hava vit eina forsøgn, sum byggir á hesi her 38 valstøðini, sum vit høvdu faktatøl upp á, Jáni. Og hon setur altso, kunnu vit siga, Nýtt Sjálvstýri í eina lyklastøðu. Hvat er tað, sum kann henda nú, hesa her løtuna her? Tá tú hevur Sambandið við átta, Fólkaflokkin við tveimum, og Miðflokkin við tveimum, og Nýtt Sjálvstýri við tveimum? Ja, man plagdi at stóla nokk so væl upp á forsøgnirnar, men eftir hondini torir eingin stóla upp á nakað, tá tað kemur til veljarakanningar, og serliga, og heldur ikki uppteljingar aftan á, ella fólkatingsvalið, sum vit høvdu, tá ið Edmund mestan bleiv borin á ein gullstóli til einki, og tí eg veit ikki ordiliga, um man skal binda seg for fastan í akkurát tað har. Kanska gjørdu vit tað skeiva við at binda okkum for fastar í áðni í eina samanteljing av bygdum, har Javnaðarflokkurin vísti at hava eina nokk so góða framgongd, men tá haldi eg, at nokk so nógvar bygdir í Suðuroynni vóru komnar inn. Og tað vísir seg sum, at Suðuroyggin onkursvegna er við at fella upp á pláss aftur, aftan á at Fólkaflokkurin hevur verið nokk so sterkur í nøkur ár, og at Javnaðarflokkurin er í ferð við at taka yvir aftur tað gamla domenið, sum hann hevði. Og meðan Tjóðveldisflokkurin er í ferð við at stabilisera seg við sigri rættiliga. Men altso, tað sum væl saktans er niðurstøðan av hesum her, er tað, at fólkið ynskir í hvussu er okkurt annað enn ta leiðsluna, ella ta veruligu leiðsluna, sum hevur verið í Føroyum tey seinastu fýra árini, tá ið man plagar at siga tað, at tað er Jørgen Niclasen, sum hevur stýrt landinum, og ígjøgnum onkran annan. Men vit síggja eisini tað, at tað, sum vit tosaðu um, eg haldi, tað var tað seinasta kvøldið, vit vóru í hinari sendingini, tað var, at, ella eg helt í hvussu er, at Edmund og Magnus Laxafoss-effektin ikki var komin inn, men her sær hann í hvussu er var komin inn, tí at nú er Sambandsflokkurin spolaður upp á átta mitt í tí heila, so kanska tann fossurin, sum man sá fyri sær, tá ið teir báðir stillaðu upp, er begyntur at renna inn í báðum borðum, men her haldi eg, ella rokni eg við, at Havnin kemur at vera ein óbegrípiliga stórur faktorur, tá tað kemur til akkurát Sambandsflokkin, so eg trúgvi ikki upp á, at hetta verða tey endaligu tølini. Nei, lívs og spilt, vit skulu skunda okkum víðari, tí at nú frætti eg aftur í oyranum, at fleiri av teimum stóru plássunum koma inn aftur. Vit skulu hava fleiri úrslit, áðrenn vit venda aftur til forsøgnir og so víðari. Vit seta upp aftur. Ja, takk fyri. Vit skulu altso hava fleiri úrslit her, og vit byrja í Leirvík. Valluttøkan var 87,5%, 639 høvdu valrætt. Fólkaflokkurin 125, Sambandsflokkurin 110, afturgongdin er 5,5 prosentstig, Javnaðarflokkurin 120, og tað er ein framgongd upp á 3,6 prosentstig. Nýtt sjálvstýri 19, tað er ein lítil framgongd. Tjóðveldi 110, framgongdin er 3,6 prosentstig. Framsókn 37 og Miðflokkurin eisini 37 atkvøður í Leirvík. So eru vit á Strondum. Fólkaflokkurin 74, afturgongdin er 3,4 prosentstig. Sambandsflokkurin 224, og tað er ein afturgongd upp á 6,4 prosentstig. Javnaðarflokkurin 111, tað er ein framgongd upp á 6,1 prosentstig. Nýtt sjálvstýri 43, tað er ein lítil framgongd. Tjóðveldi 73, framgongdin er góð 2 prosentstig. Framsókn 22 og Miðflokkurin 69 atkvøður á Strondum. Og vit eru síðani á Toftum, Fólkaflokkurin 123, Sambandsflokkurin 352, og her er afturgongdin 8,1 prosentstig. Javnaðarflokkurin 95, framgongdin er næstan 4 prosentstig á Toftum. Nýtt sjálvstýri 53, tað er ein framgongd upp á góð 4 prosentstig. Tjóðveldi 89, framgongdin er eitt gott prosentstig. Framsókn 31 og Miðflokkurin 48 atkvøður á Toftum. So eru vit í Sørvági. Fólkaflokkurin 191, tað er ein framgongd upp á 0,7 prosentstig. Sambandsflokkurin 165, her er afturgongdin góð 10 prosentstig. Javnaðarflokkurin 156, framgongdin er 6,4. Nýtt sjálvstýri 13, Tjóðveldi 94, tað er ein framgongd upp á góð 2 prosentstig, Framsókn 21 og Miðflokkurin 41 atkvøður. Og vit fáa eisini Vestmanna við í hesum umfarinum. Fólkaflokkurin 145 atkvøður, tað er ein afturgongd upp á 5,7 prosentstig. Sambandsflokkurin 201, Javnaðarflokkurin 180, framgongdin er næstan 9 prosentstig. Sjálvstýri 6, afturgongdin er 7,3 prosentstig. Tjóðveldi 224, framgongdin er góð 9 prosentstig samanborið við seinasta val. Framsókn 61, tað er ein framgongd upp á 3,6 prosentstig, og Miðflokkurin 21 atkvøður í Vestmanna, tað er á leið tað sama sum seinast. Og vit fara aftur í Kringvarpshøllina. Sigrun Brend hevur Jógvan Skorheim hjá sær. Ja, Jógvan, nú liggja tit samlað til ein 3,4 prosent. Hvat heldur tú um valið higartil, hvussu? Ja, fyri okkum so er tað fyrst og fremst Runavík og Skálafjørður, um man sigur so. Og so er tað Klaksvík og Norðuroyggjar, og so er tað Havnin, sum kanska skal vera tað, sum dregur mest. Enn er nógv av teimum smærri plássunum komin inn, og her er tað verið heilt ok, haldi eg, kann man siga. Vit fara víðari. Vit hava nemliga ein annan floksformann her eisini, og tað er Høgni Hoydal, so vit skulu ganga eitt sindur ímillum her. Høgni, eg sá, at tú komst ígjøgnum hurðina í áðni. Tú ert vælkomin at standa uppi, ja. Takk. Tú, tit hava klárað tykkum væl higartil, hvussu er, Tjóðveldi. Hvat heldur tú, 2,8 prosent í framgongd? Hvat sigur tú til tað úrslitið higartil? Ja, tað eri eg øgiliga fegin um. Veljarakanningarnar hava verið eitt sindur, skulu vit siga, ringar fyri nervarnar. Men eg haldi, vit hava havt øgiliga góð úrslit í mongum plássum, og vit síggja í Suðuroynni og í Sørvági, í Vestmanna og Norðuroyggjum, Fossánesi og alla møguliga aðrastaðni, og Toftum og á Strondum og so framvegis. So tað eri eg ómetaliga fegin um. Eg kann ikki næstan lýsa, hvussu fegin eg eri um tað, at tað gongur fram í teimum plássum eisini. Og tað er so góð valevni kring landið, tað er tað, sum ger tað. Ja, eg skal nemliga spyrja, hví heldur tú, at tit hava nú fingið 2,8% í framgongd? Ja, eg vil siga bart út, at vit hava ótrúliga góðar fólk á listanum, sum hava gjørt eitt megnararbeiði, og rundan um flokkin eru fólk, sum hava gjørt eitt øgiliga, øgiliga stórt arbeiði. So tað haldi eg er fyrst og fremst orsøkin, og eisini tað, at eg haldi, og eg vóni tað, at hetta valið fer at vísa, at fólk vilja hava eina broyting og vilja hava eitt nýtt stýri í Føroyum. Og hvat væntar tú nú? Nú er so valhølini latin aftur enn 2 tímar síðan. Ja, tað er ótrúliga ringt at siga, tí at nú koma tey størru plássini, og tey verða ógvuliga, ógvuliga avgerandi. Bæði Klaksvíkin, Runavík, og ja, Tvøroyri er heldur ikki komið enn. Og so er tað jú eisini Havnin. Og har er øgiliga ilt at siga, hvat hendir. Har er ein stór kapping um atkvøðurnar. Og nýggir flokkar kunnu fáa atkvøður framvegis, so tað verður nervapirrandi. Høgni, nú skal eg spyrja teg nakað heilt annað, sum er kanska ikki hevur við politikk at gera. Tað er, vit skilja, Lena, at tín heilsustøða kanska ikki er so øgiliga góð í løtuni. Hvussu hevur tú tað beint nú? Nei, eg havi tað gott nú. Eg havi verið sjúkur og fingið ávísa viðgerð. Og havi tí verið eitt sindur, altso ikki við fulla kraft og verið eitt sindur, eg veit ikki, hvat eg skal siga, meira dólskari enn eg plagi at vera. So tað haldi eg fólk hava merkt á mær, men eg havi tað øgiliga gott nú og eg eri fult arbeiðsførur. Takk fyri, Høgni Hoydal. Og eisini til at skipa samgongu, viss tað skuldi komið hertil, sum eg vóni. Á, gott at fingu tað við. Ja, her er fólk, lógvabrestur frá øllum flokkum, haldi eg næstan. Aftur til tín, Jens Sigurð. Takk fyri. Hon gjørdist heimskend í Føroyum, tá hon var við í sjónvarpssendingini Fólksins Rødd. Jan Lamhauge var fyrr í dag saman við Arnfríð Vestergaard Hentze, valevni hjá Nýggjum Sjálvstýri, tá hon valdi í Sumba. Hey, hey. Ja, men góðan dagin. Ert tú spent upp á valið? Sjálvandi, tað er altíð spennandi. Tað er tað, ja, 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 tað er tað. Hvussu hevur líkasum valstríðið verið hjá tær? Eg veit ikki, tí at nú hjálpi eg til ein garði, og tað er mitt í allarbestu hoyggingartíð og alt, so man má royna at stjala sær, samvitskan kanska ikki verður for góð, tí at skal man fara valstríð, ella skal man hjálpa til? Og so má man bara Ja, hvat er tað? Deila seg ímillum, altso. Hey, hey. Hey, hey, eg eri komin. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Arnfríð Hentze, hon er 24. Ger so væl. Tað er ikki so galið, tá man er fotograf við sær. Ja, ja, tað er fínasta slag. Ja. Hatta er tann sami, sum eg hevði, tað var Fólksins Rødd, sum Ja, tað er tað. Ja, ja, ja. Ja, man fær Ja. Tú sleppur ikki inn. Tá tú førir valstríð, hvat hevur tú roynt at gjørt? Tá ringir man til fólk, ella? Nei, tað havi eg gjørt lítið av. Nei, eg tími ikki at fólk vita sjálvi, hvat ein stendur fyri, og, ha? Okur hava, flokkurin hevur eina valskrá, og tey vita, hvør eg eri, og so er tað. Nú var eg Fólksins Rødd eisini, og tað er kanska tað, eg gjørt, at eg bleiv biðin um at stilla upp, og man vil ikki siga nei, altso. Tað eru for fáar kvinnur, og sum halda seg framat. Eg vil bara líka vísa kvinnunum, at man kann, altso, sjálvt um man er kvinna, man skal royna, man má, tað er tín plikt at eisini at, fert tú ein áheitan. Gott val. Gott val, ja, ja. Tað verður spennandi. Er tú norðuraftur nú í kvøld, ella hvat? Ja, nei, nei, eg má fara at koyra svigermor á val. Á. Ordna tingini her. Ja, ja. Ja. Ella vent okkara stemma for orðið. Nei, tað er tað. Hvussu nógv vónar tú upp á at fáa í atkvøðum, bæði til tín og til flokkin? Hvat er líkasum, viss valkvøldið gongur væl, hvat endar tað so við? Nei, eg hopi, tað koma tvey fólk inn, at okur fáa tvey mandat. Ja, ja. Ja, men eg lovi, viss eg ikki velji meg, so fer hann ongan døgurða. Hann er ein fólkafloksmaður, so. Tað er nokk so ringt, tú veit. At hann skal fara at skifta. Arnfríð, hon valdi í Sumba fyrr í dag. Nú hava vit aftur eina forsøgn, og hon byggir á 46 valstøð, 29,2%. Handan her var nokk ikki so fullfíggjað, handan her talvan. So vit fara víðari, og hvagar vilja tit hava meg at, vit kunnu altíð fara yvir til Boga og Jóhannes. Ger so væl. Kom aftur. 46. Ja, Jóhannes, nú søgdu tey hendan her forsøgnin sum var á veg, at hon bleiv tikin aftur, tí at hon var ikki røtt. Men tú hevði hug at siga um hina forsøgnina, ta gomlu forsøgnina, at hon var heldur ikki røtt. Nei, altso, ein forsøgn er ein forsøgn, men eg stussaði eitt sindur við, tá eg sá ta forsøgnina, tí at nú hava vit fingið nógvar av teimum stóru bygdunum inn, vit hava fingið Leirvík inn, og vit hava fingið Toftir inn, og vit hava fingið Sørvág inn, og vit hava fingið Strendur inn, og myndin í øllum hesum her valstøðum her er markant, at Sambandsflokkurin og Fólkaflokkurin hava afturgongd, og Tjóðveldið og Javnaðarflokkurin hava eina framgongd, og tað hevur Framsókn eisini eina lítla framgongd. Og tí dugdi eg ikki at skilja, at Sambandsflokkurin varðveitir sínar átta tingmenn, og at Og heldur tú, at tað fer at vera soleiðis, tá vit koma longur fram, at Sambandsflokkurin fer at missa ein av hesum átta? Altso, so sum eg, tú veit, síggi, at spurningurin er, um Fólkaflokkurin fer at missa tveir, men altso, so sum úrslitini hava verið higartil, so haldi eg, at rákið bendir á, at Sambandsflokkurin fer ikki at varðveita sínar átta, og at Javnaðarflokkurin fer at fáa fleiri enn seks. Forsøgnin er klár. Lat okkum fáa hana fyrst, Jón Sigurð. Ja. Ja, og hon skuldi altso byggja á 46 valstøð, 29,2% av atkvøðunum. Fólkaflokkurin stendur til at fáa seks tingmenn, 18,5% stig. Afturgongdin er tveir tingsessir. Og so er tað Sambandsflokkurin, sum nú stendur til at fáa sjey tingmenn, 21,3. Javnaðarflokkurin stendur til at fáa ein tingsess afturat, hann fær 21,2. Nýtt Sjálvstýri stendur eisini til at fáa ein tingsess afturat og fer upp á tveir, 4,4%. Tjóðveldið fær ein tingsess afturat, 21,1%, og kemur upp á sjey. Framsókn og Miðflokkurin, teir varðveita sambært hesi forsøgnini báðar sínar tingmenn. Og so fara vit til Sigrun aftur í Kringvarpshøllini, ger so væl. Ja, eg siti her við Fólkafloksborðið, og Sólvit, tey standa eftir hesi her forsøgnini í hvussu er til at missa tveir tinglimir. Hvat sigur tú til tað? Nei, altso, tað er sjálvandi ikki gott, men enn manglar sjálvandi, Klaksvíkin manglar, og partvíst Eysturoyggin og Havnin, so tað kann broytast enn, og enn er ikki so stórur munur, at alarmklokkurnar fara at ringja, men at standa at missa tveir sum er, tað er sjálvandi ikki gott. Hevur tú nakra forkláring uppá, heldur tú, hví tað er minus tveir? Nei, nú man hevur verið í samgongu leingi, og tað sjálvandi kann hava, tað kann vera ein partur av forkláringini. Og ágangurin á flokkin hevur verið markantur og kanska eisini viðvarandi frá øðrum flokkum, og tað kann sjálvandi eisini hava ávirkan, men eg trúgvi, at tað man hevur verið í samgongu og hevur tikið nógvar stórar avgerðir sjálvandi, tað ávirkar, tað ivist eg ikki í. Tað kostar. Tað sær út til higartil, men altso, sum sagt, nú fáa vit at síggja. Havnin og Klaksvíkin og alt tað har plaga vit at klára okkum væl, so møguliga at eg vænti, tað fer at broytast í øllum førum. Takk fyri, vit seta aftur til Boga Gottfred. Ja, Jóhannes, nú hava vit forsøgnina her, tað er, hon byggir upp á 29,2%, og sum vit hoyrdu, so missir Fólkaflokkurin tveir, hvis hetta er úrslitið. Sambandsflokkurin, hann hevur higartil staðið til at fáa átta, men nú sær hann so út til at fara at missa ein. Ert tú meira sannførdur um, at hetta verður tann rætta myndin? Nei, tað mugu vit bíða til at síggja, men hetta er, spurningurin er, um hetta rákið heldur fram soleiðis, sum tað er nú, ella um tað verður uppaftur sterkari, tá ið Havnin kemur inn eisini. Men vit síggja tað, at Sambandsflokkurin framvegis er størsti flokkur í Føroyum. Og aftan á alt tað, sum hann hevur fingið oman yvir seg, og ta afturgongdina, sum hann hevur havt, so mugu vit siga tað, at sambært hesari forsøgnini, so er úrslitið hjá Sambandsflokkinum lutfalsliga gott. Tær standa jøvnum, Sambandsflokkurin, Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið. Akkurát, og Fólkaflokkurin dettur eitt lítið sindur niður ímillum, men hugsa vit um samgongu, so ber ikki til, hvis tríggir stórir flokkar ikki eru saman, so ber ikki til at skipa samgongu við færri enn fýra flokkum, hvis tríggir av teimum stóru ikki eru saman. Tað vil siga, at Nýtt Sjálvstýri framvegis hevur ein leiklut. at spæla, ja, akkurát, um tað skal skipast ein samgonga, líka mikið hvørjumegin tað verður. Og Framsókn hevur í teimum kanningum, sum eru gjørdar, havt tríggjar viðhvørt og fýra viðhvørt. Her stendur Framsókn til tveir, men tað kundi gott, altso, tað mugu vit bíða við, tí at vit síggja tað, at tann annar maðurin hjá Nýtt Sjálvstýri, hann er rættiliga tepur, ja, meðan tann seinni maðurin hjá Framsókn, hann er rættiliga trivaligur, tí Framsókn hevur við 6,9 prosentum tveir tingmenn, og Nýtt Sjálvstýri hevur við 4,4 prosentum tveir tingmenn. So her skal lítið til at vippa, og tá vit, ja, til at nú, man kann siga, Havnin og Klaksvík og Runavík fara at spæla so øgiliga stóran týdning, og Fuglafjørður er heldur ikki komin inn, so at her er spennandi, men rákið er tað, at tað, sum slærdi ígjøgnum í Suðuroy, og tað, sum slærdi ígjøgnum í teimum størru bygdunum norðanfyri, at tað er við at forsterkast, tí at Javnaðarflokkurin er tann, sum hevur ta størstu framgongdina, tí hann hevur vunnið, sambært hesi forsøgn, 3,4 prosent, og Tjóðveldið 2,8 og Framsókn 0,6. Tað vil siga tað, at andstøðuflokkarnir fáa 6 prosentpoeng í framgongd, og tá er Nýtt Sjálvstýri afturat, so er tað yvir 6 prosent í framgongd, og harvið tapir tann sitandi samgonga rættiliga nógv. Og hvussu nógv tað verður, um tað verður meira enn hetta, tað mugu vit so bíða eftir, men rákið er heilt týðiligt, at soleiðis er gongdin. Vit fáa at síggja. Takk fyri, Jóhannes. Ja, takk fyri tit. Vit fara oman aftur í Kringvarpshøllina. Ger so væl, Sigrun. Ja, eg standi her við tað borðið, sum fyrr var bara ein hvítur dúkur. Tað var sum at vera niðri á sjómansheiminum, næstan, vil siga. Men nú er sindur meira kulør komið. Her eru smákakur og ljós. Og so er enntá Bárður Nielsen eisini komin her. Og Bárður, tú stendur eftir hesum her framrokningum higartil í hvussu, ja, tú kann gott standa uppi. Tá stendur til at vera toppskorari, 295 atkvøður. Hvat sigur tú til tað? Nei, hetta her er sjálvandi bara tá tey smærru valstøðini eru tald upp, og Ja, ver nú glaður. Jú, jú, sjálvandi eri eg nøgdur, men hetta eru tey smærru valstøðini, og vit hava havt eitt gott val í Sandoynni. Har Gerhard hevur tikið nógvar stemmur frá Javnaðarflokkinum, sjálvandi, har sum hann var uppstillaður seinast, yvir til Sambandið, og tað fegnast vit um. Og Norðurstreymoy er mest sum liðugt upptalt eisini, so tí standi eg nokk í løtuni til at blíva toppskorari á sambandslistanum, men tað er langur vegur enn, og tað er nú stemmurnar veruliga telja. Tað er jú bæði Norðuroyggjar ella Klaksvíkin og Havnin eftir, og tað er har tað stóra talið av stemmum er. So eg eri ógvuliga spentur uppá, hvussu vit koma at standa okkum í teimum báðum stóru plássunum serliga. Men tað er ein góð kensla hesa løtuna. Jú, men altso, nú eri eg ítróttamaður um ein háls, og eg veit, at tað er á mállinjuni, tað telur, so tað nyttar ikki at gleðast, áðrenn man er liðugur, men sjálvandi eri eg glaður fyri tær stemmurnar, eg havi fingið, jú, avgjørt. Men tú skal ikki koyra salt í sárið, líka fyrst toga tit ein vegin, og so toga tit hin vegin, tí at tit standa eisini til at hava eina afturgongd nú, fyribils í hvussu er, upp á 3,4 prosent. Hví heldur tú tað? Nei, tað er eingin ivi um, at tað, at vit hava sitið í einari samgongu nú, har tað hevur verið øgiligur ágangur á samgonguna, hevur kostað, ella man hevði væntað, at tað kostaði, og tað, sum vit hava sæð í veljarakanningunum, er, at vit hava verið heilt niðri á seks, enntá niðri á fimm monnum. So alt, sum telur upp frá seks og uppeftir, fegnast vit um. Eg vóni og hopi, at vit klára sjey. Klára vit átta, so er tað fantastiskt, men klára vit sjey, so eri eg nøgdur. Takk fyri, Bárður. Og aftur til Jón Sigurð. Ja, nú fer at vera, hvat, 2 tímar síðani valhølini lótu aftur, og tit, sum eru í høllini í Hálsi, hava tit eina bunkaprognosu, Brynhild? Ja, eg kann siga so mikið, at tit noyðast at bíða eina góða løtu afturat. Eg hoyri og skilji, at spenningurin er øgiligur, men her er framhaldandi so nógvar atkvøður á grovsorteringsborðinum, at tað er ov tíðliga at gera nakra forsøgn, bunkaforsøgn. Á hesum borðinum verður framhaldandi býtt í flokkar og í valevni, og onkrastaðni havi eg verið og talt. Á hesum borðinum beint aftan fyri meg her, hetta er borðið hjá Framsókn. Her kom eg upp á góðar 1000 atkvøður í áðni, men her er framhaldandi sortering í gongd, so eg kann slett ikki koma við nakrari bunkaforsøgn enn. Tit noyðast at bíða, og á hinum borðinum, Miðflokkurin liggur her niðri, her sortera tey eisini, og her mangla eisini atkvøður framhaldandi frá hesum stóra borðinum at koma yvir á floksborðið. Og sjálvandi hava hinir flokkarnir eisini síni borð, Fólkaflokkurin og Javnaðarflokkurin og allir hinir flokkarnir hava eisini síni borð, men tað er ov tíðliga, vit kunnu ikki koma við einari bunkaprognosu enn, so tit mugu bíða í spenningi og drekka eina sodavatn at stilla nervarnar við meðan. Ja, takk fyri. Vit bíða í tolni. Vit fara ein túr niður aftur í Kringvarpshøllina. Ger so væl, Jón Brian. Takk fyri tað, og her, við hetta her borðið hjá okkum, her verður dúgliga gitt og vurderað, og nú kunnu vit siga, forsøgnin yvir 46 valstøð, hon javnar eitt lítið sindur meira út, tit vóru eitt sindur skeptiskir, tá vit sóu hina yvir 38 valstøð, men hvat er tað fyri tendensir, tit síggja nú, hvis vit taka teg, Óla, fyrst? Ja, eg helt, at handan við 38 var púra gaga. Og tað vísir seg eisini, at hetta er rætt upp aftur ógvuliga væl nú, tá 46 eru komin. Tað fer at líkjast hesum meiningarkanningunum. Teir tríggir, fýra stóru flokkarnir eru nakað javnstórir, og vit síggja, at tað fer at knípa at fáa eina trygga samgongu, ein reyðan blokk, eina sosialistiska samgongu, soleiðis sum Jóhannes hevur vónað, og sum prognosurnar hjá, ella meiningarkanningarnar hjá Javnaðarflokkinum hava bent á nú í nógvar, nógvar vikur, hvis ikki mánaðar. Men gevur tú mær eitt boð upp á, út frá hesum, hetta er ein forsøgn, nú er 46 valstøð, hvat hevði verið títt besta boð upp á eina samgongu? Altso, hvis Framsókn fer upp á trý fólk, sum er sannlíkt, tá ið Havnin kemur, tí at Framsókn, tað er Havnin, fýra kanska ikki, vænti ikki, men so eru 16, 17, kanska 18 tingmenn í tí reyðu samgonguni. Hin vegin aftur, so er ein heimastýrissamgonga ikki so langt burtur heldur. Altso, Sambandsflokkurin, Javnaðarflokkurin, hvør verður størri av teimum, ringt at siga nú, pluss kanska Nýtt Sjálvstýri, kanska Miðflokkurin eisini, men ein ABC-samgonga hevði klárað kanska 18, 19, 20. Og tað vil siga, at tað er títt besta boð, ein ABC? Ja, nei, tað veit eg ikki, lat meg einki siga, men eg vil ikki síggja burtur frá henni, ella hvis vit fara heilt aftur til hálvfjerðsini, so høvdu vit Javna, Tjóðveldi og Fólkaflokkin. Tað var ein buldralig samgonga, men hon helt altso í seks ár, og vit fingu ein hóp av skafti. Jóhannes, eftirmaðurin hjá tær í formanssessinum í Javnaðarflokkinum hevur verið nokk so markantur út, tá man í øllum førum tosar um samstarv við Fólkaflokkin. Nú sigur Óli, hann rørir eitt sindur fram út frá hesum her býtunum, sum henda prognosan vísir, ein ABC. Er tað yvirhøvur realistiskt sæð frá tínum stóli? Ja, nú er tað ikki eg, sum siti í stólinum, og tí skulu vit sjálvfylgiliga taka tað, sum formaðurin hevur meldað út, fyri fult, og tað trúgvi eg eisini er kanska viðvirkandi til, at Javnaðarflokkurin hevur ein ávísan viðvind beint nú. Henda forsøgnin, sum okur sita við nú, við 46 valstøðum, er, her er einki avgjørt, altso, telur tú alla andstøðuna saman, so fer hon upp á knappliga 54%, og tað vil siga tað, at tann lyklaleiklut, sum fleiri spáddu, at Nýtt Sjálvstýri kundi koma at fáa, hann er inni nú, altso, tey 4,4% hjá Nýggjum Sjálvstýri, fara tey til andstøðuna, so kann andstøðan finna eina samgongu, og fara tey til samgonguna, so kann samgongan gera eina samgongu. So gev mær eitt heilt skjótt boð, hvat ger skorar, hvis hetta her verður støðan? Nei, men eg vænti ikki, eg sigi sum Óli, eg vænti ikki, at tað verður støðan. Eg trúgvi upp á hesar veljarakanningar, sum hava verið rættiliga stabilar fyri eitt nú Framsókn. Eg trúgvi, at Framsókn endar uppi á fýra mandatum. Tað rokni eg við. Torbjørn, heilt stutt, áðrenn vit seta upp, at vit skulu hava ein toppskoraralista, men hvat er títt besta, ja, tríggjar, sigur tú, ikki fýra. Hvat er títt besta boð upp á eina samgongusamanseting út frá hesi forsøgnini? Ja, um so var, at ongar blokeringar vóru inn í millum teir stóru flokkarnar, so hevði eg viljað sagt tað, at hetta her er so gruggut, hetta úrslitið, at tað frægasta, sum kundi fingist burtur úr hesum, tað var, at tríggir stórir flokkar gingu saman í eina samgongu. Og teir tríggir eru? Ja, men altso, Fólkaflokkurin og Javnaðarflokkurin kunnu jú ikki samstarva, og sambært hesum, so kemur Aksel V. Johannesen at vera nógv, nógv tann drúgvasti í atkvøðum, so tað var ógvuliga trupult hjá honum, sum hevur avsagt Fólkaflokkin, at fara inn til hann aftur. Aksel Johannesen má taka tann møguleikan, sum gevur honum best útlit fyri einum fýra ára skeiði, har man kann avrika nakað. Hann kann hava lagt skjógv millum seg og Fólkaflokkin. Tað vísir ikki, at tað hevur avlívað Fólkaflokkin, heldur enn Kringvarpið hevur klárað tað. Tað kann væl vera, at vit fara upp á sjey, eingin veit. Men man skal ikki útilukka nakað sum helst eitt valkvøld. Eg minnist tað kvøldið her uppi í Norðurlandahúsinum, í garderobuni, tá eg hálaði Atla Dam inn. Erkifíggindarnir báðir stóðu har inni í garderobuni, tað var øgiliga trongt. Eg sigi: Atli, hetta er fyrstu ferð síðan 1950, at tveir flokkar, hetta var 1990 valið var, tveir flokkar kunnu skipa eina samgongu við 17 monnum, og hetta eru teir flokkarnir, sum orka tað, vit hava rygg til tað, vit hava Vit hava politiskt skil fyri tí, og tað gekk væl tey trý árini, inntil Atli ikki var løgmaður meir. Men nú sita vit Nú skulu vit stå og skjóta toppskoraralistan á banan, so nú skal tað vera. Vit sita við 46 valstøðum og bara flytur eitt mandat frá Sambandsflokkinum til Javnaðarflokkin, so hava vit eina heilt aðra støðu. Og tað Vit steðga tykkum her, og vit fáa toppskoraralistan á skermin, og vit fýra kunnu diskutera víðari ímeðan. Takk fyri fyrst. Ja, takk fyri. Og hesin toppskoraralistin, sum vit fara at lesa nú, hann byggir á 48 valstøð. Hjá Fólkaflokkinum er Jakob Vestergaard á odda við 405 atkvøðum, honum at baki Annika Olsen við 313, og á triðja plássi Jørgen Niclasen við 265. Hjá Sambandsflokkinum er tað Bárður Stein Nielsen, sum er á odda, 325 atkvøður hevur hann fingið, Edmund Joensen 270 og Helgi Abramsen 231. Hjá Javnaðarflokkinum er tað Aksel V. Johannesen, sum er klárt á odda, 738 atkvøður, Henrik Old 283 og Sonja Jógvansdóttir 238. Hjá Nýggjum Sjálvstýri er Kári P. Højgaard á odda, hann hevur fingið 91, Jógvan Skorheim 60 og Bárður Kass Nielsen 42 atkvøður. Hjá Tjóðveldi er tað Siri Stenberg, sum er á odda, hon hevur fingið 376 atkvøður, Páll Reynatúgvu er á øðrum plássi við 257, og síðani Høgni Hoydal á triðja plássi við 230. Hjá Framsókn liggur Poul Mikkelsen á odda við 122 atkvøðum, Hanna Jensen 92 og Karl A. Olsen á triðja plássi hevur 32 atkvøður. Hjá Miðflokkinum er tað Bill Justinussen, sum er toppskorari, 135 atkvøður, síðani Jenis av Rana við 130 og á triðja plássi Karsten Hansen við 51 atkvøðum. Vit fara til Boga og Jóannes, ger so væl. Ja, Jóannes, nú var hetta ein toppskoraralisti, men eg havi hug til at draga nøkur tøl fram. Vit hava ikki tosað um persónarnar í Sambandsflokkinum. Vit síggja, at Bárður Stein Nielsen er toppskorari her, men tá má eg so siga, at til dømis Havnin er ikki komin. Men og tí vita vit ikki, hvat Karl Johan Johansen fer at fáa. Men Alfred Olsen hevur fingið 190 atkvøður, og her er Toftir komin inn. So hvat sigur tú um hasa her, hatta persóngalleríið her? Ja, altso, Edmund Joensen, tað hevur verið sagt, at hann hevur verið so lítið sjónligur í valstríðinum, og tað hevur verið sett spurnartekin við, um hann kemur inn. Edmund Joensen kemur inn á ting. Tað er einki ivast í tí, og Bárður Stein Nielsen kemur inn á ting. Og so er tað óalmindiliga, vit leggja merki til, at Kaj Leo Holm Johannesen í løtuni liggur niðri á sjeynda plássi á toppskoraralistanum hjá Sambandinum. Tað fer hann sjálvandi ikki at gera, men her. Men so sigur tú Alfred Olsen, og sum eg segði í útvarpinum fyrr í kvøld, ella í dag, at ja, Sambandsflokkurin hevur altíð, so at siga, átt ein mann á Toftum, og síðan í 1998 hevur tað verið Alfred, og hann hevur gjørt eitt gott val hvørja ferð, men í kvøld hevur Sambandsflokkurin mist rættiliga nógvar atkvøður í, ella á Toftum. Hann fór heilt frá, ella hann misti í prosentum, misti hann 8,1%. Og Alfred Olsen fór niður í 171 atkvøður á Toftum frá 264. Tað vil siga, hann misti næstan 100 atkvøður. Og tað, sum er at leggja merki til, tað er, at Magnus Rasmussen, borgarstjórin í Runavíkar kommunu, hevur fingið 51 atkvøður á Toftum. Og nú sita vit sjálvandi øll spent og bíða eftir, at úrslitið úr Runavíkar kommunu skal koma og fortelja okkum, hvussu sterkur ið borgarstjórin í Runavíkar kommunu er. Men hoyri eg teg siga, at um so er, at Sambandsflokkurin fer at missa ein mann í Løgtinginum, so kann tað gerast Alfred Olsen? Eg vil siga, hann hevur onkuntíð verið tryggari í sessinum, enn hann er í kvøld. Ja. Og á fólkaflokslistanum leggja vit merki til, at tingformaðurin, Jógvan á Lakjuni, hann hevði afturgongd í sínari heimbygd, altso í Fuglafirði. Og sjálvandi, tað er basan hjá honum, hann fór niður á, ella hann liggur í løtuni á 208 atkvøðum, men hann plagar at fáa atkvøður í Klaksvík, og hann plagar at fáa atkvøður í Havn, men minkar Fólkaflokkurin nógv, so verður jú eisini trongd til tað har, tí tey hava jú verið 12 fólk inni í systeminum, tríggir landsstýrismenn og níggju tingmenn. Tað vil siga, at um Fólkaflokkurin missir tvey umboð, so kann annað av teimum umboðunum gerast løgtingsformaðurin í eygnabliki. Altso, tað valdast um, hvussu úrslitið verður í Klaksvík og í Havn og í Runavík, men í løtuni, altso, hevur hann jú fingið sín heimstað og er á 208 atkvøðum, og hann skal sikkurt hava eini fram ímóti 200 afturat, rokni eg við, fyri at verða valdur. Takk fyri, Jóhannes. 3 ára gamla Viola Levisdóttir Hansen úr Havn er ikki í iva. Stendur tað til hennara, skal Heðin Mortensen, borgarstjóri í høvuðsstaðnum og valevni hjá Javnaðarflokkinum, eisini bestemma í øllum Føroyum. Hetta má kennast sum eitt stórt bakkast fyri gubba hennara, Petur Háberg, ið er uppstillaður fyri Tjóðveldið. Hvør heldur tú skal bestemma í Føroyum? Heðin Mortensen. Ok, men heldur tú ikki, at kanska Petur gubbi skal bestemma? Nei. Ikki? Mortensen. Nå, fert tú ikki at velja Petur gubba? Fert tú heldur at velja Heðin Mortensen? Hvønn heldur tú babba skal velja? Petur gubba. Skal babba velja Petur gubba? Heldur tú? Men hvat nú, um babba velur Petur gubba og tú velur Heðin Mortensen? Er tað gott? Ja. Ah, men tú fert ikki at velja Petur gubba? Nei. Tú velur Petur gubba. Ok, men Men eg fari at velja Heðin Mortensen. Ok, Heðin Mortensen, ja. So verður hann, tað verður hann sikkurt ordiliga glaður. Men hvat viss Petur gubbi verður sovorðið keddur um tað? Heldur hann fer at vera keddur, viss tú ikki velur hann? Nei, tú skal velja hann. Á, eg skal velja hann. Hvønn skal mamma velja? Hon kann so bara velja. Ja, og lítli beiggi, hvønn skal hann velja? Heðin Mortensen. Eisini Heðin Mortensen. Nei, lítla beiggi skal Mortensen. Ok. Lítla beiggi. Og mamma? Mortensen. Ok, so trý skulu velja Heðin Mortensen, og bara babba Petur gubba? Ja, Heðin Mortensen er populerur hjá Violu. Vit skulu hava nøkur úrslit afturat. Nú eru vit á Eiði. 509 høvdu valrætt í dag. Valluttøkan var 88,6 prosent. Fólkaflokkurin 73 atkvøður, tað er ein lítil afturgongd samanborið við seinasta val. Sambandsflokkurin 86, afturgongdin er 7,5 prosentstig. Javnaðarflokkurin 80, tað er framgongd upp á smá 2 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri 22 atkvøður, framgongdin er 2,4 prosentstig. Tjóðveldi 129 atkvøður á Eiði, framgongdin er næstan 9 prosentstig. Framsókn 24, tað er ein framgongd upp á 2,3 prosentstig. Og Miðflokkurin 35 atkvøður, har er afturgongdin 7,6 prosentstig. So eru vit í Kollafirði. Har høvdu 682 fólk valrætt í dag. Valluttøkan var 89,4 prosent. Fólkaflokkurin 132 atkvøður, afturgongdin er góð 7 prosentstig. Sambandsflokkurin 111, afturgongdin er 6,8 prosentstig. Javnaðarflokkurin 168, har var framgongdin 14,6 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri 11, tað er ein lítil afturgongd. Tjóðveldi 122, framgongdin var næstan 4 prosentstig. Framsókn 41, tað er tað sama sum seinast, og Miðflokkurin 24, tað er ein afturgongd upp á 3,4 prosentstig. Og so eru vit í Fuglafirði. Valrætt høvdu 1092, valluttøkan var góð 90 prosent. So er tað Fólkaflokkurin, 211. Afturgongdin er 2,3 prosentstig. Sambandsflokkurin 218, afturgongdin er 8,3 prosentstig. Javnaðarflokkurin 257, framgongd upp á 12,5 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri 18, tað er ein afturgongd upp á hálvt triðja prosentstig. Tjóðveldi 204 atkvøður í Fuglafirði, tað er ein framgongd upp á 2 prosentstig. Framsókn 45, tað er ein afturgongd upp á 0,9, og so Miðflokkurin 29 atkvøður, tað er eisini ein lítil afturgongd. So eru vit á Giljanesi, 1433 høvdu valrætt har, 88,6% var valluttøkan. Fólkaflokkurin 328, tað er ein framgongd upp á gott og væl hálvt annað prosentstig. Sambandsflokkurin 290, har er afturgongdin góð 8 prosentstig. Javnaðarflokkurin 279, framgongdin er 3,4 prosentstig. Nýtt sjálvstýri 42 atkvøður, tað er ein lítil framgongd. Tjóðveldi 219, framgongdin er næstan 4 prosentstig. Framsókn 42, tað er ein lítil afturgongd. Og Miðflokkurin 62 atkvøður á Giljanesi, tað er ein afturgongd upp á næstan 1 prosentstig. Ja, og so fara vit til eitt innslag. Jógvan Skorheim, formaður í Nýggjum Sjálvstýri, hann er til reiðar at taka við leiðslu av landinum. Men hann er eisini glaður fyri, at valstríðið nú er av. Uni Holm Johannesen var við Jógvan Skorheim og valdi í KÍ-høllini í Klaksvík fyrr í dag. Fekk Jógvan Skorheim hasa stemmuna? Ja, tað rokni eg við. Og ert tú vísur í, at hann er búgvin at stýra landinum? Ja, tað er hann, heilt sikkurt. Tú, er tað ein lætti av valstríðið við at vera liðugt? Ja, tað haldi eg, man kann ikki siga annað, tí at hetta var nokk so leingi, fýra vikur, haldi eg. Og nú er gott, nú haldi eg, at gott at fáa eina endaliga avgreiðslu av hesum her, so at vit kunnu koma víðari í politikki. So er tað samgongusamráðingar, tað er jú eisini strævið. Ja, tað er eisini strævið, men tað er líka sum hevur man lagt hetta her spenningin forbí seg eitt sindur. Tað dreiar tað seg um tann politikkin, sum man ynskir at føra, og at fáa ávirkan á tann politikkin. Eitt sindur meira enn tað, sum tað er beint nú. Nú er alt ein sor óvissa, tað er eitt sindur meira håndgrípuligt. Fyri nøkrum vikum síðan, so spáddu veljarakanningar, at tit einki tingfólk fóru at fáa. Nú standa tit til eitt tingfólk og tvey tingfólk í onkrari kanning. Hvat er eitt gott úrslit fyri Nýtt Sjálvstýri? Eitt gott úrslit hevði verið at fingið tvey tingfólk. So haldi eg, at vit kunnu siga, at tað hevur verið ein ótrúliga, tað hevur verið buldrið tíð at fara ígjøgnum, men so hevur tað verið eitt øgiliga gott úrslit fyri okkum. Her fáa vit ein, so eru vit eisini sjálvandi glað fyri tað, men eg vóni og hopi, at vit fara at fáa tveir, tað hopi eg. Men tvey tingfólk, tað krevur gott og væl 1800 atkvøður. Er tað sannlíkt? Altso, veljarakanningarnar halda tað sannlíkt, og hvat eg sjálvur haldi, er so ræðuliga ringt at vita, tí at hvussu akkurát tað kemur at útforma seg í atkvøðum og sovorðið, tað havi eg ikki idé fyri, men vit plaga ikki altíð at standa so væl í veljarakanningum, og tí trúgvi eg upp á, at tað eigur at kunna lata seg gera, og tað vóni eg innast inni. Gott val, Jógvan Skorheim. Takk fyri tað. Stóra takk. Jógvan Skorheim valdi í Klaksvík fyrr í dag. Ger so væl, Bogi og Jóhannes. Ja, Jens Sigurd, eg síggi jú eisini her yvirlitinum út í 52 valstøð er tald saman, at tann, sum hevur fingið flest atkvøður, er Aksel V. Johannesen, og hann verður sjálvandi at síggja í Løgtinginum komandi. Og so sjálvandi spurningur um, hvør annar verður har, og øll bíða sjálvsagt spent eftir Havnini. Men tað er hvussu er ein, sum er rættiliga vís í at verða vald inn í Løgtingið hesa ferð, sum ikki hevur sitið har áður. Ja. Eg veit ikki, um eg kunnu siga við Óla Breckmann, at hann skal fáa hasa sigarina upp úr lummanum. Eg haldi, Óli Breckmann skal begynna at pakka sigarina úr lummanum, tí at nú Fuglafjørður kom inn, so er Sonja Jógvansdóttir komin upp á 393 atkvøður og hevur næstflestar atkvøður á javnaðarlistanum, og tað vil so siga tað, at altso, hon fekk í Fuglafirði 117. 117 atkvøður í Fuglafirði, og Javnaðarflokkurin hevði eina framgongd í Fuglafirði upp á 12,5%. Altso, og tað er altso Sonja Jógvansdóttir og Aksel, sum fekk 58. Tað lokala valevnið, Sigga Ólavsdóttir Joensen, fekk bara 29. Ja, men so man kanska siga, at Sonja eisini er lokal. Ja, hon hevur foreldur og familju í Fuglafirði, men sum tað sær út í løtuni, tá tað er samantalt, so tey, sum liggja ovast annars, tað eru fólk, sum hava sitið á tingi, sum eru í tinginum, men og Javnaðarflokkurin hevur jú bara fimm fólk í tinginum nú. Ja. Og tað vil siga, her er stórt pláss til nýggj fólk at koma inn. Tað er verri hjá teimum borgarligu flokkunum, sum ganga aftur, og sum hava trý landsstýrisfólk og trý eyka fólk inni í tinginum, og eru kanska uppi á níggju, uppi á 12, og skulu manna seks ella sjey ella átta sessir, meðan Javnaðarflokkurin, her er Sonja komin upp á 393 atkvøður, áðrenn Havn, og tá Havn ikki við, so at Sonja Jógvansdóttir er tað fyrsta, so at siga, fólkið, sum ikki vil sita í tinginum fyrr, sum er valt á ting. Ja. Takk fyri, Jóhannes. Fornemir gestir. Vælkomin. Ja, ikki ofta so eg vil bjóða biltúr. Er tað nakað, man ger her vesturi? Nei, fyrr gjørdi man tað altíð. Ja. Altso, tað var ikki eitt kvøld, viss man ikki hevði verið ein biltúr úti á kaiini í Sandavági og kaiini í Sørvági. Tú ert jú floksformaður, og eg ímyndi mær, tit hava eina rúgvu at gera. Vit hava ikki so stórt apparat. Tað ger so tað, at vit hava rættiliga nógv at gera sjálvir. Floksformaðurin situr nærmast inni í maskinrúminum og líkasum fær stýrt og skipað valstríðið. So tað blívur altso 24 tímar arbeiði hjá, ja, ikki bara hjá mær, men hjá øllum floksformonnum. Tað er ótrúliga spennandi, men øgiliga strævið. Tá má man ikki gloyma at eta, tá man sær út sum eg ella Høgni Hoydal. Tú sært gott út, altso. Ja, ja, ja. Bíða, tit toyggja tað her eftir. Bíða nú. Valstríð sum eg eri vanur við, tá var tað ein sovorðin sending í útvarpinum, har allur flokkurin var samlaður og ein sovorðin jólaheilsur til veljararnar. Nú hevur tú útvarp, sjónvarp stadigvekk, men tú hevur Facebook, og tað er gud, viss onkur leypur á, so má tað verjast beinanvegin, tí tað flýgur alt runt. Man má vera on alla tíðina. Tá ið tað bara vóru bløðini, sum tá vit byrjaðu, ja, men so mátti man bíða til í ovurmorgin, tá ið Dagblaðið kom út aftur, at fáa svarið avstað. So tað, man sleppur skjótari út úr svarinum, men man fær betýðiligt meira álop, so. Man verður herdaður, ha? Ja, tað verður man. Vit eru komnir aftur til tað sum onkur Sortidíki, ja. Rottureiður. Ja, Sortidíki. Tað er tað. Nakrar rottur her? Ja. Nýggjasta kanningin, hon er blíð við tykkum í so máta. Sær út til at fara at blíva sum tíggjumannaførin í Ólavsøku í ár, altso har, og tað er síðsta takið sum avger, hvør vinnur. Viss úrslitið blívur hatta, sum veljarakanningin sigur, so verður ótrúligt at gera eina samgongu, og hon ringt. Tú, tað sum eg gleði meg mest til, so endar tú aftur í einum bili. Við høvdinum hjá Heði. So fara biltúr aftur. Ja, ja. Hann og Samró og ein tónaði rúta her. Tónaði rúta. Ja, Jørgen Niclasen var biltúr við Tróndi og Eyðuni fyri nøkrum døgum síðan, eg haldi. Handan upptøkan var gjørd, men nú hava vit formann í Fólkaflokkinum í Kringvarpshøllini. Ger so væl, Sigrun. Ja, Jørgen Niclasen, eg havi fangað teg her í gongini her í Kringvarpinum. Nú, tú verður biltúr við honum, gott nokk ikki akkurát nú, men hvussu var tað at koyra biltúr við honum? Tað var fínasta slag. Tróndur Vatnhamar er ein stuttligur persónur, so tað var ein hugnaligur túrur. Ja. Og var tað nakað læruríkt? Altso, tit fingu tosað um bæði leyst og fast? Ja, tað var tað. Vit fingu snakkað um mangt ymiskt, og so hevur hann klipt tað burtur úr, sum hann helt vera tað besta, haldi eg. Tað var nógv, sum vit søgdu báðir, sum ikki við. Men ert tú nøgdur við tað, sum var har? Ja, hatta er í lagi. Tú, men nú er so 52 valstøð upptald, og tit hava fingið eina afturgongd higartil upp á 3,1%. Ert tú nøgdur við tað? Nøgdur og nøgdur. Eg hevði vónað, at vit gjørdu eitt ordiliga gott val, men ágangurin hetta valskeiðið hevur verið øgiligur ímóti samgonguni, og í valstríðnum hava vit verið útsett fyri rættiliga negativari kampanju frá hinum flokkunum, og tað sær út sum, at tað gevur eitt úrslit, tað vil so siga, at tað heldur kanska okkum longur niðri, enn vit høvdu ætlað okkum, men allíkavæl, hyggja vit eftir øllum teimum veljarakanningum, sum hava verið ígjøgnum valskeiðið, so er hetta her eitt úrslit, tað sær út til seks tinglimir, so tað er gott í mun til, hvat man kundi vænta, áðrenn hetta valstríðið byrjaði. Men nú sigur tú negativa valkampanju frá hinum flokkunum, men tit eru púra fríir og reinir, tit hava ikki? Nei, tað hava vit ikki. Vit hava sitið við valdið, og tað kostar, og tað hevur verið koyrt rættiliga hart á tann politikkin, vit hava ført. Og hóast andstøðan ikki ætlar at broyta tað, so er tað koyrt rættiliga hart upp á tað, og okkurt týðir upp á, at negativ kampanja riggar, viss hetta hevur endalig úrslit. Verður tað taktikkur so hjá tykkum kanska til næsta val? Nei, eg eri ikki tilhangari av negativari kampanju móti hinum, tí eg haldi, man skal siga, hvat man sjálvur ætlar sær, heldur enn bara at siga, at hini ikki eru góð nokk. Men hvat valstað sum er eftir av teimum, sum altso vit ikki hava fingið, hvat gleðir tú teg so allarmest til at frætta frá? Nei, altso, tað er sjálvandi tað samlaða úrslitið. Tað eru stór støð eftir, tað er Men tað eru nakrar fólkafloksbygdir ella býir eftir. Tað er ein fólkafloksháborg úti í, tað er Klaksvík, tað verður spennandi, men tað valið var ógvuliga gott seinast. Runavík er eisini, sum kann blíva spennandi. Og Havnin, har veit man ongantíð. So Havnin er altíð spennandi, altso, áðrenn Havnin kemur, kann man ikki siga, hvat endaliga úrslitið er, so tað er nógv spennandi úrslit eftir, men eg haldi, tendensurin í gjøgnum kvøldið hevur verið nokk so greiður. Men tú sigur Klaksvík, fólkafloksháborgin, tú ert spentur upp á tað. Væntar tú eisini eitt gott úrslit nú, hetta her við fiskiloyvum og tað hevur verið frammi? Ja, tað er nokk sum týðir upp á, hvussu so er stemningurin, sum hevur verið í Klaksvík, so eigur tað at fara at vera gott, tað valið, tað rokni eg við, ja. Men her má eg so siga, hvis eg taki tað stað, eg sjálvur komi frá, so er flokkurin blivin størstur í Vágum, og her var mítt persónliga úrslit var eisini sera gott her, so tað er ikki allastaðni, tað hevur gingið líka. Men yvir landið, tendensurin vísir eina afturgongd. Jú, tá man hevur koyrt her í Havnini, so man sæð øgiliga nógvar valplakatir av tær. Hevur tú líka nógvar her vesturi í Sørvági, ella í Vágum? Eg havi ikki talið á teimum, men Havnin er so ógvuliga stór, so skulu plakatir upp í Havn, so má tað vera nógvar. Men altso, Sakarias Wang visti, hann hevði sett 48 plakatir upp. Kanst tú ikki koma við einum skoti, hvussu nógv tú hevur sett upp? Nei, hevur hann sett 48 upp í Havn, so havi eg sett færri. Takk fyri, Jørgen. Aftur til Jens Sigurð. Ja, takk. Takk fyri tit. Hjá teimum, ið sigla við uppsjóvarskipunum, sum lógu á Fuglafirði í dag, var eingin ivi, tá krossurin skuldi setast. Politikkur, tað snýr seg í stóran mun um fisk og kanska serliga uppsjóvarfisk og makrel. Vit eru nú í Fuglafirði, har stóra pelagiska virkið er. Ja, ok, so fara vit. Góðan dag. Góðan dag. Hey, hey. Tú, hava tit verið og greitt tykkara skyldur? Ja, vit hava verið og valt í brævatkvøðu. Tí vit vistu ikki, um vit komu at vera heima. So vit máttu fáa tað vekk av vegnum áðrenn. Og hvønn velja tit so? Hvørja kvinnu velja tit? Ja, hevði konan stilt upp, so hevði eg valt hana, men í hesari vinnuni haldi eg einki ivast í, hvønn man velja. Tá man veit, hvat man fiskar. Eg havi so valt John Wayne. Eg veit ikki, hvat tað er, ja. Hvat hevur tú valt? Nei, man kann ikki lata tilvildina ráða í hesum her málum. Her er einki at gera. So vit ordna tað áðrenn føðingardag. Eg sigli við Norðborg, hann liggur aftan fyri her. Hitt er sama fýrin, agramaðurin. Hann má taka sær av hesum hjá okkum. Hann hevur verið tykkum ein góður maður. Ja, Jakob Vestergaard hevur verið øgiliga óførur. Og eg haldi tað, at nú, tá vit eru komin, nú haldi eg, at vit allir skulu royna at bakka hann upp. Vit sum sigla innan fyri hesa her vinnuna, so tað er einki at dilja. Tað sum eitur bleyt virðir og so, tað má bíða. Hann hevur kanska onkur bleyt virðir í sær eisini. Tað er jú ikki. Ja, og hinir ordna. Herregud, hann kann ikki ordna alt, tað ber ikki til. Ha? Nú eru tit her í dag, tit eru, ja, tit liggja við kai. Hvussu kemur tykkara dagur at síggja út í kvøld? Hann fer at standa her, og nú eg fari til Klaksvíkar, og fari at landa Norðborg, so her verði eg umborð. Og tú? Ja, tú, nei, vit eru fýra mans umborð sum landa. Vit hava tikið okkum ferskar havhestungar, sum vit fara at steikja í kvøld. So vit fara at koyra í ovnin um eina løtu. So fara vit at hugga okkum sum frægast. Tað er tilfeingisgjald, tað er havhestungur tikið. Ja, eg rokni, tað kemur rokni, burdi ikki sagt tað har. Vit skulu hava tvey úrslit afturat úr Suðuroynni. Tað fyrra er Hvalba. 476 høvdu valrætt í dag, og valluttøkan var 88,4%. Fólkaflokkurin 145 atkvøður, tað er í prosentum nøkulunda tað sama sum seinast. Sambandsflokkurin 76, afturgongdin er 6,2 prosentstig. Javnaðarflokkurin 121 atkvøður, tað er ein framgongd upp á 1,3 prosentstig. Nýggj Sjálvstýri tríggjar atkvøður, Tjóðveldi 50, Framsókn fýra og Miðflokkurin 18 atkvøður í Hvalba. So eru vit á Tvøroyri. Har høvdu 1305 valrætt í dag, valluttøkan var 89%. Fólkaflokkurin 168 atkvøður, afturgongdin er næstan 4 prosentstig. Sambandsflokkurin 111, afturgongdin er 6,8 prosentstig. Javnaðarflokkurin 669 atkvøður, tað er ein framgongd upp á góð 9 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri 12, Tjóðveldi 150 atkvøður á Tvøroyri, tað er 0,6 prosentstig í framgongd. Framsókn 12 og Miðflokkurin 39 atkvøður. Og Nú vóru vit á Tvøroyri, og vit fara at seta suður til Tvøroyrar. Jan hevur borgarstjóran Kristin Mikkelsen hjá sær. Ger so væl, Jan. Ja, tað havi eg nemliga. Eg havi lokkað Kristin Mikkelsen út í tún. Nú hava vit akkurát fingið úrslit frá Tvøroyri, og hvat sigur tú so? Tað var eitt øgiliga gott úrslit. Okur fóru 9,2% fram síðan 2011, og tá hevði okur eitt gott valframgongd, so at hetta er ein stórsigur fyri Tvøroyri. Hjá tær sjálvum, so gekk kanska lítið sindur aftur. Ja, aftur og aftur. Tað var, vit stillaðu bæði borgarstjóri og varaborgarstjóri upp, og okur hevði so eina framgongd upp á næstan 10%, so tað er eitt flott úrslit. Tað er flokkurin, man hugsar um. Hvussu følir tú tað nú? Verður tú løgtingslimur tey komandi fýra árini, ella? Nei, tað veit eg so ikki, hvør verður løgtingslimur, so tað er øgiliga tætt ímillum. Okur eru tríggir, sum stilla upp í Suðuroynni, og tað ríður um snarið hjá øllum trimum, so ja, tað er øgiliga tætt har. Men í øllum førum, tú ert so væl nøgd við tað, sum tú hoyrdi akkurát nú, her úr Tvøroyri? Eg eri stak væl nøgdur við Tvøroyri og allar Suðuroynni sum heild. Tað er ein stór framgongd í allar Suðuroynni. Ja, vit takka fyri, Kristin. Ger so væl. Og Atli Havnar. Ja, takk. Ein viðmerking til hasi bæði nýggju úrslitini. Ger so væl, tit. Ja, Jóhannes, Kristin Mikkelsen, hann var sjálvandi ikki vísur í, um hann var valdur ella ikki, men tú heldur, at hann hongur í ein klønum tráð? Ja, altso, Javnaðarflokkurin á Tvøroyri gjørdi eitt fantastiskt gott val. Ein framgongd upp á meira enn 9%, og tað undirstrikar tað, sum vit hava sagt fyrr í kvøld, at Suðuroyggin er við at koma upp á pláss aftur hjá Javnaðarflokkinum. Men Kristin Mikkelsen sjálvur, hann fekk 228 atkvøður, og í 2011 fekk hann 271. Á Tvøroyri. Ja, og tilsamans hevur hann nú 292, og síðst hevði hann tilsamans 393, tað vil siga, hann skal hava 100 atkvøður afturat norðanfjørðs fyri at koma upp á tað úrslitið, sum hann var síðst. Ja. So spurningurin er, at viss hann kemur inn, so verður tað tí, at flokkurin fær eina stóra framgongd, og Bjarni Hammer, sum er varaborgarstjóri og er á sama lista, stendur í løtuni á 266, og hann stendur á 292. Og tað scenario, altso, ofta hevur Javnaðarflokkurin havt tvey umboð á Tvøroyri. Atli Dam og Sverri Midjord og Jóanes Eidsgaard og Sverri Midjord og so víðari. Nú kann tað enda soleiðis, at Javnaðarflokkurin í Føroyum sum einum valdømi fær ein mann valdan í Suðuroy, og tað verður Henrik Old í Vági, og at báðir teir á Tvøroyri, sum tilsamans fáa næstan, kanska eini 700 atkvøður, ikki koma inn. Tað er eitt øgiliga løgið scenario, sum ikki er heilt veruleikafjart. Takk fyri, Jóanes. Eg hoyri, at Runavík er á veg. Ja, vit fáa Runavík upp á skíggjan. Valrætt 2064, og har var valluttøkan góð 88%. Fólkaflokkurin 351 atkvøður. Tað er ein afturgongd upp á 0,5 prosentstig. Sambandsflokkurin 523, har er framgongdin 3 prosentstig samanborið við seinasta val. Javnaðarflokkurin 212, tað er ein framgongd upp á hálvsætta prosentstig. Nýtt Sjálvstýri, 305 atkvøður, har er framgongdin 4,6 prosentstig. Tjóðveldið, 159, tað er ein afturgongd upp á hálvt annað prosentstig. Framsókn 58, afturgongdin er góð 4 prosentstig, og Miðflokkurin 193 atkvøður, tað er ein afturgongd upp á 2,6 prosentstig. Og vit verða verandi í Runavík. Rólant, tú hevur framvegis Bill Justinussen hjá tær. Ger so væl. Ja, vit standa við tað flotta døgurðaborðið her hjá Bill. Grindin er góð. Smakkar væl. Og Bill Justinussen, vit hava akkurát fingið úrslitini. Smakkar tað líka væl hjá tær, sum grindin ger hjá mær? Nei, eg haldi, úrslitið kundi verið betri. Tað er ein afturgongd í Runavík, og sum eg segði tær fyrr í kvøld, so hevur tað verið hørð kapping um hvør einasta atkvøðu. Tann stóri atkvøðuslúkurin hesa ferð er okkara sera vælumtókti borgarstjóri Magnus Rasmussen. Hann hevur fingið 480 atkvøður higartil, og eg haldi, vit kunnu ynskja honum hjartaliga til lukku við einum kanónvali. Og løgið nokk, so hevur eisini ein annar persónur fingið 480 atkvøður í kvøld, áðrenn Havnin er komin, og tað er Sonja Jógvansdóttir. Og eftirsum hon var tann fyrsta at ynskja mær til lukku við valinum, tá eg bleiv valdur fyrst á ting í 2004, so fari eg eisini at nýta høvið at ynskja henni til lukku, hjartaliga lukku við valinum. Hetta valið hevur verið eitt sindur, valstríðið hevur verið øgiliga hart upp á nógvar mátar, tí at eg haldi, at frontarnir hava verið heilt øðrvísi hesa ferð, enn tað hava verið áðrenn. Og vit høvdu kanska roknað við einum størri og betri úrsliti enn tað, sum higartil liggur á borðinum í Miðflokkinum. Men øll úrslitini eru ikki komin enn. Eg vóni í hvussu so er, at Miðflokkurin heldur sína støðu við tveimum tingmonnum, og eg vóni eisini, at vit fáa ávirkan, tá ið kvøldið er liðugt. Hyggja vit eftir tínum persónliga úrsliti her í Runavík, so eitur tað 137. Er tað eitt gott úrslit hjá tær? Eg eri ikki so illa nøgdur við tað. Júst tí at her hevur verið ein øgiliga hørð atkvøðuveiða hesa ferð, nógv harðari enn áður. Og tí kundi tað saktans verið verri, men eg eri ómetaliga væl nøgdur við hvørja einastu atkvøðu og takki hjartaliga fyri stuðul frá øllum teimum fólkunum, sum hava staðið aftanfyri og sum stuðla Miðflokkinum. Hetta eisini hóast at tit ganga, ja, 2,6 prosent aftur her í økinum. Ja, tað haldi eg. Vit skulu vera glað fyri, at vit akkurát í hesum økinum halda, verja nøkulunda borg, tí at tað kundi sjálvandi verið betri, men tað kundi eisini verið munandi verri. Og sæð alt samanlagt, so haldi eg, at støðan hjá okkum er í lagi. Tú hevur ikki, ella tú torir ikki at droyma um tríggjar miðflokkamenn, ja, kanska eina kvinnu eisini á tingi? Altso, eg vil siga, at tað kom eitt sindur av sjokk í systemið nú, hesar veljarakanningarnar komu beint upp undir valið. Og sjálvandi vakti tað dreymar og ynskir, at veljarakanningarnar vóru góðar fyri Miðflokkin. Men hinvegin so er tað altíð neyðugt at vera realistiskur, og tað hevur sæð út til, at vit hava ligið stútt og støðugt í øllum veljarakanningunum, so at siga, gjøgnum alt valskeiðið á tveimum tinglimum, hava verið mest støðugir í samgonguni, og eri fegin um, at okkara veljarar síggja týdningin av at bakka upp um Miðflokkin og ta stóru uppgávu, sum vit hava í føroyskum politikki. Nú hava vit ikki bara Jóhannes í Havnini, sum klókar okkum upp á úrslitini. Vit hava eisini tríggjar gamlar gubbar her, men tað er nokk, tú kennir kanska Miðflokkin betur enn onnur. Hvat kunnu vit rokna við av tí, sum eftir er, altso teimum valstøðum, sum eru eftir, hvønn veg fer tað at peika pílin, upp ella niður? Tað dugi eg yvirhøvur ikki at meta um. Tað má so spyrja hasar klóku menninar, teir vita nokk nógv meira um tað. So fara vit at lata teir sleppa at snakka í Havnini. Kann eg fáa mær eitt sindur meira etabil? Tú ert vælkomin, væl gagnist, fá tær endiliga nógv. Takk fyri tað. Tað fari eg at gera. Yvir aftur til Havnar, og eg fari til nátturðaborðið. Ja, takk fyri. Vit fara til ein toppskoraralista. Hann sær soleiðis út. Nú 50,7 prosent av atkvøðunum eru taldar. Aksel V. Johannesen er á odda, 1088 atkvøður. Á øðrum plássi Jakob Vestergaard, 687. Síðani Siri Stenberg við 535. Jørgen Niclasen, 495. Magnus Rasmussen, 480. Sonja Jógvansdóttir, eisini 480. Annika Olsen er á sjeynda plássi við 441. Bárður Stein Nielsen, 367. Á níggjunda plássi er Høgni Hoydal við 334, og á tíggjunda plássi Edmund Joensen, sum hevur fingið 331 atkvøður. Og tað sær út til, at Sambandsflokkurin hevur fingið ein nýggjan tingmann í Eysturoynni, tit báðir. Ja, nú var tað jú sagt longu, tá vit vóru inni í Runavík í áðni, at Magnus Rasmussen hevur gjørt eitt gott val. Men samstundis síggi eg, Jóhannes, at Alfred Olsen, sum sjálvandi hevur sína maktbasu, ella havt hana á Toftum í nógv ár, hann fær ikki meira enn 18 atkvøður í Runavík. Og tað sær so hvussu út í mínum eygum sum at Magnus Rasmussen er nærri løgtingssessinum fyri Sambandsflokkin enn Alfred Olsen. Ja, nú valdast tað um, hvussu nógv umboð ið Sambandsflokkurin fær á ting. Og vit síggja til dømis tað, at Magnus er á, ella í løtuni er Magnus Rasmussen á 480 atkvøðum, sum er eitt heilt fantastiska flott úrslit. Hetta er jú fyrstu ferð, hann roynir seg, og tað hevur verið ein veldig trupulleiki í Runavíkar kommunu, at hóast har hevur verið ein rúgva av sambandsatkvøðum, so hevur tað ongantíð eydnast at vunnið tingsessin til Runavíkar kommunu, men í løtuni sær tað út til, at um sessurin endar á eystara armi á Skálafjørðinum, so verður tað Magnus Rasmussen, sum vinnur hann framman fyri Alfred, og hvussu tað fer so at hilna seg Alfred, tað sær ikki for gott út í løtuni, og um tað skuldi hent, at Alfred fellur, so verður tað fyrstu ferð síðani 1966, at ein sambandsmaður ikki verður valdur á Toftum. Tá var tað í tí millumbilinum frá tí, at pápi Alfred doyði og inntil Jógvan Ingvard var valdur í 70, at teir mistu jú ein. Tí Ingvard Olsen var skipaður, ja, Jógvan Norðri var í Grønlandi, og so siga, meðan onnur førdu vælstríð, og Jóhan Poulsen var tann einasti, sum var valdur í Eysturoynni. Men síðan 1970 hava Jógvan Ingvard og Alfred røkt tingsessin stútt av Toftum, og Alfred er altso 213, og Magnus er 480, og niðan fyri Alfred eru Edva og Rósa og Bjørn, og vit vita tað, at Bjørn fær einar 500 atkvøður í Klaksvík. Ja. So tað sær út til, at viss, ja, Sambandsflokkurin ikki fær átta tingmenn, so hongur tingmaðurin á Toftum í kløum tráði. Tað má man siga. Jóhannes, takk fyri. Jón Sigurð? Ja, takk fyri. Eg haldi, at vit fara yvir, ella oman, sum tað eitur her, sum vit eru, oman á valstaðið í Havn, Høllina á Hálsi, og Brynhild, her er onkur bunki farin at, so siga, taka form. Ger so væl, Brynhild. Ja, her er í øllum førum ein signifikant tusnaður dungi ella bunki av atkvøðum, og tað er, nú standa vit við javnaðarborðið, hetta er formaðurin í Javnaðarflokkinum, Aksel V. Johannesen, og her er eingin, sum kemur nær námynd hansara dunga, men longri yviri her er eisini nakrir trivaligir dungar. Heðin Mortensen, hann liggur her, men ein, sum er enn størri, tað er, ja, Rigmor Dam, hon er her, hon er hampiliga stór, men tann størsti, aftan á Aksel á javnaðarborðinum, tað er bunkin hjá Sonju Jógvansdóttur. Sonja Jógvansdóttir, sum langsíðan er komin inn, so vítt eg skilji á lagnum, hon fingið eitt kanónval. Og við borðið her er tað ikki komið heilt so langt enn. Hetta er borðið hjá Tjóðveldinum, hesumegin. Her verður framhaldandi sorterað úr floksbunkanum út á teir einstakir persónarnar. So her er eitt sindur ringt at gera nakra bunkaprognosu, men sjálvandi, her er formaðurin Høgni Hoydal, her er ein bunki, hann er ikki blivin so stórur, ella hann er ikki so stórur, men hann er í ferð við kanska at taka form her. Og tey ganga sum sagt framhaldandi og koyra seðlarnar út á persónarnar. Og viss vit fara hinumegin gongina her, so hava vit Miðflokkin. Hetta her er borðið hjá Miðflokkinum. Og her er jú ein stórur bunki, sum liggur her, og tað er formaðurin í Miðflokkinum, Jenis av Rana. Hann liggur her. Og tá ið vit so koma yvir á hesumegin liggur eisini Jenis av Rana. Tað sum vit eisini skulu vita, tað er tað, at teir liggja báðumegin. Tað eru tveir bunkar, sum hvør persónur hevur, so Jenis av Rana liggur her, og hann liggur eisini somuleiðis hinumegin. Tað er líka sum teir stóru dungarnir spegla sær í hvørjum øðrum. Ikki bara teir stóru bunkarnir spegla sær í hvørjum øðrum, báðumegin borð. Her hava vit Framsókn. Her telja tey framhaldandi, og sum tit síggja, hasir bunkarnir, sum eru boygdir her yviri, tað eru floksbunkar. Her liggja 50 í hvørjum, men teir skulu sorterast út á tey ymsu valevnini, og tað er tað, sum tey gera nú her. Og tann størsti her, tað er Poul Mikkelsen, formaður í Framsókn, hann liggur her. Ruth Vang, hon liggur undir her, nú veit eg ikki, um tit síggja hana, tí at Poul skuggar fyri Ruth í løtuni. Og tað er eisini for tíðliga at siga nakað heilt eksakt um, hvussu úrslitið verður her hjá Framsókn. Og so hava vit sambandsborðið. Tað er her yviri. Og Her hava vit fyrr í kvøld hildið, at tað sá eitt sindur flatt út her, men nú eru bunkarnir farnir, onkrir av teimum, at vaksa eitt sindur. Vit síggja, at Edmund Joensen, hann liggur her, og her hava vit Bárður á Steig Nielsen, sum hevur eisini gjørt eitt gott val í Havn. Eg tori ikki ordiligt at leggja høvdið á blokkin, men eg haldi, at Bárður í løtuni er størri enn Edmund í Havn, men báðir tveir eru øgiliga væl við. So hava vit, hetta er so Kaj Leo Holm Johannesen, men hann skal ikki vera bangin og seta í hálsin fyri at síggja, at hansara pláss er tómt, tí at tær atkvøðurnar, tær fara at koma yvir í dungan hjá honum. Laxafoss, hann var eisini ein av teimum, sum vendi aftur á listan hjá Sambandsflokkinum. Hann liggur her. Hann er hampiliga trivaligur eisini. Og tað seinasta borðið, vit fara at vitja nú í hesum umfarinum, tað er so borðið hjá Fólkaflokkinum. Og her hava vit formannin, Jørgen Niclasen. Og her kunnu vit síggja tað, at hann hevur fingið 5, 10, 15, 20, altso 200 atkvøður, men hetta er øgiliga rátt, tí tey eru ikki liðug, men her liggur altso formaðurin, Jørgen Niclasen. Og so hava vit Jakob Vestergaard. Jakob Vestergaard, hann liggur her, hann er eisini hampiliga trivaligur. Og tað, sum hon telur her, tað er, hatta er Janus Rein. Janus Rein er í ferð við at blíva taldur her. Og Hanus Samró, hann sær, hann síggja vit her. Akkurát hvussu nógvar eru, tað tori eg ikki at siga. Men her er tað jú heldur ikki liðug at, sum tit síggja, her er buntað upp, men tey eru ikki liðug at telja tær persónligu atkvøðurnar enn. Hatta var tað, sum eg kundi siga her. Hetta var tað, sum eg kundi siga her uppi frá. Sjálvstýrisflokkurin, hann liggur eisini her. Men eg havi ikki so nógv at leggja afturat beint nú, annað enn tað. Størsti, nógv størsti bunki higartil í Høllini í Hálsi er Aksel V. Johannesen, formaður í Javnaðarflokkinum. Ja, takk fyri, Brynhild. Nú fara vit í høllina, og Sigrun, tú hevur Sjúrð Skaale hjá tær. Ger so væl. Ja, tað havi eg nemliga. Og Sjúrður, tú ert so nummar 15 í røðini hjá tykkum her á javnaðarlistanum. Eg haldi, tú hevur fingið 58 atkvøður til samans. Er tað sárt? Nei, tað er ikki følsk beskedenheit, tá eg sigi, at eg eri ikki vant at blíva valdur. Vit hava havt eitt val fyrr í ár, og tá bleiv eg valdur, so hóast eg ikki verði valdur í dag, so eri eg ein fyrrvaldur í góðum lag. Og vit hava gjørt eitt kanónval. Aksel sær út kanska fyri at seta rekord nakrantíð í Føroyum í atkvøðutali. Tað er eitt fantastiskt arbeiði, hann hevur gjørt. Og eg havi verið mest í kulissunum, tí at eg havi jú jobbað á Fólkatingi í forvegin, so at eg haldi, at tey onnur, sum eru verið vald á javnaðarlistanum, hava gjørt eitt kempiarbeiði. Vit síggja út til at fáa gott úrslit, so tað eri eg sera glaður um. Men tú stendur her við einari rósu. Hvat ætlar tú henni? Ja, hon skal, hetta er nummar 2 valda hjá okkum á listanum, og eg skilji, handa rósan skuldi jú víðari til ein annan persón, tað er jú verið tosað um tað í kvøld, so at nú fær Sonja hana frá mær, so kann hon koyra víðari til Óla seinni kanska. Men bíða, bíða, Sonja, bíða. Tú ert so, hetta er fyrstu ferð, tú stillar upp, og so kemur tú við eitt brak upp á annað pláss her í flokkinum. Hvat hevur tú gjørt? Eg havi arbeitt, eg havi arbeitt nógv tey seinastu árini fyri nógv fólk runt umkring í landinum, og tað er væl eitt sindur av tí, sum man fær aftur nú. Men eg hevði ikki væntað at gjørt tað so gott val runt um í landinum sum er. Tað er ein ótrúliga stór álitsváttan, og tað er ein stór, ótrúliga stór ábyrgd, sum liggur í tí. Men nú sær tað so út til, at tú kemur inn. Eg skal nú ikki lova nakað sum helst her, men hvat verður, hvussu er tað fyrsta, sum tú ætlar tær at arbeiða við, tá tú kemur í Løgtingið? Tað er heilt sikkurt fátækramarkið. Tað er, altso, eg fór til val í høvuðsheitinum upp á trý ting. Tað var at gera mítt til at fáa ásett eitt fátækramark, at fáa betrað sosialu skipanirnar og at fáa gjørt eina ordiliga hjúnabandslóg. So tað verður tað fyrsta? Ja. Tú hevur fingið, haldi tað var 480 atkvøður, men tú hevur altso ein fjeppara her afturat í salinum her, sum ikki hevur, rokni eg við, ikki hevur atkvøtt fyri, men eg veit slett ikki, kom, nú reis tú líka upp her. Óli, hevur tú atkvøtt fyri Sonju? Nei, eg veit ikki, um Sonja hevði væntað tað. Men av tí at Sonja ikki bleiv sloyfað við hetta valið her, so má hon fáa eina ordiliga sigar frá mær. Segði ein fyrrvaldur. Ger so væl, her er rósa til tín. Hjartaliga til lukku. Og hvis Sonja hevur hug til at læra at knýta eina sloyfu, so skal hon bara ringja. Er hon úr Kuba, ella hvat? Hevur tú verið í tí sosialistiska lýðveldinum Kuba eftir? Tú, eg plagi at fáa sigarar frá nógvum góðum vinum, eisini teimum, sum hava verið á Kuba. Eg haldi í hvussu hon er suðuramerikansk, so tað liggur grúiliga nær. Hjartaliga til lukku við valinum, Sonja. Takk fyri. Ja, orð eru fátøk. Eg koyri aftur til tín, Jens Sigurd. Ja, takk fyri tit í Kringvarpshøllini. Her er sjálvandi gott lag. Vit skulu hava Boga og Jóhannes inn aftur, ger so væl. Jóhannes, vit vóru jú í høllini á Hálsi í áðni, og her vóru so nakrir bunkar. Hvat legði tú til merkis, burtursæð frá tí at Aksel Johannesen hevði fingið nakrar atkvøður og Sonja Jógvansdóttir? Ja, nú skal man ansa eftir at gera for kraftigar niðurstøður út frá bunkunum, sum hin segði hinna, tað kunnu vera for nógvar rukkur á onkrum lista. Men tað er sovorðið her, hetta rákið, at Tjóðveldið og Javnaðarflokkurin fáa eina framgongd, meðan Fólkaflokkurin og Sambandsflokkurin fáa eina afturgongd. Tað er eingin ivi um, at tað slær ígjøgnum eisini á Hálsi, og at har við verða teir báðir flokkarnir, sum høvdu níggju tingmenn í part, teir verða barberaðir niður til sjey ella kanska seks, meðan hinir báðir, sum høvdu fimm og seks, fara upp á sjey og kanska átta. Og um tað verður, hvis Javnaðarflokkurin fær átta, so skapar tað nakrar heilt nýggjar møguleikar í skipanini. Vit sóu eisini, at hann hjá Framsókn var størri enn hann var hjá hinum smáu, so at tað líkasum undirstrikar eisini, at eisini í tí gongur, man kann siga, tað, sum higartil hevur verið andstøðan, fram. Men heldur tú, at Havnin fer at broyta nakað? Nú sóu vit jú eina veldiga stóra broyting á fólkatingsvalinum, sum eingin hevði væntað. Nei. Men verður tað tað sama, eg haldi, tað var Óli Breckmann, sum nevndi jú Framsókn sum ein flokkur í Havn. Ja. Fer Havnin at broyta tað endaliga úrslitið, ella fer Havnin bara at vátta tað, sum higartil er hent, við teirri samansetingini, sum tað nýggja løgtingið fer at fáa? Havnin fer ikki at broyta úrslitið tann vegin, at tað tørnar ímillum tað, sum hevur verið andstøða, og tað, sum hevur verið samgonga. Heldur verður tað hin vegin. Eg legði merki til dømis, at, altso, bara tað, at Kaj Leo Holm Johannesen, hann fór síðst frá 642 atkvøðum, sum hann hevði á valinum í 2000 og, var tað 7, og upp á 1979 atkvøður. Tað vil siga, at hann einsamallur bar hann meiri enn tveir tingmenn inn. Púra einsamallur. Ja. Og viss tú hyggur at bunkanum hjá honum nú, so var hann minni enn Edmund og minni enn tann hjá Bárði. Uttan at teir upp á nakran máta, man kann siga, hóttu bunkan hjá Aksel upp á nakran máta. Men hervið sigur tú ikki, at tað fer at henda tað sama sum hendi Atla Dam sála sinni, at hann fekk ein 13 atkvøður í Havn, og næstu ferð so bleiv hann ikki valdur? Nei, altso, tað haldi eg, at í løtuni liggur Kaj Leo á einum fimta plássi á sambandslistanum við 241 atkvøðum, tá ið tað mangla Argir og Havnin og Klaksvík og Oyrarbakka, haldi eg, mangla. Og eg dugi illa at ímynda mær, at nógvir sambandsmenn fara at fáa fleiri atkvøður enn løgmaður í Havn. Tað dugi eg ikki at ímynda mær, at tað verður soleiðis. Men tá ið tað er soleiðis, sum tað er nú, at tað er eitt stórt skifti frá tveimum flokkum og yvir í tveir aðrar flokkar, so førir tað við sær, at tað verður ein óalmindiliga stór útskifting í Løgtinginum. Tað var ikki síðst á sama máta, men hesa ferð sær tað út til, at tað verður ein rættiliga stór útskifting í Løgtinginum, sum verður mannað við nógvum nýggjum fólkum. Fara vit at síggja eina aðra samgongu, enn vit higartil hava sæð? Altso, samgongan, sum er nú, ella sum hevur verið inntil í kvøld, rokni eg við, sær út til at missa meirilutan. So at hon skal, so skal hon halda fram, so skal hon umskipast, og so skal kanska ein nýggjur flokkur upp í, nýggja sjálvstýri. Møguliga er tað nokk, møguliga er tað ikki nokk. Og tað verður spennandi seinni í kvøld at hoyra, vissi nú teir stóru borgarligu flokkarnir tapa so nógv, og løgmaður missir so nógvar persónligar atkvøður, um hann í kvøld fer at siga, at hann ætlar at leggja frá sær sum løgmaður. Tað hava vit ongantíð upplivað, síðan tann nýggja stýrisskipanin kom, at løgmaður valkvøldið hevur sagt, "Eg leggi frá mær." Hann hevur initiativið. Ja, men í 1998, tá legði Edmund frá sær, men ikki valkvøldið. Hann líkasum summaði seg eitt sindur, og so fekk Anfinn eitt mandat frá Edmund at skipa eina samgongu, og so skipaði Anfinn eina samgongu, ikki við Edmund, men saman við Tjóðveldinum. Men vit sóu til dømis traditiónin í Danmark, Helle Thorning-Schmidt, altso, valkvøldið vísti tað 89, 88. Og hon segði, ella var tað 90, 89, ella 90, 89, og hon segði, "Eg leggi frá mær." Og viss hetta her heldur fram, soleiðis sum er í løtuni, so áttu vit kanska at farið aftur til tað, sum stýrisskipanarlógin sigur, at vit skulu hava eitt formansumfar. Tað hava vit jú ikki havt, tí tá ið Kaj Lea bleiv løgmaður, tá var tað jú á einum berømtum langum maratonfundi ímillum Jóanes Eidsgaard og Kaj Lea Holm Johannesen og Jørgen Niclasen, at tað endaði við, at Kaj Lea bleiv løgmaður. Men stýrisskipanarlógin fyriskrivar, at viss ið løgmaður leggur frá sær, so skal initiativið til tingformannin, og so skulu teir fara og siga, hvør skal fáa eitt nýtt initiativ. Men sum tú sigur, viss Kaj Lea ikki leggur frá sær í kvøld, jamen, so hevur hann framvegis initiativið til at skipa eina samgongu. Og annars er tað altso løgtingsformaðurin, sum er eitt slag av drotningarundu í Føroyum. Men hinvegin kann man gott kanska ímynda sær, at Kaj Lea sigur, jamen, altso, eg ásanni tað, eg fái stóra persónliga afturgongd, og viss flokkurin hjá mær gongur aftur, jamen, so vil eg vera við til at skipa eina heimastýrissamgongu, ella okkurt sovorðið. Altso, tað eru nógvir møguleikar, men eg eri spentur uppá, hvat ið niðurstøðan verður aftan á, tá ið Beinta fer at hava formansumfar seinni í kvøld. Tað eru vit spent uppá, Jón Sigurð. Ja, frá valserfrøðinginum í hesum studionum fara vit í Kringvarpshøllina til teir tríggjar, ella fyrrverandi politikarar. Ger so væl, Jón Brian. Takk fyri tað. Vit hava fingið bæði Óla og eisini reyðu rósina frá Sonju yvir aftur á hetta her borðið her. Ein fyrrvaldur í góðum lag. Vit hava, ja, ein fyrrvaldur í góðum lag, Óli. Vit hava framvegis somu forsøgnina at byggja á, men vit hava fingið eina røð av úrslitum inn, síðani vit mangla bara tey fýra nevndu, sum hava verið, altso Havnin, Argir, Klaksvík og so Oyrarbakka. Og nú hoyri eg í oyrarnar, at vit hava fingið Argir inn, eg veit ikki, tit mugu geva mær. Argir er ávegis inn, men Óli, tú hevur sitið og fylgt við í hesum tølum her og eisini skoytt oman á bunkaprognosurnar, altso. Tann forsøgnin, sum sigur nú, hvønn veg heldur tú, hon snarar seg út frá tínum búfornemmilsi? Nei, eg vænti, at Javnaðarflokkurin heldur styrkir støðuna enn viknar. Og Tjóðveldið hevur onga grund til at óttast fyri, at teir ikki klára tað væl. Hóast Fólkaflokkurin er sterkari í Klaksvík enn Tjóðveldið, so rokni eg við, at Tjóðveldið fer fram um í Havn. Tað vil siga, at andstøðan styrkir sína støðu, vænti eg, í forhold til nú, og eisini í forhold til hesa prognosuna, um nøkur størri broyting hendir. Tað skal vera mín vón allíkavæl, sum borgarligur politikari, tað hevur einki við tað at gera í kvøld, at tað, sum eg vænti til, at Miðflokkurin fer at halda støðuna við tveimum. Framsókn fær ivaleyst tríggjar, meðan tað kanska er eitt sindur teprari hjá Sjálvstýrisflokkinum at klára tað næsta, hvis Javnaðarflokkurin skal hava ein afturat. Torbjørn, fyrr í kvøld, rættiliga tíðliga í kvøld, tá vart tú, hevði nær sagt, um at kvetta høvdið av formanninum hjá tær, Høgna Hoydal, at siga, hvis tann prognosan, tann veljarakanningin frá í gjár helt stikk, so helt hann, at Høgni skuldi komið upp her og lagt frá sær. Nú vísa tølini nakað øðrvísi, men hvat vurderar tú út frá tí, sum eftir er nú, at hvussu útfallið verður? Eg segði ikki, at hann skuldi leggja frá sær. Tað, sum eg segði, var, at um so var, at Tjóðveldisflokkurin kom út við fimm monnum, so var hann niðri á sínari beru kjarnu, og so kundi man tulka tað soleiðis, at formaðurin kanska ikki var tann rætti, hvat kann eg kalla tað? Tann rætti politiski sølumaðurin og kanska fór at umhugsa støðuna, men tann støðan er fullkomiliga broytt, og Ja, her bleiv eitt sindur av. Ja. Meðan vit fáa teknikkin upp á pláss rundan um hetta borðið her, so fara vit líka norður til Klaksvíkar, við umvegis studio, tí har er úrslitið komið úr Klaksvík, skilja vit á lagnum. Ja, vit hava úrslitið úr Klaksvík her. 3606 høvdu valrætt í dag, og valluttøkan er næstan 90%. Fólkaflokkurin, 1036 atkvøður. Tað er ein lítil afturgongd, 2,3 prosentstig samanborið við seinasta val. Sambandsflokkurin, 492, tað er eisini ein lítil afturgongd. Javnaðarflokkurin, 700 atkvøður í Klaksvík, framgongdin er 8,3 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri, 273, Tað er ein framgongd upp á 1,3 prosentstig. Tjóðveldið, 453, tað er ein lítil afturgongd samanborið við seinasta val. Framsókn, 66, tað er á leið tað sama sum seinast. Og Miðflokkurin, 163 atkvøður, afturgongdin er 3,6 prosentstig. Og so úrslitið á Argjum, 1489 høvdu valrætt har í dag, valluttøkan var sløk 90 prosent. Fólkaflokkurin, 195 atkvøður, afturgongdin er 4,3 prosentstig. Sambandsflokkurin, 207, afturgongdin er 10,3 prosentstig. Javnaðarflokkurin sær út at vera størstur á Argjum við 365 atkvøðum, framgongdin er næstan 12 prosentstig. Nýtt Sjálvstýri, 26, tað er ein afturgongd upp á 1,7 prosentstig. Tjóðveldi, 307, framgongdin er 3,4 prosentstig. Framsókn, 153, tað er ein framgongd upp á umleið hálvt annað prosentstig samanborið við seinasta val, og Miðflokkurin hevur fingið 80 atkvøður á Argjum, tað er ein lítil afturgongd samanborið við 2011. Og so fara vit ein túr til Klaksvíkar, har Uni hevur Bjørn Kalsø hjá sær. Ger so væl. Bjørn, fyrst og fremst, hvussu hevur tú tað? Jú, eg havi tað gott. Tað havi eg. Veitst tú, um tú ert innanfyri ella uttanfyri? Nei, tað dugi eg ikki at meta enn. Men eg vil siga tað, at her í Klaksvík hevur tað ikki gingið so heilt galið. Eg roknaði við einari afturgongd, men hon bleiv ikki so øgiliga stór, so her sær ikki so heilt galið út. Men tað sær út sum til dømis á Argjum, at Sambandsflokkurin gekk nógv aftur, og Havnin er so ikki komin inn enn. So eg dugi ikki at meta ordiliga, og eg rokni við, at tað skulu nokk so nógvar atkvøður til hjá einum tinglimi í Sambandsflokkinum hesa ferð. Tað rokni eg við. Hevur tú hugsað um scenariið, at tú fellur? Ja, tað havi eg faktiskt hugsað um til hetta her valið alla somlu tíðina. So, men eg vóni sjálvandi, at tað fer at røkka, men hin møguleikin er eisini til staðar. So eg tori ikki at taka nakað fyri givið, sum støðan er í løtuni. Er tað ein órættvís kensla, tú situr eftir við, viss tú fellur? Nei, tað er tað ikki. Eg havi roynt at gjørt mítt besta, og teir veljararnir, sum hava víst mær stuðul, teir skulu hava hjartans, hjartans tøkk. Og tað er altíð veljarin, sum avger eitt val. So viss tey halda, at onkur annar er betri egnaður at stýra landinum enn eg, so taki eg tað, sum tað er, altso. Tú hevur sitið og roknað, og tú hyggur í telduna alla tíðina nú. Hyggi við alla tíðina, ja. Veitst tú, hvussu nógvar atkvøður tú manglar nøkulunda fyri at sleppa inn? Nei, eg veit ikki ordiliga. Eg dugi ikki at vurdera tað. Eg síggi tað, at tað er nógv í Sambandsflokkinum, sum fáa nokk so nógvar atkvøður, ja. Og Havnin er ikki komin inn enn. Og eg plagi ikki at fáa nógvar atkvøður í Havn, men eg rokni við, at eg skal helst hava nakrar, fyri at tað skal lukkast hjá mær at koma inn. So eg dugi ikki at vurdera ordiliga enn. Vit fáa síggja. Takk fyri, Bjørn Kalsø, og góða eydnu. Ja, takk sjálvur. Ja, takk fyri tit í Klaksvík. Nú skulu vit hava eina forsøgn, sum byggir á 56 valstøð. Fólkaflokkurin 19,3 prosent og seks tingmenn. Tað eru tveir færri enn í hesum valskeiðinum. Sambandsflokkurin 20,3 prosent, tað eru sjey tingmenn, hann missir ein. Javnaðarflokkurin 23,6 prosent, átta tingsessir, tveir sessir afturat. Nýtt Sjálvstýri 4,8 prosent, tað gevur ein tingsess, og tað er óbroytt samanborið við tað valskeiðið, sum nú er farið. Tjóðveldið fær ein tingsess afturat og fer úr seks upp í sjey. Hann fær 20,2 prosent av atkvøðunum. Framsókn og Miðflokkurin standa til at varðveita sínar báðar tingsessir, 6,4 prosent til Framsókn og 5,3 prosent til Miðflokkin. Ger so væl, Jóhannes og Bogi. Ja, Jóhannes, hendan her forsøgnin, nú nevndi tú jú, Anne, at Javnaðarflokkurin allarhelst fór at fáa ein afturat og kom upp á pluss tveir. Men eg haldi, at tann størsta nýggjheitin sambært hesum, tað er tað, at Nýtt Sjálvstýri hevur fingið ein, men tað er ikki formaðurin. Nei, altso, soleiðis sum tað sær út nú, áðrenn Havnin kemur inn, so er Kári P. Højgaard toppskorari við 336 atkvøðum. Og tað er ein heilt markantlig søga, viss nú tað hendir, at enda við tað, at Nýtt Sjálvstýri fær ein tingmann, og tað vil siga, formaðurin, Jógvan Skorheim, ikki verður valdur. Tí undan síðsta val, tá skifti Sjálvstýrisflokkurin formann, Kári á Rógvu sáli, sum var tingmaður saman við Kára P. Højgaard, bleiv formaður, og so bleiv valgið, ella so var valið, og Sjálvstýrisflokkurin fekk ein tingmann, og tað var Kári P. Højgaard, og tá ið ásetingarnar í Sjálvstýrisflokkinum søgdu, at formaðurin skal vera tingmaður ella landsstýrismaður, so bleiv Kári P. Højgaard formaður. Og nú er tað nýtt sjálvstýri, og viss tað nú heldur hetta her, og at hann verður valdur, men nú kann tað vera, at Jógvan Skorheim fer fram um í Havn, men viss hetta heldur, og Kári P. Højgaard verður einasti, sum verður valdur, ja, so verður nýggja sjálvstýrið, gamla sjálvstýrið aftur við Kára P. Højgaard sum formann. So tað er heilt margháttuligt. Men annars, hendan her forsøgnin her, hesa trúgvi eg rættiliga. Óli Breckmann er glaður, sum ein royndur revur sum hann, tók undir við tí, sum eg segði í áðni, at Javnaðarflokkurin fer upp á átta. Men spurningurin er, um Framsókn fer at fáa ein afturat, tá ið Havnin kemur inn. Ja, og tí at hann hevur 6,4 nú. Ja. Men ok, tað er so fylgið innroknað í forsøgn, at hann hevði yvir 10% í Havn á síðsta vali. Men hetta her leggur so upp til, at Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið fáa 15 tingmenn, men tað fáa Javnaðarflokkurin og Sambandsflokkurin eisini. So at, man kann siga, samgongan er eins sannlík, ja, sum ein samgonga ímillum teir tríggjar flokkarnar, sum hava verið í andstøðu. Og tá man veit tað, Aksel, hann ger eitt kanónval, hann er komin á 1467 atkvøður, áðrenn Havnin kemur, og hervið hóttir hann metið hjá honum sjálvum, Kai Leo Holm Johansen, sum fekk 1979 atkvøður á síðsta vali. Men framgongdin hjá honum er eyðsýniliga her vunnin við atkvøðum frá Sambandsflokkinum. Ja. Altso, tað vil siga, hann hevur vunnið atkvøður frá Sambandsflokkinum, og tað verður lagt upp til, at hann skipar eina samgongu við Tjóðveldi. Ja. Men líka mikið um hann so skipar samgongu við Tjóðveldi ella við Sambandsflokkinum, so kunnu vit vænta tað, at nýggi løgmaðurin í Føroyum er Aksel V. Johannesen. Og í hvussu er kunnu vit vænta tað, at tað verður Aksel V. Johannesen, sum fer at fáa initiativið til at skipa eina nýggja samgongu? Og so vil eg leggja eitt afturat, áðrenn. Tá vit hyggja eftir tingmanningini, Aksel her og Sonja og Eyðun og Henrik og Kristin og Bjarni og Jón Leif og Rigmor, tað broytist kanska eitt sindur, men her eru tríggir suðuroyingar inni, og teir fara frá fimm og upp í átta, men tað verður eisini ein avbjóðing hjá Aksel at fáa hesi fólkini her at ganga í takt, sum hann fær vald inn afturat sær í tingið, aftan á tær útmeldingar, sum hava verið í valstríðinum. So hann fær ein veldiga álitsváttan frá fólkinum, men hann stendur eisini framman fyri einari veldigari avbjóðing, sum, innanflokks? Nei, altso, at skipa, at fáa tingini at rigga, bæði í sínum egna flokki og ikki minst tá aftan á í einari samgongu. Hetta verður hansara svenniprøva. Hann hevur staðið royndina fyri fólkinum, nú skal hann standa royndina í tinginum. Ger so væl, Jón Sigurð. Takk fyri, tit báðir. Vit fara beinanvegin niður í Kringvarpshøllina til Jón Brian. Ger so væl. Ja, takk fyri. Her niðri í Kringvarpshøllini, her er diskusjónin, sum Jóhannes og Bogi settu hol á Jóhanni. Hon er í full gongd, og vit eru komnir eitt sindur víðari í tekstinum, kunnu vit siga. Tí at tit hava granskað hesa her forsøgnina, sum byggir altso upp á 56, í miðlari tíð er Oyrarbakki komin inn, men hon byggir upp á 56 valstøð. Vit mangla, við alla respekt fyri Oyrarbakka, vit mangla bara Havnina. Hon kann flyta eitt sindur, men forsøgnin er her. Hvat er, sæð út frá tykkara perspektivi, tað mest natúrliga tingið, sum fer at henda, tá aftan á formansumfarið í kvøld, hvis vit byggja tað á hesa forsøgnina? Ja, og tað, sum eg vil siga, er tað sama, sum onkur annar hevur sagt, at aftan á at Havnin er komin inn, rokni eg við, at tað dragnar upp aftur meira í millum hasar partarnar. Og tað er, man má bara staðfesta tað, at Fólkaflokkurin og Sambandsflokkurin hava tapt hetta valið við minus 3,2% eftir hesari forsøgn og 4,4. So tað mest sannlíka, tað er, at Javnaðarflokkurin og Tjóðveldi og Framsókn fara í eina samgongu, kanska við onkrum øðrum afturat, um tað ber til, tí at tað, sum tað líkasum er lagt upp til í øllum valstríðnum, tað er tað, at man skal undir nakrar nýskipanir, undir nakrar reformar. Og tað er ikki so bara sum at siga tað, at fara undir stórar reformar við einari 17 manna samgongu. So mikið hava vit roynt áður. Vit lata hatta her standa, lítið sindur, flyta tað yvir til tín, Óli. Besta boðið hjá Thorbjørn er, at verandi andstøða, Sjálvstýrisflokkurin, er ikki tikin upp í nýtt sjálvstýri, men hvat er títt besta boð? Eg vænti í hvussu er eitt landsstýrisskifti, tølini krevja tað, rætt og slætt. Og Hvat kann henda, tað er ómøguligt at siga. Tað veldst nokk so nógv um Framsókn klárar meir enn tað, sum stendur í hesari forsøgn. Tá ið Havnin kemur inn, so er ein til avlops kanska. Javnaðarflokkurin fær møguliga tað níggjunda, altso, hvis ikki Aksel hevur klárað tað so væl, sum onkur heldur seg hava lisið bunkaprognosurnar har niðri. Kanska ikki, men tað verða nógvar vøkunætur hesar komandi, ja, dagarnar, hvis ikki vikurnar, áðrenn ein samgonga er komin upp á pláss, og skulu stórtøk takast, so er tað strævið við 17 tingmonnum. Jóhannes, ein samgonga millum Javnaðarflokkin, Tjóðveldið og Framsókn, eventuelt við nýtt sjálvstýri, Aksel V. Johannesen sum løgmaður, er tað Ja, eg haldi, allur retorikkurin í kvøld frá øllum pørtum hevur líkasum býtt upp í hesa her góðu blokkarnar, sum okur hava tosað um so oftani, og tað er heilt týðiligt, at tað er alt, sum bendir á, at andstøðublokkurin er vinnarin av valinum. Og tað forpliktar sjálvfylgiliga til, at andstøðan eisini prøvar at manna seg upp til at skipa eina samgongu. Og tað er hugaligt hjá mær at sita her og viðmerkja, at síggja, at Javnaðarflokkurin hevur havt eitt øgiliga gott val, og at tann nýggi formaðurin í Javnaðarflokkinum hevur eitt framúrskarandi val, verið toppskorari fyri alt Føroyar. So tað er alt, sum bendir upp á, at okur fáa tað stjórnarskifti, sum hevur verið lagt upp til í valstíðini alla tíðina, og sum eisini retorikkurin í kvøld í útvarpshøllini hevur gingið upp á, at tað er antin andstøðan ella samgongan, sum skal stýra Føroyum komandi fýra árini. Takk fyri, tað gongur skjótt, og Havnin er ávegis. Vit skulu til at rigga av her uppi, tí um eina løtu, væl at merkja, tá ið Havnin er komin inn, so verður formansumfarið her uppi. So eg fari at takka tykkum fyri, Torborg Jacobsen, Jón Seidsgaard, Óli Breckmann, fyri at tit hava sitið her og notið hetta her valkvøldið saman við mær her uppi og givið tykkara vurderingar. Vit hava havt tað hugnaligt, haldi eg. Takk fyri fyrst, og takk fyri í kvøld, og so seta vit upp aftur til tykkum her uppi í studio. Takk fyri, Jón Brian. Vit hava havt nakrar forsøgnir í kvøld, men í Keypmannahavn, her skilji eg á lagnum, Sára, at tú hevur fólk, ella onkrar serfrøðingar, ella hvussu teir, sum geva seg út at vera serfrøðingar, at gera sína egnu forsøgn. Ger so væl. Ja, eg havi tveir talnørdar her, kann man siga. Báðir arbeiða hjá Danmarks Statistik, og teir hava gjørt sína egnu prognosuskipan. Regin Reinert og Flóvent Eidsgaard, hvussu virkar hendan her prognosuskipanin hjá tykkum? Altso, hon virkar sum so, sum standardprognosur, og tosaðu stutt saman og vóru beinanvegin samdir um, hvussu man skal gera. Altso, formlan er akkurát tað sama. Spurningurin er, hvussu man byggir hana upp, og her hava okur valt at býta landið upp í tey gomlu valdømini, tí okur halda, at fólk, sum búgva í sama umráði, tey stemma eins. So hóast valdømini eru niðurløgd, so hava okur brúkt tey í prognosuni, og tað er nokk tað, sum er tað viktigasti munurin í mun til ein standardprognosu. Nú nærkast vit endanum. Hvat siga tykkara prognosur í løtuni? Ja, so bara Havnin eftir, og okur hava somu, altso, okur hava líka nógv tøl inni sum Kringvarpið, altso, okur hava tað, sum Kringvarpið koyrdi út. Og okur eru í tí óheldigu støðu, okur trúgva ikki heilt upp á tað, sum kemur út. Men altso, okur fáa, at Javnaðarflokkurin verður størstur við níggju tingmonnum, 26%. Tað er væl meira enn Kringvarpið sigur í løtuni. Og síðan er Tjóðveldisflokkurin nummar tvey við 20,3 og sjey tingfólk. Og so er Fólkaflokkurin og Sambandsflokkurin nokk so javnir í okra prognosu. Teir fáa báðir seks tingmenn, 19,0 og 18,8%. Kringvarpið hevur Sambandsflokkin størri enn Fólkaflokkin, og okur hava øvugt. Og hjá Kringvarpinum er Sambandsflokkurin eisini, hevur sjey tingmenn, ein meira. Og so, sum okur hyggja at hinum smáu flokkunum, her hava okur Framsókn á 6,3, tveir tingsessar, og tað er eitt, sum okur ivast eitt sindur í, um hann fær tann triðja, sum eisini øll væntaðu. Og Miðflokkin á 5,5 og tveir tingsessar, og Sjálvstýrisflokkin á 4,1 og ein tingsess. Men tað er sindur keðiligt at greiða frá ein prognosu, sum man hevur ilt við at trúgva sjálvur, sjálvt um tað er bara smáting, sum skal rættast. Altso, okur hava hug at flyta ein tingsess bara. Men so er tað tað, um prognosurnar hjá tykkum eru nøkulunda, ella um tað er tær hjá Kringvarpinum. Tað fáa vit at síggja. Tú sigur, tú trýrt ikki ordiliga upp á tykkara prognosur. Hvat sigur tú, Regin? Nei, altso, eg haldi, at hon líkist hampiliga væl. Altso, vit hava fingið alt inn í Suðurstreymoy uttan Havnina. Tað er Havnin, sum er tann stóri djókarin her, ja. Og vit høvdu kanska roknað við, at Framsókn fór meira fram, og í onkrum valstøðum hevði Framsókn sterkar kandidatar, sum fingu nógvar atkvøður seinast, og sum ikki fingu nógv nú. Og tað er kanska ikki akkurát tilfellið í Havnini, og tað er tað, sum gevur tað ivast eitt sindur, ja. Men tað sær út til, at Javnaðarflokkurin hava vit á níggju, og tað, sum vit síggja, at Javnaðarflokkurin, hann er gingin sterkt fram. Eg trúgvi faktiskt meira upp á okkara tal upp á 26% enn tað 23, sum Kringvarpið, teirra prognosa. Fínasta slag, tit báðir. Takk fyri forsøgnirnar í hvussu er. Beint nú, her er eingin sigur nakað, men her er annars verið øgiliga nógv prát í allan dag. Tað var bara tí vit vóru í gjøgnum. Hýrurin er øgiliga góður. Her hava verið á leið, kanska siga, eini 500 fólk her gjøgnum kvøldið. Kanska vit eru ein, veit ikki, helvtin av tí í løtuni, men hýrurin góður, og kanska serliga tá Javnaðarflokkurin fær góð úrslit, og serliga tá Sonja Jógvansdóttir, tá tey tølini komu, tá var øgilig rópan. Aftur til Føroyar. Takk fyri, tit í Keypmannahavn. Vit fara oman á Háls, og har er Brynhild Thomsen klár við onkrum. Ger so væl, Brynhild. Ja, her uppi á Hálsi, her gongur framá, kann man siga. Og tað, sum eg kann í øllum førum siga til tað, at Kaj Leo Holm Johannesen, løgmaður, hann hevur fingið 302 atkvøður her uppi á Hálsi. Jóna Mortensen, sum situr á Løgtingi, hon hevur fingið 21 atkvøður á Hálsi. Rósa Samuelsen hevur fingið 48, Helgi Abrahamsen 62, Edmund Joensen 186, Bárður á Steig Nielsen 181, Amfi Brakstein hevur fingið 83, og Bjørn Kalsø, landsstýrismaður í mentamálum, hevur fingið 15 atkvøður her á Hálsi. Her yviri er so fólkafloksborðið. Her telja tey enn, men vit hava hóast alt nøkur tøl, og toppskorari við hetta borðið er Annika Olsen, hon hevur fingið 407 atkvøður. Jørgen Niclasen, formaður í Fólkaflokkinum, hevur fingið 139. Sólvit Nolsøe, hann hevur fingið 97 atkvøður. Jakob Vestergaard, 169, Janus Rein, 144. Jógvan á Lakjuni, løgtingsformaður, hevur fingið 68 atkvøður, og Hanus Samró, 79. Og longri niðri henda vegin, her hava vit so borðið hjá Javnaðarflokkinum. Og nú skal eg líka vita um, her síggja vit, at tað er ikki lagt í bunkar enn. Men vit vistu jú frammanundan, soleiðis sum tit søgdu, so vistu vit, at hetta er, orsaka, altso, nú filma vit Tjóðveldisborðið. Vit eru eitt lítið sindur forvirrað her, men her er Javnaðarborðið. Vit vistu, at frammanundan, at hetta borðið verður talt upp, so hevur Aksel í øllum førum fingið 1467 atkvøður runt um í landinum. Runt um í landinum, tað fekk eg at vita. Men so skal Hálsur leggjast afturat. Og tað verður ein øgiligur bunki, sum hann fær, tí her er, lat okkum siga, síggja her, her eru 833 atkvøður, og tá eru brævatkvøðurnar ikki taldar við. Tað vil siga, hvis vit høvdu 1467 í áðni, so skulu altso 833 pluss brævatkvøður leggjast afturat hjá formanninum í Javnaðarflokkinum. So lítil ivi man vera um, at hann er persónligur toppskorari í kvøld. Afturat tí, so hava vit handan stóra bunkan uttast her við borðið. Og tað er, ja, eg haldi, vit kunnu kalla Sonju Jógvansdóttur fyri tað nýggja stjørnuskotið í Javnaðarflokkinum. Hon hevur gjørt tað framúr gott val runt um í landinum. Her eru 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, ja, 400 atkvøður havi eg talt bara soleiðis. Og so er tað kanska nakrar leysar afturat. Vit hava eisini hugt fyrr, her er Rigmor Dam, hon er sjálvandi ein, sum situr, men hon er ikki koyrd í buntur enn, tað er hon, sum liggur her. So tey telja upp á lív og leyst. Kristianna Vinter Poulsen, hon liggur her, 105 atkvøður til Kristianne Vinter Poulsen. Og so hava vit John F. Reyn hevur fingið 52, Og longri niðri her hava vit teir spennandi bunkarnir, tað er hasumegin, sum fotografurin stendur. Her hava vit Akselsa, og við síðuna av Akselsa hava vit Eyðun Samuelsen. Eg síggi ikki heilt, hvat ið hon hevur fingið. Her sær út til at standa 266 atkvøður. Men er hatta Nei, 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 hetta er Heðin. Hatta er Heðin Mortensen, orsaka meg. Hatta er Heðin Mortensen, hatta er so sum hendir, tá man kemur við sovorðnum óruddiligum bunkaprognosum. Borgarstjórin í Havn, Heðin Mortensen, 266 atkvøður uppi í Hálsi. Her yviri, her er eitt nokk so einsamalt borð. Og eg veit ikki, um man kann siga, at hetta er eitt sindur trist, men hetta er Nýtt Sjálvstýri. Og her síggja vit, at til samans hevur Nýtt Sjálvstýri bara fingið 192 atkvøður á Hálsi í Havn. Og her síggja vit tað, at Zacharias Wang hevur fingið 41 atkvøður. Jógvan Skorheim hevur fingið 58. Bjørn Heygum hevur fingið 35 pluss, eg haldi, her stendur átta, standa átta brævatkvøður. So tað er eitt lítið sindur, ja, her er eitt lítið sindur lítið hjá Nýggjum Sjálvstýri. So hava vit Framsóknarlistan her. Framsóknarlistin, hann er blivin buntaður, so her standa tey og bunta. Hvør er hetta, tit bunta her? Hetta er Poul Mikkelsen, sum verður buntaður, og er hatta totalurin hjá Poul? Ja, ok, hetta er alt, hetta er ikki endaligt, men eg lokkaði hann til at siga, at her vóru 376 atkvøður í bunkanum hjá Poul. Men lat okkum síggja hinumegin. Lat okkum síggja hinumegin, hvat ið tey hava her. Tori ikki at forstýra so øgiliga illa. Og brævatkvøðurnar skulu leggjast afturat hjá Poul Mikkelsen. So Poul, tú fært nakrar afturat, eg veit ikki hvussu nógvar, men tær liggja altso mitt á borðinum her. Og mær dámar ikki at kreista meg so nógv uppí, so Súsanna Olsen, hon hevur fingið 52 atkvøður. Sunniva Eysturstein hevur fingið 58, 58 pluss 5, hvat gevur tað? 63. Og eg sleppi ikki ordiliga fram her. Her liggur kanska onkur interessantur inn ímillum her. Bjarni Petersen, 96 atkvøður. Og so er tað Miðflokkurin her. Fari eg at prøva at vita, um eg kann finna út av nøkrum her. Flokkurin sjálvur haldi eg liggur her, 5, 10, 15, 20, 200 kanska. Eg veit ikki, um tað er endaligt. Nei, tað er tað ikki, bestemt ikki. Flokkurin sjálvur hevur fingið 40, 50, 54. Bill Justinussen hevur fingið 50 atkvøður. Men sum sagt, hetta er fyribils tøl. Bill Justinussen, 50 atkvøður. Og so hava vit Jenis av Rana, hann hevur fingið, formaðurin í Miðflokkinum, hevur fingið 233 atkvøður her á Hálsi. Hvør eigur hesar her, sum liggja í midtini her? Hatta er Jenis av Rana. Hatta er Jenis. Og ja, eg haldi tað, at hatta var tað, sum eg kundi fáa burtur úr bunkaprognosuni nú av Hálsi. Eg vil undirstrika, hetta er sjálvandi fyribils tøl, so tætt sum eg kundi koma í hesum umfarinum. Vit seta niðan til tykkara. Ja, stóra takk fyri tit á Hálsi. Vit fara beinanvegin oman í høllina. Ger so væl, Sigrun. Ja, her er riggað klárt nú til formansrundina, og tí eru tað fleiri formenn, sum eru komnir, millum annað Kaj Leo Holm Johannesen. Og Kaj Leo, ja, tú stendur sum nummar 5 á sambandslistanum, fyribils í hvussu er, ella ja, nú. Hvat sigur tú til tað? Nei, eg haldi ikki, tað er liðugt talt upp enn, haldi eg, so eg veit ikki, hvat eg komi at fáa, so eg haldi ikki, eg fari at gera viðmerkingar fyribils. Fyribils er ikki tað rætta talið, so at eg vil heldur síggja, hvat, tá ið Havnin kemur inn, so hvat talið verður. Men eg haldi ikki, eg havi so nógvar viðmerkingar í veruleikanum. Men heldur tú, at hetta er ein álitsváttan higartil? So hevur orðið álitsváttan fingið nýggjan týdning. Eg haldi ikki, at tað er. Vit ganga aftur, so vit fingu eitt exceptionelt gott val síðst, og tað var væntandi, at vit fóru at ganga aftur, og tað vísir seg so eisini nú. So at nú veit eg ikki, um vit liggja á seks ella sjey, men tað er sjálvandi ikki, tað er ikki optimalt, tað er tað ikki. Takk fyri, Kaj Leo Holm Johannesen. Vit seta aftur til tín, Jón Sigurð. Ja, takk fyri, tit í høllini. Bogi og Jóhannes, ger so væl. Jóhannes, ja, nú vóru vit á hálvsíðu áðni. Brynhild gjørdi bunkaprognosur, og tú hevur skrivað nógv. Hvat ert tú komin til soleiðis, skulu vit siga, leysliga? Ja, so fyrr í kvøld tosaðu vit um, um tann gongdin, sum hevði verið úti um landið, fór at vera tann sama í Havnini, ella tað fór at tørna, ella tað fór at víðkast. Ja. Og sum eg las Brynhild av, so liggja Fólkaflokkurin og Sambandsflokkurin niðri á 1300, 1400 atkvøðum í part, meðan Javnaðarflokkurin og Tjóðveldisflokkurin liggja millum 2700, 2800 í part á Hálsi. So tað vil siga tað, at tað rákið, sum hevur verið, tað heldur fram, og teir fáa kanska faktiskt, er styrknað í Havn. Ja, tað er styrknað í Havn, tí at teir báðir vinstraflokkarnir fáa faktiskt, viss nakað sum eitur so longur, so fáa teir tvífalt tað atkvøðutalið, sum teir borgarligu flokkarnir fáa. Og tað er tað sama, sum vit sóu í fólkatingsvalinum fyrr í summar, sum slær ígjøgnum her. Og, altso, tað vil siga, viss vit rokna bara í monnum, tingmonnum, altso, so vinna teir báðir á ein máta, altso, í mun til, altso, 1000 atkvøður, tað er meira enn ein tingmaður í part, bara á Hálsi. Ja, men vit løgdu, tú legði tølini saman av bunkaprognosuni á Hálsi, saman við tí, sum vit higartil hava talt í restina av landinum. Og hoyrdi teg siga, at Javnaðarflokkurin kanska fær níggju? Altso, tað er ikki ósannsynligt, at Javnaðarflokkurin fær níggju. Nú fekk eg ikki ordiliga talið við hjá Nýggja Sjálvstýri, men teir fáa ikki meira enn ein. Eg rokni við, at teir varðveita hann, men tá ið hann segði, at teir høvdu 175 atkvøður, so verður tað, altso, teir eru komnir upp á 1079 áðrenn, og tað er cirka, tað er meira enn ein 33. partur, men teir liggja niður ímóti sperrimarkinum. Men um, nú, ja, so tú sigur, at tað er ikki vist, at Nýtt Sjálvstýri yvirhøvur kemur inn. Eg rokni við, teir koma inn, akkurát. Akkurát. Men tann, sum so kemur inn, tað er ikki víst, at tað verður Kári P. Højgaard. Nei, altso, eftir tí, sum hon segði nú at døma, so eftir tí, sum eg havi líka sum kjekkað, so verður tað formaðurin í Nýtt Sjálvstýri, borgarstjórin í Klaksvík, Jógvan Skorheim. Tí at áðrenn Havnina hevur Kári P. Højgaard 340, og Jógvan Skorheim hevur 323, og hvørki av tølunum hjá teimum vóru serliga stór í Havnini, men talið hjá Jógvan Skorheim var væl størri enn hjá honum, so at tað verður formaðurin, sum kemur inn. So mugu vit eta tað í okkum aftur. Vit hava Nýtt Sjálvstýri framvegis. Og Sjálvstýrið sleppur frá at skifta formann. Ja, men annars róðu vit framundir eina løtu fyrr í kvøld um, at møguliga at Framsókn, viss gongdin helt sær, kanska fór at lyfta seg upp á tríggjar. Ja. Men tað verður tað eftir øllum at døma ikki, og vit síggja tað, at formaðurin hevði, altso, í mun til síðsta val, Poul Mikkelsen, ikki so nógvar atkvøður í Havn sum síðsta val, og tað høvdu vit kanska roknað við, hann fór at hava. Og viss teir fáa tveir, so stendur tað í løtuni til, at tann seinni, tað verður Hanna Jensen, studentaskúlalærari á Kambsdali, ella miðnámsskúlan á Kambsdali, lærari í miðnámsskúlan á Kambsdali, sum er ættað úr Leirvík og býr í Norðragøtu. Hon hevur avloyst Poul Ofta, nei, jú, Poul Ofta, og hon hevur 139, áðrenn vit koma til Havnina, og so hann Petur Grund er nummar trý, bara við 59 atkvøðum. Men tað kann eisini vera interessant at vera nummar trý, tí viss ið tann flokkurin fer í samgongu og fær ein landsstýrismann, so blívur tað aktuelt fyri tann, sum er nummar trý, at koma inn. Og tað rokni eg við eisini, at tað er nógv í Javnaðarflokkinum, sum eru øgiliga spent at vita, altso, tí at tey átta, sum standa fremst nú, og so koma vit jú niður til nummar níggju, 10 og 11, sum møguliga skulu í landsstýrið, viss tey skipa landsstýrið, og tá fáa vit eisini nógv nýggj tingfólk. Vit koma aftur her um eina løtu, men fara oman í høllina fyrst. Ja. Ja. Og eg havi formannin, Jenis av Rana. Jenis, flokkurin hjá tykkum er farin aftur við einum knøppum prosenti, nei, 0,9 prosent, tað er sjálvandi uttan Havnina. Hvat sigur tú til tað higartil? Nei, tað er ikki nøktandi, tað er skuffandi. Men hví heldur tú, tað er so? Eg dugi ikki at siga tær. Okur høvdu væntað nakað annað, men sjálvt um tað eru nøkur stór ljóspunkt, til dømis í Suðuroynni, so eru tað onnur økir, sum har okur hava mist. Runavík kanska tað størsta. Tað er sjálvandi effektin av, at her sambandið stillar ein borgmeistara upp, og hann fer avstað við, hann næstan støvsúgvar alt. Tíverri. Men undan valinum, so hevði tú vónir um at fáa tríggjar tinglimir. Hvat heldur tú er gingið galið? Nei, eg veit ikki um, tær vónirnar bygdu jú á nakrar veljarakanningar, ja. Og eg vil siga, at viss nakar hevur gjørt tað vánaligt til hetta valgið, so er tað Gallup og FIND. Tey hava virkiliga, virkiliga gjørt nakrar veljarakanningar, sum ikki kunnu brúkast til nakað. Og sjálvandi okur sum politikarar eru, okur eru hálvferdigir, so okur trúgva upp á tað og begynna at droyma. Men hesa ferð var tað so langt síðan. Men samgongumøguleikar, torir tú allíkavæl at skjóta upp á nakrar samgongumøguleikar, sum tú kundi hugsað tær? Nei, nú havi eg verið í, hvat, nøkur 20 ár við í Løgtinginum. Og hetta má vera tað mest kaotiska, sum mann akkurát hevur sæð. Eitt boð? Nei, slett ikki. Takk fyri, Jenis av Rana. Aftur til Boga. Jóhannes, Fólkaflokkurin, vita vit, fer at fáa eitt verri val, enn hann hevur havt, ella tað, sum hann hevur havt í verandi løgtingi, fer at fáa seks. Og tað merkir, at onkur, sum situr her í løtuni, ikki verður aftur at síggja í tí nýggja løgtinginum. Ja, og eg hugsi um hetta her, at nú er umboðanin hjá Fólkaflokkinum og Sambandsflokkinum í Havn eftir øllum at døma so lítil. Og tað, sum nú hendir, tað er tað, at Fólkaflokkurin fær bara ein tingmann valdan í høvuðsstaðarøkinum, og tað verður Annika Olsen. Og tað detta, altso, Hanus Samrø dettur út, og Janus Rein dettur út, og Jóhan Magnus dettur út, og Brandur dettur út, og Rodmund dettur út. So tað er eitt øgiligt, altso, tey, sum eru komin inn sum eyka fyri tey, sum hava verið í landsstýrinum, detta út. Og teir sita so við tveimum klaksvíkingum, altso Elsbeth Mercedes Gunnlaugsdóttir og Jákup Mikkelsen, og Annika og Jørgen Niclasen og Jakob Vestergaard, og so eftir øllum at døma, sum tann satt valdi, verður Jógvan á Lakjuni tingformaðurin. So at tað verður ein úr høvuðsstaðnum, ein úr Suðuroy, ein úr Vágum, tvey úr Klaksvík og ein úr Eysturoynni. Og nógv skuffaði fólk. Ja, og tað er jú, kann man siga, sjálvt um Fólkaflokkurin nú hevur afturgongd, so er tað jú at leggja til merkis, at Fólkaflokkurin bara fær eitt fólk í Havn, men fær tvey í Klaksvík. Ja, men tað, altso, hetta er jú, Havnin er jú ein triðingur av øllum veljarunum í Føroyum. Men nú tosa vit um tað, sum vit begyntu við í kvøld, at ráðgevið verður tað, at vit hava høvuðsstaðarflokkar og vit hava bygdarflokkar, ella, og tað, sum er hent nú, tað er tað, at Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið hava staðið seg væl úti um landið og hava staðið seg ómetaliga væl í Havn, meðan Fólkaflokkurin hevur havt víkjandi undirtøku har, sum hann er sterkur, til dømis í Klaksvík og eisini í Suðuroy, har sum hann hevur verið sterkur, og fær eitt katastrofalt val í Havn. Eg havi sagt tað so ofta fyrr, kann endurtaka tað eina ferð. Hetta er øgiliga langt frá tí Fólkaflokki, sum í fýrsunum, situr Óli Breckmann niðri í salinum her, tá ið Óli Breckmann og Jógvan Sundstein og Poul Mikkelsen, allir tríggir í senn, umboðaðu flokkin her í Suðurstreymi. Altso, her er totalt koppað høvdið tann, altso, øvuta vegin, ja, altso, tann politiska býtið millum flokkarnar. Ja. Tá ið vit hyggja at hesum her tølunum, vit skulu framvegis hava í huga, at Havnin er ikki komin. Kunnu vit so siga nakað um Javnaðarflokkin, altso, hann stendur til at fáa eina framgongd, men verða tað onnur andlit at síggja í Løgtinginum, eru vit vís í tí, enn tað, sum vit hava sæð higartil? Ja, altso, eg síggi eitt sort navn sum Jón Leif Johannesen til dømis. Ja, Jón Leif Johannesen, nú tosaðu vit um í áðni, at tað sær út til, at eingin av teimum trimum sandingunum, altso Gerhard Lognberg fyri Sambandsflokkin og og Brandur Sandoy fyri Fólkaflokkin og Páll Reynatúgvu fyri Tjóðveldið verða vald. Men Jónalf Johannesen, hann er uppstillaður, hann býr í Klaksvík og er skúlastjóri á Fossánesi, men hann er uppstillaður fyri Sandoyar sýslu javnaðarfelag, og soleiðis sum tað sær út í løtuni, so verður hann tingmaður, men vit bíða altso eftir ein triðingi av atkvøðum at telja. Lat okkum seta oman í høllina, Hálsi, tí vit hava okkurt úrslit her. Ger so væl. Ja, her niðri í høllini í Hálsi. Nú eru vit stødd við Tjóðveldisborðið, sum var, tey eru, ella sum var komin stytst við uppteljingini í áðni. Og sum vit síggja her, so eru vit ikki klár enn heldur við at siga, hvussu gongst. Men vit kunnu so siga tað, at her eru tvey met, ella eg skal ikki leggja høvdið á blokkin, men tvey met eru kanska her niðri frá høllini í Hálsi, og tað er, hvussu nógvar atkvøður Kaj Leo Holm Johannesen, formaður í Sambandsflokkinum, hevur mist. 1370 atkvøður. Hann fekk jú bara 302 atkvøður í Havn. Og so kunnu vit siga, at hitt metið, tað man vera formaðurin í Javnaðarflokkinum, sum hevur gjørt eitt ordiligt hál her í høllini í Hálsi, 833 atkvøður, áðrenn brævatkvøðurnar eru taldar við, og so skulu vit leggja tær mongu, mongu, langt yvir 1000, sum hann hevur fingið runt um í landinum. So her eru tvey met av Hálsi, haldi eg, og so her á Tjóðveldisborðinum, her halda tey fram við at telja, so vit hoyrast aftur um eina løtu. Ja, nú hoyrdu vit Brynhild her við tveimum úrslitum. Aksel hevur gjørt eitt rimmarval á Hálsi, men Kaj Leo Holm Johannesen, hann hevur gjørt eitt vánaligt val, serliga í mun til seinasta løgtingsval. Eg havi tølini, tú minnist tað kanska í høvdinum, men hann fekk altso 1979 atkvøður. Nú fær hann hvat, 400 og Ja, hann er, hvussu í løtuni liggur hann á 300 atkvøðum, og hann fær góðar 300 afturat her, ja. Ja. Og tað minnir, altso, man kann gott siga, at tað er katastrofuval fyri Kaj Leo, men so skal man eisini hava í huga, hann gjørdi eitt fantastiskt gott val síðst, fekk 1979 atkvøður, men tá fór hann frá 642. Ja. Hann fór frá 642 upp á 1979, og hetta sum, jú, jú, nú fer hann niður aftur á tær, hørdi eg hon segði, hann fær 300 í Havn. Nú minnist eg ikki, lat meg ikki leggja høvdið á blokkin. Nei, eg minnist ikki, men altso. Men, ja, men lat okkum, so vítt eg havi hoyrt í oyranum, so er Aksel V. Johannesen í útvarpshøllini nú. Eg veit ikki, um hann er klárur til eina samrøðu, men hann er so hvussu her. Ja, eg havi Aksel. Hann, jú, Aksel er klárur. Vit standa her í gongini, vit eru akkurát komin inn gjøgnum hurðina. Aksel, tú hevur sligið títt egna met. Tú hevði til seinasta val 1202 atkvøður, og nú hevur tú bara sligið metið simpelthen. Hvat sigur tú til hetta her? Sjálvandi eri eg serstakliga fegin, at Javnaðarflokkurin hevur gjørt so gott val. Eg havi ikki fingið tað endaliga úrslitið, og sjálvandi eri eg eisini fegin um, at eg havi gjørt eitt, persónliga gjørt eitt gott val. Og tað vil eg sjálvandi takka øllum teimum valevnum, øllum teimum, sum hava arbeitt fyri flokkin. Tey eru ikki so fá, og ikki minst øllum teimum, sum hava valt flokkin og meg persónliga. Ert tú rørdur av hesum her? Sjálvandi eri eg tað. Eg hevði væntað, hóast kanska tað seinasta veljarakanningar ikki vístu til, at vit fóru at gera so gott val, at vit fóru at gera eitt rættiliga gott val. Tað er líkasum, føldi eg á mær, tá man tosaði við fólk. Men eg hevði ikki væntað, at eg persónliga fór at fáa so nógvar atkvøður, sum alt bendir á, eg fari at fáa. Men hvat er tað, sum hevur givið tykkum hetta stóra hálið? Eg haldi, at vit í gjøgnum fýra ár hava verið, altso, atfinningarsom ímóti tí førda politikki hjá samgonguni, men upp á ein konstruktivan máta, har vit alla tíðina hava víst á loysnir og aðrar loysnir og ikki bara verið negativ. Og tað haldi eg, at veljarin hevur bæði dámt tann mátan, vit hava ført okkara kritikk fram uppá, og kanska eisini verið samdur í okkara kritikki og okkara loysnum. Hvat verður tað fyrsta, tú fert í gongd við, tá tú kemur í gongd aftur? Nei, nú fari eg, verður formansrunda um eina løtu. Eg vil gjarna síggja endaliga úrslitini og tingmannabýtið hjá, altso, ymisku flokkunum, og hvørjir fólk eru innanfyri, hvørjir eru uttanfyri, og so má taka tað harfrá. Men sært tú nakran samgongumøguleika longu nú? Ja, nú veit eg ikki, hvat endaliga úrslitið er. Eg veit ikki, um vit hava átta ella níggju, og eg veit ikki, um hvussu nógvar tinglimir Tjóðveldið hevur og Framsókn og Sambandsflokkurin og so framvegis. Tá eg síggi tað endaliga úrslitið, so er man eitt sindur klókari, og tað rokni eg við fer at koma hvørja løtu. Men heldur tú kanska, at tit, sum hava verið í andstøðuni, skuldu stungið høvdini saman? Sjálvandi, eg rokni við, ella vit fara at kalla tingbólkin saman í morgin, tey sum eru tann nývalda tingbólkin, og viss tað er soleiðis, at andstøðan hevur vunnið valið og hevur ein greiðan meiriluta, so haldi eg, tað vildi verið rímiligt, at andstøðuflokkarnir fyrst tosaðu saman í hvussu er. Takk fyri, Aksel Johannesen, og til lukku. Takk. Men eg kann líka her, áðrenn vit seta niðan aftur, eg havi ein mann her, sum er fallin, og tú hevur nakað viktigt upp á hjarta, tú vilt gjarna siga nøkur orð, ella eina seinasta heilsan. Jú, eg vil gjarna takka øllum, sum hava valt Sjálvstýrisflokkin og stuðlað mær gjøgnum hesa tíðina, sum farin er. Einaferð skal tað enda, og tað bleiv so hesa ferð. Er tað sárt? Tú, eg veit ikki, altso, ja, eg hevði faktiskt væntað tað, at yvirliva eitt val afturat, og Men hvat var tað, sum kostaði tær minni? Nei, eg veit ikki nú, nei, eg trúgvi tí, at Skálafjarðartunnilin var tað, sum gav mær. Eg havi jú fingið eitt fínt val, men sjálvfylgiliga, tað var rættiliga tætt uppstillað í Eysturoynni, og sjálvandi var tað tað, sum atkvøðurnar vóru so býttar, ja, men tað er ikki tann stóri munurin. Tað er nakrar fáar atkvøður á muni, og eg haldi, at tað er fantastiskt val, bæði á Skálafjørðinum. Túsund takk fyri stuðulin. Ert tú ferdigur í politikki nú, heldur tú? Jú, man skal ongantíð siga ongantíð. Altso, nú veit man ikki, hvat hendir víðari fram, men tað er nógv, sum talar fyri tí. Altso, eg rokni við tí, at hevði eg yvirlivað hetta her valið, so hevði eg sikkurt givist, tá eg var 67, viss tað var. Men nú fær man síggja, hvussu telvingin verður, og skuldi tað vera, at Sjálvstýrisflokkurin kemur í samgongu, so fáa vit at síggja. Takk fyri, Kári P. Højgaard, og blíðan byr. Takk skal tú hava. Takk. Jóhannes, vit hyggja framvegis eftir úrslitunum her, og vit tosaðu um í áðni, at Sandoyggin hevur verið væl umboðað í verandi løgtingi við trimum løgtingsmonnum. Og tá ið nú Føroyar er eitt valdømi, so er jú einki vist, hvør kemur at sita inni og hvør er uttanfyri. Men eg haldi meg hoyra, at tú sigur, at Gerhard Lognberg verður at síggja aftur í løgtinginum. Nei, altso, tað sum er, tað sum eg sigi, tað er tað, at í løtuni, áðrenn úrslitið í Havn kemur, so hevur Sambandsflokkurin sjey tingmenn, og Gerhard er á sjeynda plássi. Ja. So, og eg sigi tað, at Jón Leif Johannesen úr Dali, sum býr í Klaksvík og er skúlaleiðari á Fossánesi, hann er á sjeynda plássi í Javnaðarflokkinum, sum í hvussu fær átta og kanska níggju. Og Brandur Sandoy, hann er altso á áttanda plássinum hjá Fólkaflokkinum og tykist ikki at koma inn. So at, og Páll Reynatúgvu, hann er heilt frammi á fjórða plássinum hjá Tjóðveldinum við 281 atkvøðum. Men har kann so óalmindiliga nógv henda, tí tað skulu lutast á næstan 3000 atkvøður út á persónar í høllini á Hálsi nú. So har er nógv, sum er niðan fyri hann, sum kunnu fáa, altso, Magni Arge liggur væl í svinginum, og Kristina Háfoss liggur væl í svinginum, og Katrin Callsberg liggur heilt væl fyri, áðrenn Havnin kemur, og sjálvt um Bjørt Samuelsen er heilt niðri í 118 atkvøðum, so er tað væl saktans eisini ein møguleiki fyri, at hon kann koma inn. So tað valdast um, hvussu nógvar tingmenn í Tjóðveldið fær, men altso, í løtuni er Páll Reynatúgvu inni, so at Sandoyingar, tað skuldi verið undarligt, viss teir ikki fáa ein í hvussu, men og tað kanska verður ein javnaðarmaður, sum býr í Klaksvík. Ja, men Havnin fer kanska at avgera lagnuna hjá meira enn einum í løgtinginum, sum er, og teirra millum eru so eisini limirnir í, ella teir, sum eru valdir í Sandoynni. Ja, men altso, eg havi hug at siga tað, at Siri Stenberg, altso, tað hevur verið tosað um, at Tjóðveldið hevur verið ein høvuðsstaðarflokkur og so víðari, so víðari. Og Siri Stenberg hevur markerað seg væl. Hon luttók í útvarpinum saman við formanninum Høgna Hoydal, og hon hevur, áðrenn Havnin kemur, fingið 569 persónligar atkvøður, og tað haldi eg er eitt heilt fantastiska gott val. Og so hevur verið tosað um, at eingin tingmaður hjá Tjóðveldi norðan fyri Hórsgøtu, ja. Og í løtuni er mín samstarvsfelagi Óluva Klettiskar inni í tinginum við 315 persónum atkvøðum. Men sum sagt, har er nógv aftan fyri Kristina Háfoss og Magni Arge og Anita Fríðriksmørk og Katrin Callsberg og Bjørt Samuelsen, sum liggja og anda hana í nakkan nú, tá hesar her grindapartarnir í Havn skulu býtast um eina lítla løtu. So enn kunnu vit siga, at Tjóðveldisflokkurin meir ella minni er landsdekkandi, men Havnin fer so at gera av, um Tjóðveldið aftur verður ein høvuðsstaðarflokkur. Ja, altso, í løtuni, so sum tað sær út, so eru teir umboðaðir í Norðoyggjum, ikki í Eysturoynni, nei, men væl í høvuðsstaðnum, og ikki í Norðstreymi, har sum hann plagdi at vera sterkur, men í Sandoynni og í Suðuroynni. Men nú skulu teir siga 3000 atkvøðurnar. Og sjálvt um Magni og Høgni ivaleyst fáa ein stóran part av teimum, so giti eg, at Kristina og Anita og Katrin og Bjørt fáa eisini sín part, so at tað verður rættiliga spennandi um, hvussu tað fer at vera við hesum her tingmonnunum, sum Tjóðveldið fer at fáa, og í løtuni stendur hann til at fáa sjey tingmenn. Jens Arana, hann fíltist jú, hann, ja, sjálvandi, hann fekk ikki so gott val, sum hann væntaði. Men hann hevði hug at ilnæta seg inn á veljarakanningarnar, og tær hava kanska ikki verið so neyvar, sum úrslitið nú fer at benda á. Nei, tað sum er til tað at, altso, í veljarakanningum, tá ið tað eru teir smáu flokkarnir, altso, so, tað metodiska í tí, óvissan hjá teimum verður jú nógv størri, og her vísir tað seg, at í onkrum kanningum hevur Framsókn fingið fýra, og Miðflokkurin hevur fingið tríggjar, Sjálvstýrið hevur fingið tveir í onkrum, og her, soleiðis verður tað ikki. Men ja, sum vit begyntu við í kvøld, veljarakanningar hava verið undir trýsti runt allan heimin tey síðstu árini, og tað kann eisini hava nakað við tær broyttu umstøðurnar at gera, altso, vit hava jú at teir sosialu miðlarnar, og tú sigur nakað, og tað verður kommenterað beinanvegin, og so kommenterað aftur, og so víðari, so víðari. So meiningsávirkanin er so øgiliga dynamisk og stór alla tíðina, í staðin fyri fyrr skuldi tú bíða inntil Dimmalætting kom út, ella at tað slapp fram at í útvarpinum. So í hasum kanska líkjast fólk kunna broyta meining frá degi til dags, altso. Saktans. Ja. Jón Sigurð? Ja, lat okkum bara fara til Brynhild á Hálsi beinanvegin. Brynhild? Ja, vit telja framhaldandi her niðri í Hálsi, og tað fer í øllum førum at ganga, eg giti, eini 20 minuttir afturat. Men eg veit jú ikki 100%, um tað verður um 20 minuttir. Nú standa vit við Tjóðveldisborðið, tey telja framhaldandi her. Tann størsti bunkin er tann hjá formanninum, Høgna Hoydal. Hann hevur fingið 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, tað er 550 pluss 29, 29, ella 550, so er tað 629 atkvøður, hvis eg havi talt rætt, á Hálsi. 629 atkvøður, men hinumegin borðið, her standa tey framhaldandi og telja nakrar afturat til Høgna Hoydal. Hvussu langt upp hann kemur, tað veit eg ikki, men ja, eg giti, at tað fer at liggja tátt upp ímóti 700. Anita Fríðriksmørk, hon liggur her, og hon hevur fingið 182 atkvøður til hendan her. Hon fekk 182 atkvøður í Havn. Og hvis vit ganga eitt lítið sindur oman eftir henda vegin, so koma vit til ein stóran bunka her, og tað er Kristina Háfoss. Hon liggur her, og Háfoss hevur fingið umleið 400 atkvøður. Bíða, lat meg síggja, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 pluss 57. Hon er, ja, altso, tað er, eg haldi, tað er meira enn 400 atkvøður, sum 429 atkvøður hevur Kristina Háfoss fingið. Hetta er ikki váttað tøl, men so nógv sum vit, sum eg dugi at rokna. Katrin Kalsberg, hon er nýggj í politikki. Hetta er hennara bunki, og so vítt sum eg veit, so hevur hon fingið, hon hevur fingið 5, 10, 15, 20, 229 atkvøður, um eg havi talt rætt. 229 atkvøður til Katrin Kalsberg. Og Magni Arge, hann liggur her, og Magni Arge, hann hevur fingið 184 atkvøður, og Siri Stenberg, hon hevur fingið 182 atkvøður, hon liggur her. Og nú fara vit at síggja, at totaltølini fara at verða latin oman til tey, sum sita við teldurnar, og so verða tølini so send út til har, sum tey skulu. So tað fer at taka eina lítla løtu afturat, men vit eru næstan við at vera her. Ja, her við borðið hjá Tjóðveldi, her situr ein øgiliga konsentreraður maður við einum blokki og einum penni og einum iPadi, og so hevur hann eyguni upp á handan skermin, sum vit øll sóu í áðni. Magni Arge, hvat bleiv talið við støði í bunkaprognosuni hjá Brynhild, tað samlaða talið hjá tær? Tað liggur um 440 nøkulunda, tað er tað, sum eg komi til. Hvussu langt røkkur tað? Ja, tað er tann stóri spurningurin. Tað er øgiliga tætt í Havnini. Kristina og Høgni hava tey stóru valini. Sirið hevur eisini eitt øgiliga gott val, og Anita og Bjørt hava eisini góð val, og Katrin, so tað verður nokk so tætt, rokni eg við. So nú er tað ein spurningur um, hvussu nógv umboð vit fáa á ting. Men áðrenn Havnin kom inn, tá lást tú á einum fimta plássi, og bunkin hjá tær var rímiliga stórur. Tú hevur væl traðkað upp um tinggáttina her við. Eg haldi, vit siga sum Edmund, vit skjóta ikki bjørnina fyrr enn hon er skotin. Eg skal helst ikki vera tann, sum ynskir tær til lukku í so máta. Men spola vit tíðina aftur til nakrar heilt fáar mánaðir, áðrenn Helle Thorning skrivaði út val. Tá vart tú, burtursæð frá einum ævintýri fyri rættiliga nógvum árum síðan, eitt óskrivað blað í politikki. Nú hevur tú so við fyrivarni annað bein innan fyri løgtingsgátt, og tú ert fólkatingsmaður, varamaður fyri formannin Høgna Hoydal. Hvar vilt tú helst vera? Tað er ein góður spurningur. Altso, eg vil siga tað, at eg haldi, báðar uppgávur eru spennandi, tí vit hava brúk fyri at hava góða manning á báðum støðum. Her er ein stór uppgáva at loysa í Føroyum, og man fær sjálvandi meira ávirkan á viðurskiftini heima við at vera partur av tí, sum gongur fyri seg í politikkinum her heima. Hinvegin haldi eg eisini, at tað er umráðandi, at vit eru væl umboðaði úti í heimi, og eg kann sjálvandi siga, at tær royndir, eg havi annars, hóska kanska nokk so væl til ta uppgávuna. Men tað verður flokkurin, sum kemur at gera av, hvussu vit skulu skipa okkum, og tað kemur eisini nógv an upp á, hvussu vit fáa skipað stjórn aftan á hetta her valið er liðugt. Men kanst tú vera bæði støðini? Nei, vit hava eina skipan í flokkinum, sum sigur tað, at man umboðar flokkin annaðhvørt í Fólkatinginum ella í Løgtinginum, og tað fara vit at halda fast um. Nú nevndi tú sjálvur, tað er eisini spurningur um, hvussu ein komandi stjórn verður skipað. Hevur tú ambitiónir móti Tinganesi eisini? Tað kann man ikki siga persónliga annað enn at tað hevði verið ein spennandi uppgáva, men tað er flokkurin, sum ger tað av. Tað er ikki nakað, sum eg kann gera av. Tað kemur alt an á, hvussu tingini koma at liða, so man skal hava tey best skikkaðu fólkini til tær uppgávurnar, sum skulu loysast. Hóast tú ert nýggjur í politikki, so dugir tú væl at geva politikarar svar. Takk fyri fyrst, Magni Árge. So seta vit upp aftur til tín, Jens Sigurd. Ja, Jóannes, tú situr og skrivar øgiligt nú, tá ið hetta her úrslit, ella tey hálva vegna lidnu úrslitini eru komin frá Tjóðveldi. Torir tú at leggja høvdið á blokkin, tá ið nú Magni Árge segði, at tað var tætt ímillum hesi her, hvør av teimum verður at síggja í Løgtinginum? Ja, viss vit ganga út frá, at Tjóðveldið fær sjey tingmenn, sum tað vísir seg, so verða tað Høgni og Sirið og Magni og Kristina. Og so, um eg hoyrdi rætt og skrivaði rætt, so letur tað til, at Katrin Callsberg og Anita Fríðriksmørk liggja væl fyri. Og so verður um reppið, at Óluva Klettskarð kemur inn á ting, men tað skal sjálvandi takast við øllum fyrivarni, men í hvussu er sær tað eitt sindur tungt út hjá Bjørt Samuelsen, sum hevur sitið í tinginum í tvey valskeið. Tað vil siga, at Anita á Fríðriksmørk kunnu vit vænta at síggja aftur í Løgtinginum. Hon fall jú á síðsta vali, hon fekk eitt, man kann siga, eina øgiliga niðurgongd á valinum. Eg haldi, hon fór frá, hvat var tað? Hon fór frá 616 atkvøðum niður á 270 á síðsta vali. Og tá segði hon, hon hevur sagt í valstríðinum nú, at veljarin fortaldi henni, at hon skuldi hava eitt time out, og nú bjóðaði hon seg fram aftur. Og tað letur til, at tað fer at eydnast hjá henni, um Tjóðveldið fær sjey tingfólk, og tað, sum Brynhild segði fyri okkum, fer at halda. Brynhild undirstrikaði jú, at hetta var alt fyribils tøl. Hvat verður so av Tjóðveldinum víða um landið? Ja, verður hetta so framvegis ein flokkur, sum er konsentreraður um Havnina og Suðuroynna? Nei, altso, nei, so um hetta her heldur, so fáa vit jú Siri Stenberg inn í Vági, og vit fáa Høgna Hoydal inn í Havn, og vit fáa Óluvu Klettskarð inn í Norðoyggjum, og so fáa vit Kristinu og Anitu og Katrina inn í Havn. So at tað víkkast eitt sindur norðureftir. Ja, eitt sindur norðureftir, men tað letur til, at Páll verður ov stuttur. Ja, og so haldi eg, at Jón Brian hevur Poul Mikkelsen kláran. Tað passar, tað havi eg. Poul Mikkelsen, tú hevur eisini fylgt við í hesum her bunkaprognosunum hjá Brynhild. Hvat søgdu tær prognosurnar tær? Ja, tað er tað. Tað virkar sum vit røkka tveir, og tað má so taka til eftirtektar. Vit hava verið yvirtippaðir alla tíðina, og tað havi eg ræst, fyri at siga tað sum tað er. Og, men vit eru so, kann man siga, varðveita okkara positión í tí stóra samanhanginum. Og tað kann sjálvandi brúkast til forskelligt, tí at so sum tað lagar seg, so ber tað væl til at brúka hesar her báðar, kann man, tingsætirnar, sum vit hava til at vera í eini samgongu. Tað komi eg aftur til um eina lítla løtu, men nú nevndi tú sjálvur orðið yvirtippaður, og tað er altso eingin loyn, at veljarakanningar hava givið Framsókn upp í fýra, og nú sambært við tí fyrivarni, at tað er bunkaprognosur og ikki eitt endaligt úrslit, fáa tit tvær. Tvey fólk á ting, teg sjálvan og Hannu Jensen. Hvat er tað, sum er gingið galið? Eg veit ikki, um tað er gingið nakað galið. Tað er bara soleiðis. Tað er verið yvirtippað, og so velja kanska fólk tað alternativ, sum tey halda, at, sum er undirtippað. Og tað er væl kent, og tað kann eg út frá tí, at tað er tað, sum er hent hjá okkum. Og so koma vit til tað, sum tú vart eitt sindur inni á, áðrenn eg líkasum helt fast í tað yvirtippaða. Javnaðarflokkurin stendur til at gera eitt gott val, fær átta, Tjóðveldið sjey, tað gevur 15, og tú stillar við tveimum mandatum, tað gevur 17 til samans. Er hatta ein komandi samgonga, sæð úr tínum optikki? Hatta er ein, ja, tað er klárt. Altso, vit eru komnir í politikk fyri at ávirka, og tað bildi mær inn, at vit hava arbeitt í andstøðu væl saman. Og kemiin hevur eisini millum persónar virkað væl, so fyri mítt viðkomandi er tað eitt útgangsstøði. Um tað verður tað endaliga, tað dugi eg ikki at siga. Men hatta er so tín heilsan til Aksel í kvøld? Ja, tað vil eg siga, Aksel og Høgni, vit, teir kenna nøkulunda støðuna, og vit kunnu samráðast okkum til eitt úrslit, tað vil so tíðin vísa. Takk fyri, Poul Mikkelsen, og nú hava vit tosað um bunkaprognosir. Vit fara yvir aftur til Brynhild á Hálsi. Ja, eg havi onkran totalin. Eg hoyrdi, at tit tosaðu akkurát nú við Poul Mikkelsen í Framsókn, og Framsókn hevur tilsamans fingið 1288 atkvøður her á Hálsi. Harav hevur Poul Mikkelsen sjálvur fingið 424. Her við borðið hjá Fólkaflokkinum verða atkvøðurnar pakkaðar saman og niður nú, og vit kunnu siga, at Fólkaflokkurin hevur tilsamans á Hálsi fingið 1459 atkvøður. Og viss vit fara at hyggja eftir teimum persónligu, so er tað altso Annika Olsen, sum hevur fingið 407 atkvøður. Vit hava Jakob Vestergaard, sum hevur fingið 169 atkvøður. Vit hava formannin Jørgen Niclasen, sum stendur til 139 atkvøður her á Hálsi. So hava vit eisini Janus Rein, sum fær 143. Og ja, so fara vit niður til Sólvit E. Nolsøe, sum hevur fingið 97. Eg haldi, at eg nøkulunda havi tikið toppskorararnar hjá Fólkaflokkinum her, sum eru á listanum. Tilsamans altso Fólkaflokkurin 1459 her á Hálsi, og Framsókn 1288. Ja, Jóhannes, eg beit hvussu merki í eitt tal, og tað var tað, at Janus Rein fekk 143 atkvøður í høllini á Hálsi. Ja. Og hvat kann tað brúkast til? Ja, tað er tað, sum er jú spennandi. Fólkaflokkurin fær bara seks tingmenn, og á tí sætta plássinum var tingformaðurin Jógvan á Lakjuni við 298 atkvøðum áðrenn hetta her. Og hvat segði Janus fekk? Hvat segði eg? 143. Ja. Og tað vil siga, at Janus Rein røkkur ikki upp á tað talið, sum Jógvan á Lakjuni hevði áðrenn hetta her, og hon segði, at Jógvan á Lakjuni fekk jú eisini atkvøður í Havn. So vit mugu konstatera tað, at tingmanningin hjá Fólkaflokkinum, tað verður Jakob Vestergaard, tað verður Jørgen Niclasen, tað verður Annika Olsen, tað verður Jákup Mikkelsen, tað verður Elsbeth Mercedes Gunnlaugsdóttir og tað verður Jógvan á Lakjuni. So vit fara altso ikki at síggja Janus Rein í Løgtinginum? Vit fara ikki at síggja Brand, Jón Magnus Rasmussen, vit fara ikki at síggja Brand Sandoy, vit fara ikki at síggja Rognvald Nielsen, vit fara ikki at síggja Janus Rein, og vit fara ikki at síggja Hans Samró. Tá ið, nú vita vit ikki, tað tekur eina løtu afturat at telja hetta her saman, men vit bíða sjálvandi eftir høllini í Hálsi. Men hvat kanst tú siga um, hvat bíðar tú eftir nú, tá tú situr her og bíðar eftir úrslitunum í Hálsi? Nei, faktiskt, fyri at siga tað akkurát sum tað er, tað sum eg bíði eftir, tað er at vita um tingmannatalið, sum vit hava fingið áðrenn Havnin er komin inn, um tað fer at halda? Fer at halda, ja, ella um tað fer at broytast. Tí at, sum eg segði í áðni, so er atkvøðutalið hjá teimum, Fólkaflokkinum og Javnaðarflokkinum sammett við, nei, hjá Javnaðarflokkinum og Tjóðveldinum, sammett við hjá Fólkaflokkinum og Sambandsflokkinum, so kolossalt og stórt. So at eg spekuleri upp á, um hatta fer at halda, hatta talið, sum, ja. Altso, ert tú ferdig við at siga, sum tey sum vóru inni á, at Javnaðarflokkurin kanska er um reppið at fáa níggju? Ja, altso, Fólkaflokkurin er niðri á, hann er niðri á 19,3 prosentum, áðrenn vit fáa Havnina inn, ja. Ja, hvør skal levera tann níggjunda til Javnaðarflokkin? Hvør verður tað, sum so verður ein styttri? Ja, tað er tað, sum er spurningurin, og her er tað, at eg sigi í áðni, at spurningurin er, um Nýtt Sjálvstýri fær tingmann. Ja. Men eg haldi, teir fáa hann, og hervið virkar tað sum um at, tí at Fólkaflokkurin, hann er uppi á 6,3 tingmonnum, áðrenn hetta her kemur her. Men Sambandsflokkurin er á sjey tingmonnum, áðrenn vit fáa Havnina inn, og tað er, hann gevur bara 6,69 tingmenn. So at, altso, her er, man kann siga, altso, meðan Fólkaflokkurin hevur yvirskot av seks, so hetta er við størsta brøkinum, so manglar, so verður Sambandsflokkurin hækkaður til at fáa sjey, soleiðis sum støðan sær út í løtuni, og Javnaðarflokkurin hevur í løtuni, altso, áðrenn vit, altso, hann hevur jú 23,6 prosent í løtuni, og tað vil siga tað, at hansara tal er tað sama sum 7,78. Men framvegis, altso, hesar her eyka 1000 atkvøðurnar, ella hvat tað er, meira enn 1000 atkvøður, dupult so nógvar, næstan 1500 atkvøðurnar, sum Tjóðveldið og Javnaðarflokkurin fáa meir enn hinir báðir. Tað er øgiliga spennandi at bíða eftir tí. Tað bíða vit eftir. Jóhannes, niður aftur í høllina. Takk fyri tað, tí at eg havi flutt meg her yvir til borðið hjá Javnaðarflokkinum, og Rigmor Dam, tú stendur á einum áttanda plássi áðrenn bunkaprognosurnar hjá Brynhild yvir í Hálsi. Hvat fekst tú burtur úr tí, sum er komið av Hálsi higartil? Altso, eg havi ikki skilt so ræðuliga nógv av, hvat er, hvat mínar egnu prognosur eru har yviri, men tá eg hyggi niður á raðfylgjuna her niðri á iPhone-uni hjá tær, so síggi eg tað, at eg liggi aftan fyri nakrar, ja, onkrar suðuroyingar og onkrar norðoyingar og so, ja, eg rokni við, at tað fer at laga seg, tá ið Havnin nú kemur inn, so man ikki tað, men. Tú hevur ongan spión yviri í Hálsi, sum kann gera tína egnu privatu bunkaprognosu? Nei, tað havi eg ikki, so eg eri øgiliga spent nú, vita hvat nummar tað endar við, og eisini hvussu nógv tað endar við, at vit fáa Javnaðarflokkurin, men eisini hinir flokkarnir, so vit síggja, hvørjir samgongumøguleikar eru. Fyri meg er tað allarviktigasta, at vit fáa stjórnarskifti, tað havi eg sagt alla tíðina, so tað er spennandi. Óváttað, sambært okkara keldum yviri í Hálsi, hevur tú fingið 266 atkvøður har yviri. Og tað skuldi so leggjast afturat teimum 127 hjá tær higartil, so tað gevur altso alt annað líka eini 400 atkvøður. Tað røkkur væl upp um tinggáttina. Tú, tað sær soleiðis út, ja. So tað ljóðar gott, viss tað er tey óváttaðu tíðindini, tú hevur. Men tann kenslan at standa og vera við nú og vita, um tú ert beint innanfyri ella uttanfyri, kanst tú seta nøkur heilt fá orð á ta kensluna akkurát nú, áðrenn tú fært tað staðfest, um tú ert innanfyri og at tú ert innanfyri? Altso, tað er spennandi. Hvat annars kann man siga, ha? Tað er sjálvandi øgiliga spennandi. Men viss tað er har umleið 400, so skuldi tað nokk hepnast. So eg haldi, at vit í Javnaðarflokkinum, vit kunnu bara fegnast um eitt gott val hesa ferð og vóna tað, at vit koma í samgongu og at vit fáa rikið ein ordiliga góðan og sosialan politikk framyvir. Og eg kann eisini viðmerkja, at eg eri ómetaliga fegin um tað framúrskarandi úrslit hjá Sonju. Eg haldi eisini, tað er eitt signal til Føroya fólk um, at fólk vilja eisini hava nakað nýtt. Og nú hevur tú sjálv brúkt orðið stjórnarskifti, og vit hava verið inni á tí nakrar ferðir í kvøld. Eitt stjórnarskifti við tínum floksformanni sum løgmanni og saman við Tjóðveldi og Framsókn. Er tað tað, sum kemur at henda aftan á formansumfarið í kvøld? Ja, nú er tað jú sjálvandi formenninir, sum skulu stinga høvdini saman fyrst, og Viss tann andstøðan, sum hevur sitið og havt eitt gott samstarv hesi síðstu árini, hevur nokk, røkkur upp um tað, sum skal til, ja, men so haldi eg, rokni við, at teir fara at stinga høvdini saman fyrst. So tað er væl natúrligt. Tað hevur jú riggað higartil væl í tí samstarvinum, men nú fáa vit síggja. Og ein síðsta spurning, eg kundi ikki lata vera at seta Magna í áðni, eg setti tær hann eisini. Hevur tú ambitiónir um Tinganes? Tað skal man altíð hava. Takk fyri fyrst, og vit fáa eitt endaligt úrslit av Hálsi um eina løtu. Og í miðlari tíð, so kundi eg hugsað mær at flutt meg yvir aftur til Tjóðveldisborðið, til ein, sum hevur verið eisini í politikki í eftir hondini nøkur ár, og sum eisini situr við síni egnu iPhone her og samanber og plussar við bunkaprognosurnar hjá Brynhildi yvir í Hálsi. Tað er tú, Kristina Háfoss. Hvat er fasit hjá tær? Ja, tað sær ótrúliga spennandi út, men sum sagt, vit hava ikki fingið tað endaliga úrslitið enn, so tað er. Men hvat sigur tín prognosa? Hon sigur, at tað sær hampiliga gott út, siga vit á tann mátan. Men einki er liðugt, fyrr enn alt er liðugt. Men hampiliga gott á vanligum føroyskum, hvat betýðir tað? Ja, vit eru bara fegin um, at tað sær út til, at Tjóðveldið hevur gingið fram kring alt landið, og tað er heilt sikkurt úrslit av tí stóra arbeiði, sum øll valevnini hava gjørt, og øll økisfeløgini og øll onnur tjóðveldisfólk kring landið hava gjørt. Og hyggja vit til dømis eftir Argjum, har vit hava fingið umleið 23%, og brúkar man tað til at framskriva Havnina, so sær tað út til, at man fær í hvørt fall eina framgongd, so lat okkum nú hopa tað besta. Og best av øllum eisini, viss vit kunnu fáa eitt stjórnarskifti, sum vit ynskja okkum, tað sær út til, at andstøðuflokkarnir samanlagt vónandi kunnu fáa ein meiriluta, so vit fáa nýggja stjórn sum skjótast. Og viss vit líka hyggja eitt sindur eftir tíni egnu iPhone, so sigur hon 229 her, og hetta er altso áðrenn Havnin kemur inn, og tín bunki á Hálsi, minnist meg rætt frá Brynhildi í áðni, hann var rímiliga stórur. Tín sessur á Løgtingi, hann er væl tryggur, kunnu vit siga. Sum sagt, vit hava ikki sæð tey endaligu tølini, men út frá tí so sær tað út til, at, ja, at eg fái møguleika at halda áfram á Løgtingi, og eri sjálvandi ótrúliga takksom fyri tann stuðulin, sum eg havi fingið. Skal man ynskja tær til lukku? Tað er for tíðliga enn. Lat okkum nú síggja endaliga úrslitið. Ja, so fara vit eitt sindur longur yvir, vit verða verandi við hetta her borðið, tí at eg skilji rætt, so er tað fyrstu ferð, tú stillar upp, navnið hjá tí damuni, sum tosar við Johanne Kristina Klemetsen. Fyrstu ferð, tú ert á vallista. Ja, tað passar. Hvat sigur tín iPhone? Hon sigur alt gott. Eg havi fingið 50 atkvøður áðrenn Havn, og tað eri eg eisini ordiliga glað fyri. Og tín bunkaprognosa frá Brynhild, hevur tú nakað boð hiðani? Nei, tað veit eg slett ikki. Tað dugi eg ikki at telja, og so er tað enn. Hvat fekk teg í stuttum at stilla upp í politikki? Tí at eg haldi, tað manglar at umboða eina størri fjøld av fólkinum. Eg haldi, nógv mangla at verða hoyrd. Hvat er tað fyri fjøld, sum tú vilt umboða? Tann unga partin, helst. So hetta hevur givið tær smakk upp á meira? Ja, heilt sikkurt. Takk fyri tað. Og so fáa vit at vita, hvussu nógv tín bunki telur upp í afturat teimum 50, sum tú fingu áðrenn Havnina. Takk fyri. So fara vit upp aftur. Ja, Jóhannes, og Johanne var Rigmor Dam inni, og hon ivast kanska í, um hon var innanfyri ella uttanfyri. Hvat heldur tú? Nei, Rigmor Dam er vald inn á ting. Tað er eingin ivi um tað. Fyrr í kvøld tosaðu vit um hetta her, at fyri at vera vís í at koma inn á ting, so skuldi man hava ein 400 atkvøður. Men sjálvandi, so er tað, tá ið tað so er soleiðis, at formaðurin ella toppskorarin fær eini 2400 atkvøður, so sigur tað seg sjálvt, at hann dregur fleiri, sum hava fáar atkvøður lutfalsliga, við inn á ting, og tí er tað, at Bjarni Hammer, Kristin Mikkelsen, at teir, sum hava undir 300, Kristin Mikkelsen, Bjarni Hammer og Jón Leif Johannesen, og í løtuni eru inni í tinginum, Jón Leif bara við 161 atkvøðum. Og hetta er sum í býráðnum, tá ið Hegi Mortensen dregur nógv fólk við sær inn í býráðið, men so havi eg hug at leggja afturat, at tá vit sammeta við býráðsval, til dømis tríggir markantir politikarar í Javnaðarflokkinum, tað hava verið Sjúrður Skaale í Fólkatinginum og Hegi Mortensen, borgarstjóri í Havn, og Helena Dam á Neystabø, sum hevur verið landsstýriskvinna og eisini í mentamálum, og nú er formaður í mentanarnevndini hjá Tórshavnar kommunu. Áðrenn Havnin kemur inn, hevur Sjúrður Skaale fingið 89 atkvøður, og Hegi Mortensen hevur fingið 84 atkvøður, og Helena Dam á Neystabø hevur fingið 81 atkvøður. So eg dugi illa at ímynda mær, at tey fáa rúm í Løgtinginum, tí eg helt ikki, at tey tosaðu um, at bunkarnir hjá teimum vóru so stórir á Hálsi. So at tað verða fleiri nýggj fólk í tingmanningini hjá Aksel Johannesen, altso Sonja Jógvansdóttir, Bjarni Hammer og onkur afturat, møguliga ein av teimum verður Jónleif Johannesen. Og Sambandsflokkurin, kanst tú siga nakað um, um hetta fer at halda, sum stendur her, at Magnus Rasmussen, Bjørn Kalsø, Bárður á Steini Nielsen, Edmund Joensen, Kaj Leo Holm Johannesen, Helgi Abramsen og Gerhard Lognberg fara at vera umboð Sambandsfloksins í Løgtinginum? Eg eri rættiliga vísur í, at seks tey fyrstu, at tey koma inn á ting, men eg ivist, altso, tað sum eg ivist í, um eg ivist í nøkrum, tað er um, eg hoyrdi ikki ordiliga um, hvussu nógvar atkvøður til dømis Rósa Samuelsen hevði fingið í Havn. Munurin millum hana og Gerhard Lognberg er altso 100 atkvøður, áðrenn Havnin kemur inn. Og fær Rósa 100 atkvøður, ella 98, ella 99 atkvøður meira enn Gerhard í Havn, so kemur hon inn á ting, men tað hoyrdi eg ikki ordiliga. Jan Brian er klárur við Jógvan Skorheim, sum vit skulu hoyra um eina løtu, men ert tú vísur í, at Nýtt Sjálvstýri og Jógvan Skorheim verða at síggja í Løgtinginum? Ja, altso, áðrenn Havnin kemur inn, hevur Nýtt Sjálvstýri fingið 1079 atkvøður, og eg haldi, hon segði 175, ella hvat tað var. Tað vil siga, tað kom upp á 1250, og tað skuldi so verið, altso, ein 33 partur. Nú veit eg ikki, hvussu stór valluttakan í Føroyum er, men siga vit, tað eru 36.000 veljarar, og so koma vit niður á, við um 90%, ella sindur undir 90%, so koma vit niður um 32.000 veljarar. So tað leypur ikki nógv av, men tað rokni eg við, innanfyri. Altso, altso, viss vit siga, at tey fáa 1250 atkvøður, og viss vit siga tað, at tað samlaða atkvøðutalið í Føroyum er 32.000, so gevur tað 3,9%, og tingháttin er 3,03%. So har er eitt sindur at geva av. So eg rokni við, at Nýtt Sjálvstýri er innanfyri við einum tingmanni, sum eitur Jógvan Skorheim. Ja, men so er tað kanska passandi, at Jan Brian tosar við borgarstjóran í Klaksvík. Ger so væl. Ja, nú fekst tú hasa vurderingina frá valserfrøðinginum Jóhannes Johansen, sum samanboðar gott fyri teg og analyserar tølini hjá Sjálvstýrisflokkinum, innanfyri, Jógvan Skorheim? Eg veit ikki. Nei, hetta her valið var ikki akkurát so, sum vit ætlaðu tað. Tað haldi eg, man kann gott siga beinan veg, so hetta her, nú er tað øgiliga keðiligt, at tað skuldi enda akkurát á henda mátan. Vit høvdu vónað og væntað, líka sum eg segði eisini í valstaðnum í Klaksvík fyrr í dag, at vit skuldu fáa tveir menn, ella tvey umboð í Løgtingi. Tað sær ikki út til at blíva. Nú er tað kanska meira spurningur um tað verður tann eini, og so er samstundis eisini øgiliga harmur um, at Karl P. Højgaard, sum hevur verið so tykkur stuðul fyri flokkin í so nógv ár, nú kanska ikki verður valdur. Tað er øgiliga keðiligt. Ja, eitt er stríðið um at sleppa upp um tinggáttina, alt annað líka, so segði hann, eru tit komnir upp um tinggáttina við einum tinglimi, og tað er so tú. Og so er tað dysturin millum teg og Kára B. Højgaard. Altso, áðrenn Havnin kom inn, tá hevði Kára B. Højgaard 340 atkvøður, og tú hevði 323. Tín bunki á Hálsi gav 58, og tann hjá Kára á leið 10 ella okkurt sovorðið, og tí ert tú valdur, og Kára B. Højgaard, og takka fyri seg. Hvat er tað, tú hugsar, tá ið tú sær, at tað er so tætt, og Havnin reelt ger av, um tað verður tú ella Kára B. Højgaard, sum sleppur upp um tinggáttina? Ja, hvat hugsi eg? Tað veit eg ikki. Tað sum eg haldi, hvussu so er, tað er at tað er gott, at tað eru nøkur havnarfólk eisini, sum tora at velja ein borgarstjóra í Klaksvík. Tað haldi eg er nokk so gott, fyri at taka tann stuttliga partin av tí. Eg sá, at Hevði Morsen hevði fingið eina stemmu í Klaksvík. Tað er nokk so ótrúligt í sær sjálvum. Og tú fekk 58 í Havn. Ja, nemliga. Men soleiðis er politikkur. Tað kann vera so svingandi í mun til hvussu valúrslitini hátta seg. Í hesum førinum so sær tað út til, eg trúgvi stadigvæk ikki upp á tølini, tí eg havi ikki fingið tey håndgripiliga enn, men so sær tað út til, at eg havi fingið eitt lítið sindur meira í Havn enn Kári B. Højgaard. Og so er tað tað, hvat fer Nýtt Sjálvstýri at brúka hetta eina tingmandatið til? Sambært tí, sum stadigvæk byggir á prognosir, tí at Havnin er ikki endaliga upptald, so kann sitandi andstøða, við undantak av Nýggjum Sjálvstýri, mynstra 17 tinglimir, altso átta pluss sjey pluss tveir, og so kann tú vera átjandi maðurin, ella tú kann fara hinvegin. Altso, hvar sært tú Nýtt Sjálvstýri aftan á eina komandi samgongutelving? Ja, tað er eitt sindur ilt at siga. Tað, sum í hvussu so er rokning kemur at henda, tað er tað, at man kemur at taka eitt prát við teir flokkarnir, sum nú hava fingið ein stóran meiriluta. Og so rokni vit, at teir fylgjandi dagarnar fara at vísa, hvønn veg vit hella til. Tí vit hava sett nakran politikk upp, sum vit hava sagt, vit skulu fara væl uppá. Og tað er tað, sum er týdningur fyri okkum, tað er, at vit fáa nakað av tí ígjøgnum. So tað verður alt annað upp á, um vit kunnu síggja okkum aftur og síggja veljararnar í eyguni aftan á eina samgongusamráðing. So tú fýrir ikki fyri at fara aftan á andstøðuni og blíva ásjandi maðurin í eini nýggjari samgongu, í so fall at tað skuldi blivið alternativið? Nei, eg vil hvussu so er lurta, og eg vil hoyra og lurta og vita, hvat fyri møguleikar eru í ein sovorðnan samgongusamráðing, áðrenn eg taki endaliga støðu, hvussu. Til seinast, Jógvan Skorheim, tú varst eitt sindur inni á tí í byrjanini, men fleiri av teimum nýggjastu veljarakanningum hava givið Nýtt Sjálvstýri tvey umboð á ting, tað vísir seg, tað blívur tað eina. Tú ert ein nýggjur formaður, tit hava fingið nýtt logo, nýtt navn og skulu til at forma tykkum sum, við nýggjum politikki. Samanumtikið, hvussu ert tú nøgdur við tað valstríðið og tað valúrslitið, sum nú fyriliggur í kvøld? Man kann ikki annað vera nøgdur allíkavæl, at vit fingu tað eina umboðið inn, tí at tekur man útgangsstøði, so lógu vit leingi til ongan at fáa. Tað, sum er kanska gjørt eitt sindur meira spennandi, tað er tað, at veljarakanningarnar hava sagt tvey nú nokk so leingi. Og tí byrjar man at hopa og vóna, at tað er eisini tað rætta. Tað var tað bara so ikki í dag, og tað tekur man til eftirtektar. So nú er tað stóra arbeiðið hjá okkum, tað er at fáa tey sett tingini betri í system. Vit hava vónandi fýra ár inntil eitt val verður aftur, og tá skal Nýtt Sjálvstýri vera nógv meira sterkari enn tað er í dag. Ein allarsíðsti spurningur, áðrenn vit sleppa aftur til Boga Gottfried og Jón Hansen. Tú ert frammanundan borgarstjóri í Klaksvík, nú ert tú fólkavaldur inn á Føroya Løgting. Hvat verður tú? Verður tú annað, ella verður tú bæði? Eg havi sagt tað púra greitt frá byrjan av, at eg verði í báðum størvum, men tað er altíð upp til býráðið at gera av, hvussu tað háttar seg. Tað er ikki eg, sum einsamallur siti við tí avgerðini, men tað fær so tíðin at vísa. Takk fyri, Jógvan Skorheim. Og so upp aftur til tykkum, Bogi og Jóhannes. Ja, takk fyri, Jóhannes. Nú bleiv borgarstjórin í Klaksvík so valdur, og tað hava verið nógvir borgarstjórar, sum hava stillað upp. Kristin Mikkelsen sær so eisini út til at hava fingið sæti í Løgtinginum. Spurningur so um Gerhard Lognberg er inni ella úti. Magnus Rasmussen er. Og Magnus Rasmussen sjálvandi eisini. Spurningurin er, men Heðin Mortensen, ja. Nei, altso, tað er, nú nevndi eg, at Heðin og Sjúrður og Helena hava, altso, Sjúrður hevur 89 og Heðin hevur 84 og Helena hevur 81. Og ein annar áhugaverdur kandidatur hjá Javnaðarflokkinum, tað er Christianna Winther Poulsen, sum jú fór úr Sjálvstýrisflokkinum og yvir har. Hon hevur 35 atkvøður. Men, altso, Havnin manglar, og hasi eru øll fýra uppstillað í Havnini, og fyri at koma inn, so skal onkur av teimum syfta seg í hvussu er upp um Jón Leif Johannesen, sum man ikki kann rokna við fær so nógvar atkvøður í Havn, og hann hevur 161. So tað vil siga, at hvis hasi fáa yvir 100 atkvøður í Havn, onkur av hasum her, ja, 120, 150 atkvøður, so lyfta tey seg til ein tingsess, og fáa tey 200, so fara tey at hótta Bjarna Hammer á Tvøroyri eisini. Ja, og tað vil so siga, at tað er kanska sannlíkt, at Heðin Mortensen fer at koma inn í Løgtingið saman við borgarstjóranum í Klaksvík. Møguligt. Ja. Ja. Og, altso, og tá, so hava vit, viss tað verður, at nú, ella nú hava vit borgarstjóran í tí triðstørstu kommununi, ja, og vit hava Runavík, Magnus Rasmussen, og vit hava borgarstjóran í næststørstu kommunu, Jógvan Skorheim í Klaksvík. Ja. Og so er spurningurin um Heðin, viss hann fær 200 atkvøður her í Havn, so er hann, so eru allir teir tríggir størstu borgarmeistararnir í Løgtinginum, og borgarstjórin á Tvøroyri, ja, Kristin Mikkelsen er har. Ja. Eisini. Ja, tað eru so tær stóru kommunurnar, og so kanska Gerhard Lognberg eisini, sum ikki umboðar eina stóra kommunu. Ja. Men eg nevndi fyri tær fyrr í kvøld, tá vit tosaðu um hetta her, at nógvir borgarstjórar høvdu stillað upp til valið. Um tað var ein reaktión ella eitt úrslit av tí, at Føroyar eru vorðnar eitt valdømi, at vit hava eina skipan nú, sum ger tað, at útjaðarin ella ymisku økini í hesum landinum ikki eru umboðaði sum ein sjálvfylgja, til dømis Sandoyggin hevði tveir tingmenn, Suðuroyggin var tryggja fýra og so víðari, so víðari. Nú er alt eitt valdømi. Er tað tí, vit síggja so nógvar borgarstjórar uppi á listunum, tí at tað er ein máti lokalt at tryggja sær umboð í Løgtinginum? Løgtingið samtykti undan valinum í 2008, eg haldi, tað var 2007, at Føroyar skuldi vera skipaður sum eitt valdømi. Og sum eg plagi at siga, og eg nevndi í útvarpinum í dag eisini, Kári á Rógvu sáli, hann plagdi at siga, vit arbeiddu eitt sindur við, hvussu tað skuldi vera skipað, tá vit arbeiddu í stjórnarskipanarnevndini og grundlógarnevndini, tá fyrst í hesari øldini, ella um aldarskiftið. Og hann plagdi at siga við meg: "Jóhannes, tað er munur á at samtykkja nakað og at taka undir við tí. Og Løgtingið samtykti, at Føroyar skuldu vera eitt valdømi, og soleiðis er tað enn. Og sjálvt um tað eru nógvar røddir, sum hava verið ímóti tí og siga, at tað skal broytast, so er einki ítøkiligt hent tí viðvíkjandi enn. Men tá ið tú sært, hvussu tað verður stillað upp kring landið, so sært tú, at fólkið hugsar í teimum gomlu valdømunum. Tað er tí, at 15 borgarstjórar vóru uppstillaðir hesa ferð. Tað er tí, at Javnaðarfelagið í syðru helvt av Suðuroy tók ta avgerð undan valinum: Vit stilla ikki ein porkinning, Mikkjal Sørensen, og ein vágbing, Henrik Old, upp. Vit finna út av, hvør av teimum skal vera, og hesa ferð var tað altso Henrik Old. Og tí er Henrik Old valdur, tí at Mikkjal hevur ikki verið til at tikið nakrar atkvøður úr Vági, og Henrik hevur kunnað fingið nokk so nógvar atkvøður úr Porkeri. Fyri at tryggja, at sunnara helvt av Suðuroynni í minsta lagi hevði ein. Akkurát. Ja. Men nú spældi tað soleiðis av í hesum her umfarinum, at Suðuroyggin, altso, tá man er bangin fyri, at tey skulu missa, tað virkar sum um, at Suðuroyggin fyri fyrstu ferð nakrantíð ikki hevur ein sambandsmann á tingi. Altso, Kristian Djurhuus og Andreas Djurhuus og Flemming Mikkelsen og Jákup Joensen, Lobra og Jákup Mortensen og, altso, og so nú Jóhan Dahl til endan her, ja. Og Jasper Wang, ella hvat tað eitur. Øll hava umboðað Suðuroynna, men nú virkar tað sum um, at Suðuroyggin einki sambandsumboð hevur, tí at eingin av teimum níggju hevur megnað at fingið atkvøður aðrastaðni frá, og heldur ikki fingið atkvøður úr Suðuroy. Men allíkavæl hevur Suðuroyggin fingið trý javnaðarumboð. Tað hava teir ikki havt síðani á tí tiltikna valinum, sum Jóanes Eidsgaard hevur sipað til fyrr, sum var í 1990, tá ið, tá fingu bæði, tá fingu Sverra og Jóanes og Henrik Old vald, og teir hava fingið trý javnaðarumboð, teir hava fingið Siri úr Tjóðveldinum, og teir hava fingið Jakob úr Fólkaflokkinum. So Suðuroyggin sum so, viss vit kunnu tosa um tað, er væl umboðað, tað gamla valdømið, er væl umboðað í tí nýggja løgtinginum. Og tað eru norðuroyggjar, man kann siga, eisini soleiðis at skilja, at tað eru tvey fólkafloksumboð, Jákup Mikkelsen og Elsebeth Mercedes Gunnlaugsdóttir, og tað er Bjørn Kalsø, og tað er Eyðun Samuelsen, og so er altso Aksel Willemson Johannesen uppstillaður av Norðoya Javnaðarfelag. So at tað má vera, tað er ongantíð hent fyrr, at Norðoya Javnaðarfelag hevur fingið tvey av sínum umboðum vald í Løgtingið, men tað hendir altso í kvøld. Og so Jógvan Skorheim afturat, tað vil siga, at tað eru, og viss so Óluva Kletskar kemur inn eisini, so koma tað sjey fólk úr tí gamla Norðoya valdømi inn í tingið, og tað er ongantíð hent fyrr. Nei. So tað, og so kann man spyrja, ja, hvør er so taparin? Og, altso, í tí. Og sjálvandi, viss tú hyggur eftir Eysturoynni, ja, so er tað Jógvan á Lakjuni, hann er ivaleyst einsamalt umboð fyri Fólkaflokkin, teir vóru tríggir, Jón Magnús og Rotman vóru eisini inni, og fyri Sambandsflokkin verða tað Edmund og Helgi, so, og eingin fyri Javnaðarflokkin, nú eru trý, og eingin fyri Sjálvstýrisflokkin, og eingin fyri Tjóðveldi, Hanna Jensen, so eru fýra, og so Bill Justinussen. So tað verða fimm har. Og tað er talið av valdømisvaldum, sum teir høvdu fyrr, men tá høvdu teir altíð ein ella tveir eykamenn eisini, ja. So nú mugu vit fara at telja, tá ið tíð verður til tað, so kunnu vit fara at telja, hvussu nógv verða vald í Havn, men tað vita vit ikki, fyrr enn úrslitið kemur úr Havnini. Nei. Og tað skilji eg er at sakna nú. Bíða vit eftir, men fyribils seti eg niður í høllina, ger so væl. Ja, vit bíða øll eftir úrslitunum av Hálsi. Tað verður talt inn, nei, tað verður tastað inn, skal eg siga, í løtuni. Tað vil siga, tað verður ein lítil løta. Men Arikur, tú hevur onkrar følarar yvir í Hálsi, tú hevur verið har yvir eisini, tú runnið eitt sindur ímillum, Arikur Lindskov, og her eru altso nokk so nógvir stórir bunkar á borðinum hjá Javnaðarflokkinum, sum geva nokk so nógvar atkvøður til samans. Hvat er tín nýggjasta vurdering? Ja, tá vurderingin er tann, at Javnaðarflokkurin og Tjóðveldisflokkurin gera eitt sera gott val í Havn. Teir liggja nokk báðir um 2800 atkvøður, og Javnaðarflokkurin hevur nokk munin, og Fólkaflokkurin og Sambandsflokkurin liggja um 1500 har á leið, og Framsókn eitt sindur minni enn tað. So tað er líka sum tað sama sum sóu í fólkatingsvalinum, at Javnaðarflokkurin og Tjóðveldisflokkurin hava ordiliga yvirtikið Havnina. frá Fólkaflokkinum og Sambandsflokkinum, sum traditionelt vóru so stórir her. So tá tað úrslitið kemur, so broytir tað nokk myndina av tí samlaða úrslitinum, sær tað út til, so. Ja, prognosurnar higartil hava givið, ella tær nýggjastu hava givið átta tinglimir til Javnaðarflokkin og sjey til Tjóðveldið. Kunnu góðu úrslitini hjá hesum báðum flokkum á Hálsi broyta tingmannabýtið? Ja, tað ivist eg ikki í. Altso, Javnaðarflokkurin gongur nógv fram, 1000 stemmur fram. Altso, tað má geva ein mann afturat, tað vænti eg. Um Tjóðveldisflokkurin røkkur tann áttanda, tað er so spurningurin, men tað flytur uttan iva atkvøður, ja. So alt annað líka, sum tað sær út í løtuni, so fær Javnaðarflokkurin tann níggjunda tinglimin og Tjóðveldið møguligvis tann áttunda? Ja, tað er mítt skot, ja. Eg havi ikki roknað upp á tað, men 2800 stemmur oman á tað, sum er nú, tað gevur væl eina framgongd, sum er størri enn tann, sum er higartil, upp á sløkk 6%, altso. So tað burdi givið tann níggjunda mannin. Og áðrenn eg sleppi tær, tað gevur eisini nakrar heilt aðrar spekulatiónir, viss man skal tosa um komandi samgongu og samráðingar. Nú hevur tú knappliga, viss tað skuldi víst seg níggju pluss átta, so tað gevur 17 sær sjálvum, og so er Framsókn og Nýtt Sjálvstýri afturat, viss man skal tosa um alternativa samgongu til ta sitandi. Tað gevur væl eina øgiliga sterka støðu til sitandi andstøðu í so fall, at hetta verður úrslitið. Ja, tað ger tað, og úrslitið fer kanska at líkjast meira teimum veljarakanningunum, sum vóru fyrr í ár, og ikki teimum seinastu, sum hava verið upp undir valið akkurát nú, at tað eventuelt kann vera ein tvíflokkasamgonga, sum ber til reint matematiskt, men tað fáa vit so at síggja, um tað røkkur til tað. Trýrt tú upp á eina tvíflokkasamgongu í so fall, at teir báðir duga at telja 17 saman? Tá ið tann møguleikin hevur verið, tá hevur man ofta gjørt tað. So seinast var í 1990, so møguleikin hevur ikki verið síðani. So um møguleikin er nú, so trúgvi eg, at tann møguleikin verður royndur. Tað vildi eg hildið, men tað kann eisini hugsast, at onkur annar flokkur kemur afturat. Hví taka teir tað sjálvir uttan at, heldur enn at stabilisera seg við smáum flokkum? Ja, tað er so tað. Vit sóu, hvussu Javnaðarflokkurin gjørdi í Tórshavnar býráð, tá hann hevði meirilutan einsamallur, so tók hann allar hinar við sær, og vit hava jú sæð eitt samstarv í andstøðuni, sum teir kanska gjarna vilja konvertera til eina samgongu, so tað kann hugsast. Men tað er nú ikki vist, at tey, hann flytur so nógv, at tað flytur tvey mandat, men eg hugsi, eitt flytur í øllum førum. Tú nevndi hetta her við, at tað virkar sum um, at Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið ganga øgiliga fram í Havnini og nærmast vunnið Havnina. Hvat er títt besta boð upp á hesa gongdina? Hvat er orsøkin til tað? Eg hugsi, at hesa ferð er tað serliga Javnaðarflokkurin, sum gongur fram. Tjóðveldið hevur jú verið sterkur í Havn leingi. Vit sóu bunkan hjá Aksel Johannesen, sum var upp á góðar 800 atkvøður, og Sonja Jógvansdóttir eisini ein stóran bunka, so nógvar persónligar atkvøður, tað gevur jú, tað vita vit, at tað gevur, og tað er tað, sum hevur drigið í Havn, hugsi eg, at tað eru fleiri persónar, sum klára at draga nógvar atkvøður í hús. Ja, og meðan vit bara tosa, so verður tað talt og tastað dúgliga upp, og vit seta víðari, tí at nú haldi eg úrslitið, tað er ikki komið enn allíkavæl, men vit seta til Boga Gottfred. Ger so væl, Bogi, so tað er bara tit báðir. Ja, eg kann ikki levera úrslitið, men eg kann hvussu tosa við Jóhannes um, hvat hann væntar sær, og higartil hava vit jú hildið uppá, at hetta her verður úrslitið, at hetta býtið verður, men eg skilji á lagnum, at tit sita og bíða eftir, um Javnaðarflokkurin kanska fer at lyfta seg enn longur upp og fáa níggju í staðin fyri átta. Men so skal onkur geva eitt mandat frá sær, og Havnin er klár. Ok. Ja. So lata vit tølini tala. Lata tølini tala, ja. Ja, leingi tað ið væl skal vera. Nú gongur klokkan til 12.30. Her er úrslitið í Havn. Ja, fáa vit hasa talvuna aftur? Vit royna eina ferð aftur. Her er úrslitið úr Havn. Fólkaflokkurin 1459 atkvøður, Sambandsflokkurin 1532, Javnaðarflokkurin 2957, Nýtt Sjálvstýri 222, Tjóðveldi 2874, Framsókn 1297 og Miðflokkurin 597 atkvøður. 12.464 høvdu valrætt í Havn í dag. Valluttøkan var 88,3%. Bogi Jóhannes, ger so væl. Ja, Jóhannes skal sita nú. Ja, nú er liðugt. Alt er upptalt. Og sambært hetta, so er tað, sum vit hava bíðað eftir, tað, sum er hent her nú. Nú er Kári P. Højgaard, hann hevur takkað fyri seg, og Hann er innafturkomin. Nú er hann innafturkomin. Kári P. Højgaard er komin inn aftur í tingið. Nýtt Sjálvstýri hevur fingið tveir, og Sambandið missir ein. Tað var ikki Javnaðarflokkurin, sum fekk ein afturat, men tað var Nýtt Sjálvstýri, sum fekk ein afturat, og Sambandið er komið niður á seks. So tað vil siga tað, at og Magni Laxafoss er komin inn á ting, tí hann fekk so nógvar atkvøður í Havn. Altso, tingmanningin er Edmund Joensen, Kaj Leo Holm Johannesen, Bárður á Steig og Magnus Rasmussen, Bjørn Kalsø og Magni Laxafoss. Vit hava tingmannabýti. Ja. Tað er tað mest spennandi. Ja, og her er so tingmannabýtið, soleiðis fer Løgtingið at síggja út í nýggja valskeiðinum. Fólkaflokkurin seks, hann missir altso tveir. Sambandsflokkurin eisini seks og missir tveir. Javnaðarflokkurin fær átta tingsessir, tveir afturat. Nýtt Sjálvstýri fær tveir tingsessir, tað vil siga ein sess afturat. Tjóðveldið sjey, hann fær ein tingsess afturat. Framsókn og Miðflokkurin, teir varðveita sínar báðar tingsessir. Nei, Páll er her. Ja. Ja, Jóhannes? Ja. Altso, tað fyrsta, vit mugu siga, tað er, at nú koppaði tað lítið sindur, Sambandið misti ein, og tað er áhugavert at staðfesta, at Aksel Vilhelmsson Johannesen í kvøld hevur sett so dyggiliga nýtt føroyskt met persónligum atkvøðum. Hann fekk 2405 persónligar atkvøður, metið í einum valdømi. Inntil nú hevði Kaj Leo Johannesen, sum fekk á valinum fyri fýra árum síðan 1979 atkvøður. Og tað er eisini áhugavert at staðfesta, at Magni Laxafoss, sum faktiskt var uppstillaður í Suðuroy fyri Suðuroya Sambandsfelag, og sum ikki hevur havt so nógvar, man kann siga, nógvar atkvøður uttan fyri Havnina. Nú knappliga er hann komin inn á ting, og tað vil siga, vit kunnu siga, at í Sambandsflokkinum er tann vongurin, sum tað vanliga verður nevnt, altso Edmund Joensen og Bárður á Steig Nielsen og Magni Laxafoss, teir eru tríggir av seks og sita saman við Bjørn Kalsø og tí nýggja Magnus Rasmussen og løgmanni Kaj Leo Holm Johannesen. Ja. Og Bjørt Samuelsen er fallin úr tinginum, og Anita á Fríðriksmørk er komin inn aftur, og Katrin Callsberg er nývald, og Óluva Kletskar, Magni Arge er nývaldur, og Óluva Kletskar rakk akkurát ikki inn um tinggátt, og hervið er Tjóðveldisflokkurin í Norðuroyggjum ikki umboðaður. Og nevndi tú Páll á Reynatúgvu? Hann er altso eisini innkomin, hann. Páll á Reynatúgvu, tað gekk akkurát hjá honum, so at hann er valdur í tingið, meðan Heðin Mortensen tók sessin frá Jón Leif Johannesen, sum var uppstillaður fyri Sandoyar sýslu Javnaðarfelag. So Heðin Mortensen og Jógvan Skorheim og Magnus Rasmussen og Kristin Mikkelsen eru fýra borgarstjórar, sum eru valdir inn á ting, meðan Rósa Samuelsen, borgarstjórin í Vága kommunu, sum hevur verið í tinginum fyri Sambandsflokkin, ikki er vald, og tað er Edva Jacobsen í Fuglafirði heldur ikki. Men sum eg skilji nú, so hevur John Brian, hevur hann hjá sær toppskoraran Aksel V. Johannesen. 2405 persónligar atkvøður, og vit kunnu siga eitt kanónval. Hjartaliga til lukku við valinum, Aksel V. Johannesen. Takk fyri tað. Hvat er tín fyrsta viðmerking til eitt tílíkt úrslit sum tað, sum tú hevur upplivað í kvøld? Nú er alt talt upp, her er eingin fyrivarni í so máta. Nei, tað fyrsta er, tað er óalmindiliga fegin fyri, at flokkurin fekk so gott val, sum úrslitið hevur víst. Góð 25% haldi eg tað var, og átta tinglimir. Og tað er langt síðan Javnaðarflokkurin havt tað. Eg haldi ikki, vit hava havt meira enn sjey síðan 1990. So tað eru vit óalmindiliga fegin um í flokkinum. Og sjálvandi eri eg eisini fegin um mínar persónligar atkvøður, at tað vóru so nógvar, og tað er ikki heilt væntað, at tað fór at blíva so nógv. Og tað vil sjálvandi takka øllum, sum hava bæði hjálpt flokkinum, øllum valevnunum og teimum rundan um flokkin og gjørt so kempiarbeiði her til undir valstríðinum. Og sjálvandi ikki minst fari eg at takka øllum, sum hava valt Javnaðarflokkinum, og serliga teimum, sum hava víst mær sítt persónliga álit. Javnaðarflokkurin hevur leingi ligið rættiliga væl í veljarakanningunum, líka til, kunnu vit siga, heilt her í endaspurtinum, tá ið tit í summum veljarakanningum stóðu tykkum minni væl. Hvussu hevur tað síðsta døgnið verið hjá tær? Nei, eg haldi eisini, at úrslitið her vísir tað, at man ikki taka veljarakanningar fyri fult. Eg veit ikki, um man ikki dugir at gera veljarakanningar, ella ikki raka rætt, tí eg havi allan havt varhugan av, at veljarakanningarnar vóru skeivar. So eg haldi, ein var í gjár frá Finn, sum gav okkum 19,3%, og tað er bara 6-7% við síðurnar av veruliga úrslitinum. So tað sigur eitt sindur um, eg veit ikki, um tað er illa gjørt, ella hvussu. Tað raka øll førum langt, langt við síðurnar av. Og tí er tað eitt sindur vandamikið við veljarakanningum, tí eg føli, at tað ávirkar eisini veljaran og tey, sum eru uppstillað, tær veljarakanningar, man fær. Men tíbetur so vísti seg, at tær passaðu ikki, men kanska tær, sum vóru gjørdar fyrr í ár og í fjør, tær vóru nærri sannleikanum. Tú skalt út í eitt formansumfar um eina løtu, men eg kann ikki lata vera at spyrja teg. Tú hevur fingið eitt rættiliga gott val, bæði vegna flokkin og ikki minst persónliga. Tú ert størsti flokkur, og hvat fert tú at brúka tað til? Ja, sjálvandi fara vit at brúka tað til at koma í samgongu. Tað er tað týdningarmiklasta fyri okkum í Javnaðarflokkinum, soleiðis vit fáa gjøgnumført okkara politikk. Og tað er tað, sum vit fara í gongd við beinanvegin, at royna at fáa skipað eina samgongu skjótast møguligt. Tú væntar, tú fært initiativið formliga frá Karl Holm Johannessen seinni í kvøld? Tað veit eg ikki, tað mást spyrja hann um. Men alt annað líka, so er initiativið títt og títt besta boð upp á eina samgongu? Sum man hyggur eftir úrslitunum, so haldi eg, at veljarin hevur talað nokk so greitt, at hann hevur dumpað sitandi samgongu og hevur peikað á andstøðuna. So eg haldi, áðrenn man bindur seg nakað sum helst, so haldi eg, at andstøðuflokkarnir fyrst eiga at tosa saman. Og við 2405 persónligum atkvøðum, saman við at tú ert størsti flokkur, er Aksel V. Johannesen so komandi løgmaður í Føroyum? Tað vita vit sjálvandi ikki enn. Tað er samgongusamráðingarnar, sum vísa tað, og í síðsta enda Løgtingið, sum avger tað. Men sjálvandi, tá vit eru størsti flokkur, so er tað væl møguligt, at tað verður Javnaðarflokkurin, sum fær løgmann, ja. Tað er tað, tú fert eftir? Sjálvandi fara vit eisini eftir tí, ja. Takk fyri, og hjartaliga til lukku við úrslitunum. Takk. Ja, takk fyri. Jóannes, tá vit hava tosað saman um hatta her, nú vildu vit fegin sagt fólki, hvørji 33 eru vald, men vit kunnu kanska byrja við at siga, at skiftið í Løgtinginum er nokk so stórt. Tað er út við ein triðing av løgtingslimunum, sum seta síni bein fyrstu ferð í Løgtingið. So vítt sum eg dugi at síggja, so eru 10 av 33 nývald. Onkur av teimum, sum eru nývald nú, hava sitið í tinginum fyrr. Til dømis Edmund Joensen og Magni Laxafoss og Anita Fríðsmørk og so víðari. Altso, og hjá Fólkaflokkinum er mest sum eingin broyting. Tey seks, sum vóru fyrst vald fyri fýra árum síðani, tá hevði flokkurin átta tingfólk, men av teimum er Hanus Hamre ikki valdur aftur, og Bjarni Djurhuus stillar ikki upp, men Annika Olsen, Jakob Vestergaard, Jákup Mikkelsen, Jørgen Niclasen, Elsebeth Mercedes Gunlegsdóttir og Jógvan á Lakjuni eru øll afturvald. Og Sambandsflokkurin, hann hevur seks tingfólk, og tað eru Kaj Leo Holm Johannesen og Bárður Nielsen og Bjørn Kalsø og Edmund Joensen. Edmund Joensen og Magni Laxafoss. Og so vítt sum eg dugi at síggja, so er tað merkisvert hent. Altso, Magnus Rasmussen er valdur, meðan Helgi Abrahamsen, sum hevur verið spáddur at fáa eina karrieru sum tingmaður fyri Sambandsflokkin, hann er fallin. Ja. Og hjá Javnaðarflokkinum er so Aksel valdur aftur, og Eyðgunn er afturvald, og Rigmor er afturvald, og Henrik er afturvald, og Kristin er afturvaldur, meðan Sonja Jógvansdóttir og Heðin Mortensen, sum áður hevur verið í tinginum, og Bjarni Hammer á Tvøroyri, tey eru nývald. Ja. Jógvan Skorheim er nývaldur hjá Nýggja Sjálvstýrinum saman við gamla formanninum Kára V. Højgaard. Ja. Og í Tjóðveldinum eru Høgni Hoydal og Siri Stenberg og Kristina Háfoss og Páll Reynatúgvu afturvald, meðan Magni Arge og Katrin Callsberg eru nývald. Og Anita Fríðriksmørk, kunnu vit siga. Ja, hon er komin inn. Hóast hon hevur verið her fyrr. Akkurát, og hon er komin inn aftur, men tað betýðir so tað, at Bjørt Samuelsen, sum hevur verið í tinginum, hon er ikki vald, og at tað heldur ikki hesa ferð gekk hjá Óluvu Klettsgarð, sum bæði fyri fýra árum síðan og aftur í dag var tætt við. Ja. Og hvis vit so fara til Framsókn, so er Hanna Jensen nývald, og Janus Rein, sum skifti frá Framsókn til Fólkaflokkin, er fallin, og Gerhard Lognberg, sum skifti frá Javnaðarflokkinum til Sambandsflokkin, er fallin, og Jenis av Rana og Bill Justinussen eru afturvaldir. Ja, og so gloymdi tú at siga, at Poul Mikkelsen sjálvandi eisini valdur. Ja, ja, Poul Mikkelsen er afturvaldur, og hann fekk 671 atkvøður, og er gott val, og Hanna Jensen fekk 201 og er næstvald. Hetta skuldu verið tey 33, sum manna Løgtingið, bæði nývald og afturvald. Hetta eru tey 33, sum fáa valbræv nú, og so er tað spennandi, tí tað er, tú skalt eisini hugsa um tey, sum liggja beint undir Altso, hesin her, serliga kanska, nú leggur formaðurin í Javnaðarflokkinum upp til, at tað skal fara, samgongusamráðingar skulu vera millum teir tríggjar flokkarnar, sum hava sitið í andstøðu alt hetta skeiðið. Og tað vil so siga tað, at tey, Helena Dam á Neystabø, sum vit avskrivaðu næstan í áðni, hon hevur fingið fáar, hon er nummar 9 hjá Javnaðarflokkinum, og Jón Olaf Johannesen er nummar 10, og Sjúrður Skaale er nummar 11, og Christianna Winther Poulsen er nummar 12. So hasir eru potentiell at koma í tingið, tá ið hinir koma í landsstýrið, og tá vit taka hjá Tjóðveldinum, so er jú tey, hesi her, altso aftan á Pálla Reynatúgvu, so er Bjørt Samuelsen, hon tapti við sjey atkvøðum, haldi eg, til Pálla Reynatúgvu, og Óla Klettiskar og vestmanningurin Pauli Trónd Olsen, tey eru potentiell at koma inn á ting, hvis Tjóðveldið fer at seta trý fólk í landsstýrið. Takk fyri. Vit seta oman í høllina har, Jan Brian skuldi havt Anniku Olsen. Ja, sum tit síggja aftan fyri okkum her allarfyrst, so er við at rigga til formansumfarið, men tað er ikki ordiliga klárt enn, og tað gevur okkum líka høvi til at heilsa upp á teg, Annika Olsen, tí at við 958 persónligum atkvøðum, so ert tú sjey atkvøður frá at vera toppskorari á fólkaflokslistanum. Fyrst av øllum, hvussu ert tú nøgd við títt persónliga úrslit í kvøld? Eg eri ómetaliga væl nøgd við mítt persónliga úrslit, og eg vil nýta høvið at takka øllum teimum, sum hava stuðlað mær persónliga allarfyrst. Tað eri eg ómetaliga takksom fyri. Sjálvandi so er tað ikki so gott val fyri flokkin samanlagt, men persónliga kann eg ikki annað enn siga, at eg eri ovurfegin í kvøld. Fólkaflokkurin gongur nokk so nógv aftur, og tað tykist sum um, at tað er framhaldandi Annika Olsen, tað ert tú, sum skal trekkja tað tunga lessið í høvuðsstaðnum. Hvussu ber tað til? Nei, tað er ringt at seta eina orsøk til tað. Eg trúgvi, at tað er ein ørgrynna av orsøkum til tað. Javnaðarflokkurin og Tjóðveldið hava ført ein góðan andstøðupolitikk, og tað hevur so gjørt tað, at teir hava vunnið valið, kann man siga, og alla rós til teir fyri tað. Men hvat kundi Fólkaflokkurin gjørt øðrvísi fyri at kanska styrkja eitt sindur í Havnini, soleiðis at tú ikki stóð so einsamøll? Tú ert sum nevnt einasta umboð flokksins í høvuðsstaðnum. Ja, beint nú so føli eg, at tað hvílir ein serlig ábyrgd, kann man siga, men eg trúgvi, at vit skulu hava eitt meira moderna litt útaftur fyri flokkin. Hvat liggur í tí? Nei, eg trúgvi, at vit skulu appellera til eitt meira breitt spektrum og duga betur at samansjóða bygdirnar og høvuðsstaðin og ikki hava, hvat skal man siga, hesi stríðini millum bygdirnar og høvuðsstaðin, at man kann heldur byggja brýr. Til seinast, nú er við at vera klárt til formansumfarið. Tú hevur verið landsstýriskvinna, og tú skalt til at rigga av har úti í øllum førum. Tú stýrt einum forretningsministerii síðan, ella val var útskrivað. Hvat sært tú fyri tær, at Fólkaflokkurin endar, tá ið formenninir eru lidnir at telva? Nei, tað dugi eg ikki at siga beint nú. Nú má man líkasum síggja, hvussu leikur fer, men eg vil nýta høvið at takka hvørfall mínum embætisfólkum fyri eitt megnararbeiði, sum er gjørt úti í Almannamálaráðnum. Eg haldi, at tey hava alla rós uppiborið fyri tað arbeiðið, og eg vóni, at tað eisini kann halda áfram til eitt komandi landsstýrisfólk, tá tað tekur við. Takk fyri, Annika Olsen. Sjálv takk. Ja, takk fyri tit í Kringvarpshøllini. So skilji eg á lagnum, at vit eru komin til tingmannabýtið, men fyrst skulu tit hava orðið eina ferð afturat. Bogi? Ja, og Jóhannes, tú fert sett at rokna, og eg haldi tað, at tað er kanska í so tíðliga at siga tað endaliga tingmannabýtið, tí at tað er nakrar atkvøður á muni, sum ger av, um Nýtt Sjálvstýri fær tvey umboð ella ikki. Ja. Man tosar um størsta brøk, tað er tað, sum hetta her eitur, tá vit í vallógini. Og orsøkin til, at man líkasum sigur, at tað er fyrivarandi. Vit sita bara og formidla úrslit, vit sita ikki og rokna. Nei. Nú meðan Jón Brian hevur intervjuað hana sjálva, Anniku Olsen, Anniku Olsen, so líkasum rokni eg eftir, at kann tað passa, at Sjálvstýrisflokkurin við 4,0 prosent av atkvøðum fær tvey tingfólk, tá man dividerar við fýra við 3,03, ja? Og so rokna vit eftir, og tá blívur tað til, at Sjálvstýrið fær eitt komma, at brøkurin verður 1,32. Tað vil siga 1 og 32 hundraðpartar, ja? Og hjá Javnaðarflokkinum er tað 8,28. Tað vil siga, at vit eru úti í tí, at tað er 0,04, sum er ímillum, 0,04 prosent, sum er prosentpoeng, sum er ímillum, ja. Og tað svarar til eini 60 atkvøður. Vil tað siga, at vit nú tosa um, tað er ein spurningur um Nýtt Sjálvstýri í staðin fyri tveir fær ein, og at Javnaðarflokkurin fer frá átta upp í níggju? Akkurát, og tað er tað, sum vit hava sitið og bíðað eftir alt kvøld. Men nú datt tað til Sjálvstýrisflokkin, at hann fekk tveir. Men tað verður antin, altso, tað er so tætt, at eg skilji á teimum, sum sita við teldunum og rokna, at tey vilja gjarna kekka tað, tí tað snýr seg um so fáar atkvøður. So tá ið nú Jón Sigurð fer at lesa tingmannabýtið, so er tað altso við fyrivarni? Ja, altso, tað má, so sigur hann, teldurnar mugu rokna tað ein ígjøgnum afturat, helst tað? Jú, men vit skulu taka tað fyrivarni, er tað tað, tit ætla her í kontrollrúminum? Ja, lat okkum fáa, ja, Fólkaflokkurin fyrst. Altso, Fólkaflokkurin hevur fingið seks tingfólk. Jakob Vestergaard, 965 atkvøður, Annika Olsen, 958, Jørgen Niclasen, 698, Jákup Mikkelsen, 377, Elsebeth Mercedes Gunnleygsdóttir, 372, og tann sætti tingmaðurin er Jógvan á Lakjuni, sum fekk 366 atkvøður. Hjá Sambandsflokkinum er tað Edmund Joensen, sum fekk 636 atkvøður, síðani Kaj Leo Holm Johannesen, 603, Bára Stein Nielsen, 592, Magnus Rasmussen, sum fekk 500, Bjørn Kalsø, 486, og Magni Laxafoss á sætta plássi, 374 atkvøður. Og so er tað Javnaðarflokkurin, Aksel V. Johannesen, 2405 atkvøður, Sonja Jógvansdóttir á øðrum plássi, 1020, síðani Eyðun Samuelsen, 427, Rigmor Dam, 393, Heðin Mortensen, 392, Henrik Old, 387, Kristin Mikkelsen, 302, og Bjarni Hammer, 298. Og skilji eg á lagnum, ja. Vit fara víðari til Nýtt Sjálvstýri. Her er tað Jógvan Skorheim, 386. Og so við tí fyrivarni, at Kári P. Højgaard eisini kemur inn. Hann hevur fingið 351 atkvøður. Og so er tað Tjóðveldið, sum hevur fingið sjey. Høgni Hoydal, 1142, Sirið Stenberg, 751, Kristina Háfoss, 658, Magni Arge á fjórða plássi við 440, síðani Anita Fríðriksmørk við 424, Katrin Kalsberg, 396, og Páll Reynatúgvu, 368. Og hjá Framsókn eru tað Poul Mikkelsen, 671 atkvøður, og Hanna Jensen, sum fekk 201, sum eru vald. Og hjá Miðflokkinum, har eru tað Jenis av Rana og Bill Justinussen, sum halda fram. Jenis av Rana 498 og Bill Justinussen 369 atkvøður. Bogi og Jóhannes, ger so væl. Ja, Jóhannes, hetta fyrivarni, sum nú er komið í síðstu løtu, stendur tað við? Ja. Fyrst siga, at tað er ikki óinteressant, at Ruth Vang er nummar trý hjá Framsókn, tí hon kann koma í spæl sum, viss at teir skulu hava ein landsstýrismann. Men vit hava jú havt Kára P. Højgaard, Páll Højgaard inni, og hann var úti, og nú er hann inni aftur, men marginalurin er so lítil, at tað skilja 30 atkvøður ímillum Javnaðarflokkin og Nýggja Sjálvstýrið, hervið at Kári P. Højgaard er inni, men Helena Dam á Neystabø er, altso, 30, viss Javnaðarflokkurin vinnur 30 í eini fínteljing, at man kann, nær tað so er, so kemur hon inn í staðin fyri So vit kunnu Kára P. Højgaard. Vit kunnu hvussu siga tað, at Javnaðarflokkurin nú, tá ið samanum er tikið, var øgiliga tætt uppá at fáa níggju umboð í Løgtingi. Ja, og í kvøld sær tað út til, at Kári Páll Højgaard framvegis er tingmaður, og Helena Dam á Neystabø er ikki tingmaður. So fáa vit at síggja, hvussu leingi tað fer at vera. Jón Sigurð, ger so væl. Takk fyri. Løgtingið, næsta valskeið er mannað, og vit eru komin á mál við hesum partinum av valsendingini hjá Sjónvarpinum. Nú er klárt til formansumfar í Kringvarpshøllini, sum Beinta Løve stýrir. Ger so væl, Beinta. Ja, takk fyri, Jón Sigurð. Eg kann byrja við tær, Kaj Leo Holm Johannesen. Úrslitið vísir, at andstøðan, tað vil siga Tjóðveldið, Javnaðarflokkurin og Framsókn, hava 17, 19, um Sjálvstýrið verður tikið við, við fyrivarninum eisini. Tað vil siga, at tit hava mist meirilutan. Hvat sigur tú? Nei, eg fari at ynskja andstøðuni hjartaliga til lukku við valsigrinum. Eg fari eisini at ynskja Aksel V. Johannesen hjartaliga til lukku við hasum stóra persónliga metinum. Og eg kann ikki siga annað enn at vit skulu sjálvandi bara taka hetta her til eftirtektar, men tað er for tíðliga at siga enn, hvussu tað sær út, tí at tað er jú meirilutin, sum ræður, so teir kunnu faktiskt til eina hvørja tíð, teir kunnu velja, um teir blaka mann til hús beint nú, ella í morgin, viss teir hava hug til tað, og tað hava teir fínar greiðir, tað hava teir frítt val til. Men eg gangi út frá, at mann svevur upp á hetta her, tí at mann fer at síggja, hvønn veg mann velur at fara, um mann fer í eina heimastýrissamgongu ella fullveldissamgongu. Men Kali, sum løgmaður í tí fráfarandi samgongu, so hevur tú framvegis samráðingarrættin. Fert tú at brúka hann? Ja, eg fari at brúka hann í mun til tað úrslit, sum er her, tí at eg trúgvi ikki upp á, at mann skal tiltuska sær meira, enn mann hevur fingið mandat frá veljarunum. Eg haldi, tað er viktigt, at mann virðir tað valúrslit beinanvegin, tað sum er. Og tí haldi eg eisini, at styrkiforholdið er sjálvandi broytt við valinum í dag. Og tað, sum eg kann sjálvandi siga, tað er, at vit sum sambandsflokkur hava mist tvey mandatir. Vit ynskja at vera við til konstruktivt, viss tað er boð eftir okkum í einari samgongu, at vera við til at byggja víðari upp á tað. Og tað er okkara ynski, og tað fara vit so konstruktivt inn til. Men hvussu skal tað skiljast? Skal tað skiljast so, at tú koyrir samráðingarrættin víðari til Aksel Johannesen at royna at skipa stjórn? Nei, tað skal ikki skiljast so. Tað skal skiljast so, at tá vit eru liðug her í kvøld, so fari eg heim at sova. Og hvat so í morgin, tú er framvegis? Nei, so fara vit at tosa saman. Tað hava vit avtalað, eg og Aksel, at so fara vit at tosa saman í morgin, og so koyra vit harfrá. So tú ætlar at byrja einar samráðingar í morgin? Eg og Aksel koma at tosa saman í morgin, og so koyra vit tað harfrá. Ja, Aksel, so kann eg koyra tað víðari til tín. Tað ljóðar sum um, at Kali, hann ætlar sær at varðveita samráðingarrættin í øllum førum í morgin. Hvat sigur tú til tað? Ja, tað er so upp til Kali Holm Johannesen. Og tað, hann situr samráðingarrættin, og hann behøvist ikki koyra hann frá sær. Men viss mann tekur úrslitið, sum fyriliggur nú, so haldi eg, at andstøðuflokkarnir, teir fýra andstøðuflokkarnir, Framsókn, Tjóðveldi, Javnaðarflokkurin og Nýtt Sjálvstýri, hava fingið 19 tinglimir. Og samgonguflokkarnir hava fingið 14. So eg haldi, at fyrst eiga andstøðuflokkarnir at tosa saman og vita, um tað ber til at finna eina semju um eina samgongu millum andstøðuflokkarnar, og so taka tað harfrá. Men sjálvandi skal eg eisini innkalla mín tingbólk til fundar, og tað fara vit at gera í morgin. Og tað eru fleiri nýggj fólk í tingbólkinum. Og so taka vit tað harfrá, men tað er eingin ivi um, at tað eru andstøðuflokkarnir saman, allir fýra flokkarnir, sum hava vunnið hetta val. So er tað ein komandi samgonga? Tað fáa vit at síggja, men vit fara í øllum førum at tosa saman, formenninir í andstøðuflokkunum, haldi eg, vita, um tað ber til at gera eina samgongu, ja. Høgni Hoydal, tit fingu sjey tingsessir. Aksel sigur, at allir andstøðuflokkarnir hava vunnið saman. Er hetta her komandi samgongan, sum vit síggja? Ja, eg haldi, at veljarin og Føroya fólk hava valt og peikað á andstøðuna, sum vit eisini hava valt til í valstríðinum. Og vit fara sjálvandi at tosa saman beinanvegin. Og tað haldi eg, havi eg góðar vónir til, at vit kunnu fáa eitt stjórnarskifti, sum vit hava ynskt í Føroyum, og fara undir at gera tað, sum vit eru farin til val uppá. Og so veit eg ikki, um eg kann sleppa at takka fyri okkara úrslit. Eg eri øgiliga eyðmjúkur um tað. Eisini í mun til tær veljarkanningar, sum vóru, so eri eg ótrúliga errin av tí arbeiði, sum okkara valevnir, øll tey, sum hava hjálpt til, og alla sum glandi, at hetta bar til. Tí tað hevur ikki verið so lætt í hesum valstríðinum. Og eisini eyðmjúkur um mítt persónliga atkvøðutal, sum gekk fram. Tað takki eg so hjartaliga fyri. Og so vil eg eisini fegin ynskja til lukku til Aksel Johannesen við hansara persónliga vali og úrslit hjá Javnaðarflokkinum. Og annars eisini teimum, sum eru komin inn. Vit hava fingið nýggj tingfólk, sum eru beint uttan fyri gáttina nú, men kunnu vónandi koma inn í samband við eina stjórn. So alt í alt eri eg ein ógvuliga, ógvuliga fegin maður í løtuni, tað má eg siga. Poul Mikkelsen, Framsókn fekk tveir tinglimir, tað vil siga, tit hava meiriluta nú saman við Javnaðarflokkinum og Tjóðveldinum og Sjálvstýrinum. Er tað komandi samgongan? Ja, so nú er, ja, tað vil eg, altso, nú, tað vil eg meina. Eg dugi gott at síggja her, hvussu er at fleiri av teimum tingunum, sum vit hava ynskt, ber til at fremja við tí andstøðu, sum er. Tað dugi eg væl at síggja. Eg vil siga, at tað er sjálvandi eisini treytað av, hvat tað er, ið vit koma at samráðast um. Og burtursæð frá tí, so haldi eg tað, at Eg má siga heilt ærligt, so eg roknaði við, at vit fingu tríggjar. Tað hevði eg gitið mær til, at vit kundu. Vit hava verið tippaðir, yvirtippaðir, og tað er ein undarlig støða at vera í, at man kann siga, nei, tað passar ikki, og spurtmálið er bara tað, um man kanska hevur verið for slappur í endaspurtinum. Men eg kann bara takka teimum, sum hava stuðlað okkum. Vit eru ríkiliga oman fyri tað, tað skal til, og tað skuldi ikki frúkla nógv til, at vit fingu tann triðja. Men eg kann í hvussu er bara takka teimum, sum hava atkvøtt, og ynskja tykkum, sum eru vald, til lukku, og serliga við Aksel, við tí, kann man siga, stóra talið undirtøku, tú hevur fingið, og tað merkir fyri mær í hvussu er, at Aksel Wilhelmsen Johannesen eigur at taka initiativ til eina samráðingarrundu við andstøðuna sum tað fyrsta. Egon Skorheim, tú staðið eina løtu her og suffa. Tit síggja út til akkurát nú at hava tvey tingfólk, ella tveir tingmenn. Sjálvandi skal tað takast við fyrivarni, tí at tað er rættiliga fáar atkvøður, sum eru millum tykkum og Javnaðarflokkin, men hvat sigur tú? Ja, eg segði tá beinanvegin, at eg hopaði, at hetta val fór at gera tað soleiðis, at vit fingu tvey. Eg trúgvi stadigvæk ikki ordiliga upp á tað, tí at alt talar ímóti, at tað fer at blíva tvey. Men eg hopi, tað verður tað. Eg hopi, at hetta verður endaliga úrslitið, og vit kunnu so fegnast um, at vit hava doblað tingmannatalið og vónandi eisini kunnu fáa meira ávirkan við tað. Men hvørjar samgongu hevði tú kunnað hugsað tær at verið partur av? Ja, tað fyrsta ferð nú, til hvussu at hoyra tey sjónarmiðini, sum trúgvi, at Aksel Johannesen kemur at vera tann, sum hevur initiativið so ella so, av tí at nú fekk Javnaðarflokkurin eitt so sterkt val. Men fyri okkum er tað tað at fáa okkara politikk ígjøgnum, líka sum eg segði beint í áðni. Og har sum vit fáa okkara politikk ígjøgnum í mestan mun, har er tað, vit fara. Eg fari annars líka at ynskja Aksel Johannesen hjartaliga til lukku við einum so flottum vali, sum hann hevur gjørt hesur. Jørgen Niclasen, Fólkaflokkurin missir tvey tingfólk. Hvat sigur tú? Ja, tað kostar jú at sita við ábyrgd, og ágangurin hevur verið stórur, men hóast tað, so knekka vit seks tingfólkum og fáa góðar 6000 atkvøður, og tað eri eg hóast alt sera fegin um, og má senda eina stóra tøkk til øll tykkum mongu, sum hóast alt hava staðið saman um flokkin í mótganginum, og eina serliga tøkk til tykkum, sum stuðlaðu mær, tað eri eg eisini sera eyðmjúkur fyri. Ja, tú fór jú fram úr 382 í 2011 til 698 nú. Kortini gekk flokkurin aftur. Hví heldur tú so er? Ja, tað er væl tað rákið, sum hevur verið upp undir hetta valið. Eg haldi, seinast hevði eg eitt minni gott val, og flokkurin eitt sera gott. Og her var tað kanska umvent. Men eg haldi allíkavæl, at viss man hugsar um tann ágangin, vit hava havt í fýra, vit hava framt stórar broytingar, og viss tú broytir, viss tú skalt broyta framtíðina, so órógvar tú nútíðina, og tað hava vit gjørt, og tað er eisini tað, sum úrslitið her sigur. Eg vil sleppa at siga til lukku við tey, sum eru vald, serligt til Aksel Johannesen, sum er tann stóri vinnarin av hesum valinum. Og eg haldi, at vit sum samgonga hava jú mist meirilutan, og tað, sum hetta valið væl vísir, er, at hesin her reyði blokkurin, andstøðan, hevur vunnið hetta valið, so tað er væl tað úrslitið, vit síggja í kvøld. Vil tað so siga tað, at Fólkaflokkurin, tit hava sitið í samgongu síðan 98, minnist meg rætt, burtursæð frá einum stuttum tíðarskeiði. Vil tað so siga tað, at tú ikki heldur, at Fólkaflokkurin fer í eina samgongu nú komandi valskeið? Jú, tað skal ikki, tað skal sigast beinanvegin. Altso, vit hava gott móð til at koma í samgongu, men sum tú sikkurt hevur roknað út, so blíva møguleikarnir avmarkaðir við, at Javnaðarflokkurin jú hevur útilukkað. Eg vildi hildið, at ein stabil samgonga hevði verið ein av, hevði tað verið tríggir stórir flokkar saman. Men av tí at Sambandið og Tjóðveldið hava útilukkað hvønn annan, og Javnaðarflokkurin hevur valt at útilukka okkum, so er tað ein trupulleiki, og tað vil so siga, at teir lítlu flokkarnir koma at spæla eina størri rollu enn atkvøðutalið hjá teimum vísir, men tað eg segði tá áðrenn valið, og eg sigi tað eisini nú, at er tað boð eftir Fólkaflokkinum, so eru vit klár til at standa saman við øðrum flokkum í stjórn. Tað skal eingin ivi vera um tað. Jenis Arana, Miðflokkurin, tit varðveita tykkara tingmannatal, men hendan her samgongan, sum tit hava verið partur av, hon missir so meirilutan. Hvussu er, fert tú at royna at sleppa upp í part saman við andstøðuni, sum hevur sitið síðstu árini? Nú veit eg ikki, um tað verður andstøðan, sum hevur sitið, sum fer at taka yvir. Men fyrst ynskja Aksel til lukku, hjartaliga til lukku við valinum. Og takk øllum teimum, sum hava forðað fyri, at Miðflokkurin kanska fekk so stóra atgongd sum hinir samgonguflokkarnir. Takk fyri hvørja einastu atkvøðu. So vil eg biðja Aksel, viss tað verður soleiðis, at hann verður løgmaður, um at ansa gott eftir Føroyum. Og hevur hann brúk fyri okra hjálp, so vil eg gjarna vera við. Eg haldi, at nú bleiv úrslitið soleiðis, at tað eru fleiri møguleikar. So tú sært eisini kanska Miðflokkin sum ein part av tí? At tølunum, so er ikki bara tann eini møguleikin. So er ikki bara teir núverandi andstøðuflokkarnir, sum kunna gera stjórn, tað eru fleiri aðrir møguleikar. Kann Miðflokkurin vera við, so vil okur fegin. Okra uppgáva, tað er at verja Føroyar út frá okra sjónarmiðum, og tað kunnu okur gera í eini samgongu, men okur kunnu eisini gera tað í eini andstøðu. Aksel, tú hevur verið rættiliga bjartsýnn um, at tú fórt ikki í samstarv við Fólkaflokkin. Er tað nakað, tú heldur fast um nú eisini í kvøld? Sjálvandi ger tað. Tað er, tá man gevur eitt lyfti, so heldur man tað. Og tað, vit fara ikki í samgongu við Fólkaflokkin nú aftan á valið. Og líka nýta høvið. Nú hevur man verið í sjónvarpinum nakrar ferðir seinasta tíman og í útvarpinum, so man hevur longu takkað fleiri av teimum, sum hava valt okkum, hjálpt til í flokkinum. Men eg vil nýta høvið eina ferð afturat at ikki minst valevnunum og limafeløgunum hjá flokkinum og ungmannafeløgunum og øllum tey, sum hava hjálpt til rundan um flokkin, takka teimum fyri innsatsin. Og serliga tøkk kanska til familjuna og ikki minst konuna, sum tað er ikki altíð so lætt at vera familjan hjá einum, sum stillar upp til løgtingsval. Og sjálvandi øll tey 8074, sum hava valt Javnaðarflokkin, vil eg takka fyri álitið. Og sjálvandi eina serstaka tøkk til tey, sum hava víst mær persónliga sítt álit. Og tað fylgir eisini stór ábyrgd við at fáa so gott val, sum vit hava fingið í Javnaðarflokkinum. Og ta ábyrgdina vilja vit sjálvandi forvalta við upp á besta hátt. Nú er tað eingin loyna, at summi av valevnunum hjá tykkum hava tað fullkomiliga øvuta hugburðin til summi av viðurskiftunum hjá Miðflokkinum í mun til tey sokallaðu etisku málini. Er tað ein forðan fyri, at Miðflokkurin kann koma í eina samgongu við Javnaðarflokkinum? Sum onkur er inni á, so er tað ofta, uttan iva fleiri møguleikar fyri eini skipandi samgongu. Nokk eisini møguleiki fyri, at Javnaðarflokkurin endar í andstøðu í ringasta føri. Men eg haldi, tað er eitt sindur upplagt, tá úrslitið er soleiðis, sum tað er, at formenninir í andstøðuflokkunum fyrst seta seg saman og tosa. Kunnu vit finna eina semju um eitt samgonguskjal, so verður tað ein samgonga. Um tað ikki ber til, so má man hyggja eftir øðrum møguleikum. So Miðflokkurin er eisini ein møguleiki fyrr ella seinni, viss tað er? Ikki her og nú. Her og nú hava sagt hesi fýra, viss tað ikki ber til, so má hyggja eftir øðrum møguleikum. Keli Johansen, tú fekk 1979 atkvøður fyri fýra árum síðani, tá setti tú met. Nú fekst tú 603 atkvøður, altso ein rættiliga stór afturgongd. Samstundis var tað hendan her kanningin hjá Gammeltoft, sum onkursvegna elvdi til, at tú so valdi at skriva út val og at lata veljarin døma. Hvat sigur tú um hendan her dómin hjá veljaranum? Nei, eg haldi, eg vil fyrst og fremst takka sambandsfólkið fyri at hava givið 6036 stemmur. Tað vil eg takka Mirliga fyri. Eg vil eisini takka persónliga fyri tær yvir 600 stemmurnar, sum eg sjálvur fekk. Og eg veit ikki, hvat man skal siga um tað. Altso, her eru gjørd nøkur ting, sikkurt, sum ikki eru góð nokk, og tað er eisini ein stór ábyrgd at fáa at leiða eitt land. Tað er ikki bara sum at ganga á rósum, tað eru nógvar ópopulerar avgerðir. Men heldur tú, henda kanningin kann hava elvt til, at Eg veit ikki. Nú haldi eg, eg haldi ikki, eg tími at tosa eftir hondini meira um hesa kanningina, tí at eg haldi, at Kringvarpið hevur tosað nokk um hana. Og sjálvandi, tað kann vera ein ávirkan, men eg tími ikki at brúka sovorðin ting. Tað er okkara politikkur, sum ikki hevur verið góður nokk. Tað vil siga, at tað eru nøkur ting, sum veljarin metir, at vit hava gjørt galin, sikkurt eisini nøkur, sum vit hava gjørt rætt, men tað er okkara politikkur í høvuðsheitum, sum vit mugu til at royna at broyta, og sjálvandi eisini at royna at koma við í eina samgongu, tí at tað er mín ábyrgd stadigvæk sum formaður at fáa so nógv av okkara fólkum sum møguligt at hava ávirkan, og tað slítur at hava sitið við ávirkan síðan 2004, minus sjey mánaðir. Sjálvandi ger tað tað. Men heldur tú so fram sum formaður í Sambandsflokkinum? Ja, tað geri eg, og tað er fyri so vítt eisini valfeløg, sum bestemma tað, altso, tað ger man eina ferð um árið, og viss man hevur hug at skifta út, so skiftir man út. Men tað er ikki nakað, sum liggur í kortunum at broyta. Og tú heldur eisini fast um samráðingarrættin í øllum førum í morgin afturat til at royna fyrsta møguleika at skipa nýggja stjórn? Eg haldi fast, og tað virkar eitt sindur sort, tá man hevur tapt, altso, tað er ikki nógv at halda fast um í veruleikanum. Tí at úrslitið talar fyri seg, og tað haldi eg, man eigur at virða á allar mátar. Og eg haldi, at andstøðan við tí stóra meiriluta eigur at nú at tosa saman og møguligt finna eitt felagsstev, ella møguligt ikki finna eitt felagsstev. Og vit eru klárir til eitt konstruktivt samstarv. Tað skal eingin ivi vera um tað. Og vit eru til reiðar eisini at taka ábyrgd, um tað er boð eftir okkum. Tað er eingin ivi um tað. Vit taka ta ábyrgd, sum fólk vilja hava okkum at taka. Aksel, vil tað siga, at tit í andstøðuni, altso tit saman við Tjóðveldinum, Framsókn og Sjálvstýrinum, at tit fara at hittast í morgin longu at royna at skipa nýtt landsstýri? Tað hava vit ikki tosað um enn í formanninum, ella her beint, men tað vildi verið mítt upplegg. Eg havi sæð teg og Høgna Hoydal verið uttanfyri og prátað, so giti tit eisini prata um tað. Ja. Eg fari ikki siga, hvat vit gjørdu uttanfyri, tó, men vit hava kanska báðir eina felags last. Men tá tað er sagt, so haldi eg, at formenninir í andstøðuflokkunum eiga at tosa saman í morgin, ja. Tað verður í morgin. Ja. So fari eg at siga takk fyri samstarvið, sum eg havi havt, ella sum vit í Kringvarpinum hava havt við tykkum, hetta her valstríðið her, og tíðin gjøgnum er tíverri við at fara. Eg, Høgni, kanst fáa eina lítla viðmerking? Ja, altso, eg eri eitt sindur tikin av fótum av hesum her, tí at veljarkanningar sóu soleiðis út, so eg vil eisini sleppa at takka mína familju, sum hevur verið stór stuðul her, og eisini enn eina ferð øll teimum, sum hava gjørt tað. Hetta vóru altso valevnini, sum gjørdu tað, at Tjóðveldið altso gekk fram næstan 0,5%, og øll tey kring landið, og allir teir veljarar, sum altso sum veruliga hava bakkað upp um ein flokk, sum uttan iva var í eini truplari støðu. So eg eri bara so ómetaliga takksamur fyri tað, og Unga Tjóðveldið vil nevna eisini, og eisini at vit hava havt eitt ungt valevni her, Kristine Clemensen, sum hevur fingið eitt ótrúliga gott val. Tað skal eisini takast við, sum eg eri øgiliga fegin um. Ja, eg fari at takka tykkum fyri. Eg fari eisini at takka flokkunum hjá tykkum fyri tað samstarv, vit hava havt her gjøgnum hetta her valstríðið her beint. Og so fari eg at siga takk fyri, at tit fylgdu við her í Kringvarpinum, og sum sagt, ella so kunnu tit fylgja við á heimasíðuni hjá Kringvarpinum í morgin og í útvarpinum. Og so verður ein eykadagur vika klokkan 19 í annað kvøld, har vit fara at frætta meira um royndirnar at skipa samgongu. So takk fyri í dag, og góða nátt. Hjá Fróða, vit lata 30% í avsláttri av allari Flügger 98 heildekkandi træverju. Keyp 10 litrar fyri einans 838 krónur. Eisini hava vit 10 litrar av betongmáling fyri einans 698 krónur.